Fundi fram haldið á Alþingi. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, taka gjalds vegna fiskeldis í sjó og fiskeldissjóður, stjórnarfrumvarp, mál nr. 710 á þingskjali 1134, 1. umræða. Til máls tekur hæstvirtur sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi á þingskjali 1134 sem 710. mál. Þar er að ræða frumvarp til laga töku gjalds vegna fiskeldis í sjó og fiskeldissjóðs sem lagt til að komi til framkvæmdar með álagningu gjalds á fisk sem slátraður frá og með 1. janúar 2020. Með frumvarpi þessu mælt fyrir töku gjalds vegna nýtingar eldissvæða í sjó og stofnsetningu fiskeldissjóðs til að styrkja uppbyggingu innviða þar sem fiskeldi í sjókvíum stundað og þar með samfélög og stoðir atvinnulífs á viðkomandi svæðum. Frumvarp þetta byggir á stefnu ríkisstjórnarinnar sem sett fram í sáttmála hennar frá 30. nóvember árið 2017 en þar segir svo með leyfi forseta: Fiskeldi vaxandi atvinnugrein sem felur í sér tækifæri til atvinnuuppbyggingar en þarf að byggja upp með ýtrustu varúð í samræðum við ráðgjöf vísindamanna þannig að líffræðilegri fjölbreytni verði ekki ógnað. Samhliða vexti greinarinnar þarf að tryggja nauðsynlegar rannsóknir og eðlilega vöktun áhrifa á lífríkið. Eftir því sem fiskeldinu vex fiskur hrygg þarf að ræða framtíða fyrirkomulag gjaldtöku vegna leyfisveitingar. Tilvitnun lýkur. Það má með réttu segja að þetta frumvarp ásamt því frumvarpi sem ég mælti fyrir fyrr í þessum mánuðum breytingu á ýmsum lögum fiskeldi sé svar við þessari áskorun í sáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur þar sem kallað eftir umræðu og tillögum framtíðar fyrirkomulag gjaldtöku í fiskeldi í sjó ásamt því að þessi atvinnugrein skuli byggð upp á grunni vísindalegra ráðgjafar. Jafnframt með þessu frumvarpi verið að bregðast við tillögum sem finna má í skýrslu starfshóps stefnumótun í fiskeldi sem skilað var til sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra í ágúst 2017. Í hópnum áttu sæti 7 fulltrúar frá atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytinu, umhverfis- og auðlindaráðuneytinu, Matís, Landssambandi fiskeldisfyrirtækja og Landssambandi veiðifélaga. Meðal tillagna hópsins var að tekið yrði upp framleiðslubundið leyfisgjald fyrir eldi í sjó og gera tillögur fjárhæð þess. Að auki var lögð til aðlögun að fullri gjaldtöku og að hvatar yrði til eldis á ófrjóum laxi og notkun svonefndra lokaðra kvía. Lagt var til að gjaldstofninn myndi miðast við framleiðsluheimildir en ekki framleitt magn. Virðulegi forseti, í almennum athugasemdum með frumvarpinu rakið að það eru aðeins fáir staðir í heiminum sem bjóða upp á vistfræðilegar aðstæður til umfangsmikillar og arðbærrar eldisframleiðslu í sjókvíum og Atlantshafslaxi. Auk Noregs og Færeyja það helst Síle, Skotland og Kanada. Við Ísland hefur slík framleiðsla ekki náð sér verulega á fót fyrr en á allra síðustu árum. Samkvæmt bráðabirgðauppgjöri Hagstofu Íslands fyrir útflutning ársins 2018 nam útflutningur á afurðum eldislax 9 milljörðum króna. Þetta því ekki veruleg efnahagsstærð enn sem komið svo en til samanburðar má nefna að útflutningur annarra sjávarafurða nam á árinu 2018 240 milljörðum króna. Aðstæður fiskeldis fjallað í því frumvarpi til laga breytingar á lögum fiskeldi sem ég gat hér áðan og til meðferðar á þingi samhliða þessu frumvarpi. Þar kemur fram að fiskeldi atvinnugrein í örri uppbyggingu. 7 rekstraraðilar starfrækja eldi á laxi og regnbogasilungi í sjókvíum á Vestfjörðum og Austfjörðum. Í september árið 2018 voru útgefin rekstrarleyfi fyrir framleiðslu á laxi fyrir samtals 45.200 tonn á ársgrundvelli og 2.850 tonn af regnbogasilungi. Þetta atvinnugrein sem hefur elst verulega á síðustu árum en árið 2009 nam framleiðsla á laxi í sjókvíum við Ísland einungis rúmum 700 tonnum. Jafnframt má vísa til umfjöllunar á blaðsíðu 9 í greinargerð með frumvarpinu en þar kemur fram að samkvæmt upplýsingum frá eldisfyrirtækjunum ráðgert að framleiðsla á eldislaxi árið 2022 verði 52.000 tonn sem umtalsverð aukning frá því sem nú Íslensk náttúra gjöful til lands og sjávar og býður mönnum oftlega gnótt tækifæra. Fiskeldi sem atvinnugrein á því mikil tækifæri hér til vaxtar á þessu landi.
Við höfum séð hvað margfeldis- og vaxtaráhrif fiskeldis hefur haft í Noregi og norskum byggðum og Norðmenn eru stoltir af sínum sjávarútvegi líkt og við Íslendingar, en þó er svo komið að fiskveiðar standa einungis undir tæpum 30% af verðmætisútflutningi sjávarfangs frá Noregi, en eldisfiskurinn stendur undir og rúmlega 70%. Vonir okkar standa til þess að laxeldi muni aukast verulega á næstu árum, þótt naumast muni sá tími koma í bráðinni að fiskeldi vaxi fiskveiðum okkar Íslendinga yfir höfuð. Hvort svo verði ekki auðvelt að spá, en ef til vill leyfist mér að hugsa svo, og kemur þá í hugann hinn brjáðsnalla og þekkta staka Jóns Ólafssonar Indíafara, ævintýramaður mikill, og hann orti svo: hér nóg björg og brauð, berirðu töfrasprotann, þetta land á ærin auð, ef menn kunna að nota hann. Það má hugleiða þetta í samhengi þessa frumvarps. Við sem berum ábyrgð á löggjöf og stjórnsýslu í landinu verðum að hlúa á tilhlýðilegan hátt að atvinnuvegunum. Í því getur falist, auk þess að tryggja sjálfbærni framleiðsluhátta, að þessi gætt að ytra umhverfi eins og sérstök gjaldtaka af starfseminni verði ekki skör fram. Þá er ekki síður mikilvægt við nýtingu okkar náttúrulegu gæða, lands og sjávar, að þar verði sjálfbær nýting auðlinda höfð að meginmarkmiði. Það er rakið í greinargerð með frumvarpinu almennum orðum að aukin gjaldtaka eða skattheimta getur dregið úr samkeppnishæfni útflutningsfyrirtækja á mörkuðum. Að auki getur hún dregið úr vilja til fjárfestinga og uppbyggingar sem getur komið niður á fjárfestingum sem annars yrði ráðist í og getur reynst fjárhagslega ábatasamar. Að laxeldisfyrirtæki greiða auk þess getur reynst fjárhagslega ábatasamar. Þess ber einnig að geta að laxeldisfyrirtæki greiða auk þess þegar skatta með venjulegum hætti sem hlutafélög. Því verður að gæta þess að gjaldtaka sé hófleg, en ólíkt til dæmis tekjuskatti þá leggst gjald samkvæmt frumvarpi þessu á fyrirtæki án tillits til þess hvort rekstur þeirra skilar hagnaði. Þá leggst fyrirhuguð gjaldtaka einkum á fyrirtæki sem starfa á landsbyggðinni. Ef gjaldið kæmi ekki til er auk þess mögulegt að viðkomandi fjármunir yrðu notaðir til fjárfestinga eða aukins rekstrar í nærumhverfi. Af þessu leiða með öðru sjónarmið til þess að sveitarfélögum verði tryggð hlutdeild í þeim tekjum sem frumvarpið mun bera með sér. Við undirbúning frumvarpsins höfum við að sjálfsögðu farið vandlega yfir framangreind sjónarmið. Meginforsenda þess er að gjald samkvæmt því grundvallast á þeirri aðstöðu sem handhafar rekstrarleyfa til sjókvíaeldis njóta takmarkaðra réttinda til hagnýtingar sameiginlegra auðlinda úr hendi stjórnvalda. Með því er einnig horft til þess að viðurkenna með líkum hætti og ef væri að ræða rekstur á landi í einkaeign eða opinberri eigu að öflun starfsaðstöðu sé hluti af rekstrarkostnaði fyrirtækja sem eðlilegt er að sanngjarnt gjald komi fyrir en ekkert gjald hefur fram að þessu verið tekið vegna handhafnar rekstrarleyfa í fiskeldi. Þá er loks horft til þess að tekjur sem falla munu til samkvæmt frumvarpinu geti staðið á móti nauðsynlegum rannsóknum í þágu fiskeldis, kostnaður við styrkingu stjórnsýslu og til eflingar byggða þar sem áhrifa fiskeldisstarfseminnar gætir. Þannig má einnig nefna að ráðuneytið hyggst setja fjármagn í að rannsaka villta laxastofninn í hafinu, meðal annars lífsferil hans, ógnir í náttúrunni, sérkenni og fleiri þætti. Virðulegi forseti, ég mun nú víkja að meginefni frumvarpsins. Með frumvarpinu er lagt til að leyfishafar gildandi rekstrarleyfa í sjókvíaeldi sem ala lax og regnbogasilung greiði gjald vegna nýtingar á eldissvæðum sem miðist við framleiðslumagn. Annað fiskeldi er undanskilið gjaldinu þar sem það ýmist er á tilraunastigi eða það smátt í sniðum að ekki þykir rétt að mæla fyrir gjaldtöku. Í kynningu frumvarpsins í samráðsgátt Stjórnarráðsins kom fram margþætt gagnrýni að miðað yrði við heimildir til framleiðslu í leyfum. Það varð til þess að ákveðið var að taka fremur upp framleiðslumiðaða gjaldtöku og við undirbúning frumvarpsins var því einkum horft til reynslu Færeyinga á sambærilegu fyrirkomulagi. Í greinargerð með frumvarpinu er sagt frá löggjöf gjaldtöku í Færeyjum. Það frumvarp sem við höfum hér til umfjöllunar er að efni til mjög áþekkt færeysku lögunum sama efnist. Lagt er til að gjald verði ákveðið á hvert framleitt kílógramm af eldisfiski sem hlutfall af heimsmarkaðsverði hverju sinni
og nemi 3,5% af stofni þegar verð eru 4,80 evrur á kílógramm eða hærra, 2% af stofninu þegar verðið milli 4,3 til 4,5 evrur og fari niður í 0,5% þegar verðið lægra en það. Sá greinamunur miðað við færeysku lögin að hlutfallsálagningin umtalsvert hærri eða 5% í stað 3,5% í efsta þrepi og 2,5% í stað 2% samkvæmt frumvarpi þessu. Neðsta þrepið 0,5% það sama. Ljósar ástæður eru fyrir því að lagt til að gjaldhlutfall verði lægra með frumvarpinu heldur en í færeysku lögunum. Færeyskum eldisfyrirtækjum hefur gengið óvenju vel í rekstri á undanförnum árum en auk þess hefur þýðingu að tekjuskattur lægri í Færeyjum en hér á landi. Þá greiða íslensk eldisfyrirtæki þegar gjald til umhverfissjóðs sjókvíaeldis, auk þess sem hafnargjöld eru hér á landi lögð á samkvæmt verðmætisreikningi sem ekki raunin í Færeyjum. Við vitum að íslenskt fiskeldi sem atvinnugrein komið mun skemmra á veg heldur en fiskeldi í Færeyjum og aðstæður kunna vera sumt aðrar. Því ótvírætt að ekki verður borin saman rekstrarafkoma íslenskra og færeyskra fiskeldisfyrirtækja svo sem nú standa sakir. Það ástæðan fyrir því að lagt til að 7 ára aðlögun verði að fullu gjaldi svo sem mælt fyrir í ákvæði 1 til bráðabirgða við frumvarpið. Jafnframt ljóst að komi til þess að uppbygging fiskeldis verði ekki slík sem að stefnt ákveðnum skrefum að fiskeldisfyrirtækjunum, þá getur það kallað á endurskoðun gjaldtökunnar samkvæmt frumvarpi þessu. Lagt til með frumvarpinu að gjald á regnbogasilung verði helmingur af gjaldi á laxi enda rekstrarforsendur ekki þær sömu. Sama verði látið gilda eldi með lokuðum eldisbúnaði sem og eldi á ófrjóum laxi þar sem forsendur eru einnig aðrar. Auk þess lagt til að ekkert gjald verði tekið af framleiðslu á ófrjóum laxi eða eldi í lokuðum eldisbúnaði fyrir 1. janúar 2026 til að hvetja til þeirra framleiðslu sem undir þetta hvorutveggja heyrir. Lagt til að gjaldið verði ákveðið af Fiskistofu í desember á hverju ári til að öðlast gildi fyrir komandi almanaksár. Tekjuáhrif frumvarpsins fyrir ríkissjóð fjallað í kafla 6.2 í almennum athugasemdum með frumvarpinu og vísast nánar til þess sem þar segir. Virðulegi forseti, ég vil þessu næst víkja að ákvæðum 7. greinar frumvarpsins stofnsetningu sérstaks fiskeldissjóðs. Í 1. málsgrein frumvarpsgreinarinnar segir, með leyfi forseta, fiskeldissjóður sjálfstæður opinber sjóður sem hefur það hlutverk að styrkja uppbyggingu innviða þar sem fiskeldi í sjókvíum stundað og þar með samfélög og stoðir atvinnulífs á þeim svæðum. Í frumvarpsgreininni kemur fram að sjóðurinn nýtur sjálfstæðis í störfum sínum en lagt til að hann auglýsi opinberlega eftir umsóknum frá sveitarfélögum styrki úr sjóðnum til verkefna. Að baki þessari áherslu styrkingu innviða og samfélagslegra þjónustu á tilteknum landsvæðum hvíla rök sem meðal annars voru tíunduð í umsögn Sambands íslenskra sveitarfélaga í samráðsgátt Stjórnarráðsins fyrri útgáfu þessa frumvarps. Þar var bent á að með frumvarpinu sé lagt á gjald sem renni í ríkissjóð og sveitarfélögin sitji eftir með umhverfiskostnaðinn og þá áhættu sem fylgir uppbyggingu innviða á þeim svæðum þar sem sjókvíaeldi stundað, til dæmis samfélagslega þjónustu og samgöngur, þar með talið hafnarmannvirki. Ég held að það sé samstaða það í þjóðfélaginu að eðlilegt sé að þau sveitarfélög sem búa við þá vaxtarverki sem fylgja uppbyggingu fiskeldis sem atvinnugreinar njóti stuðnings hins opinbera með þessum hætti. Sveitarfélögin eru vel að því komin og ég ekki í vafa að ráðstöfunarfé fiskeldissjóðs sem lagt til með frumvarpinu að verði hlutdeild í tekjum af gjaldtöku í fiskeldi að því verði vel varið. Í greinargerð með frumvarpinu gefið yfirlit væntar tekjur sjóðsins á næstu árum en ráðgert að hann njóti fyrst framlaga árið 2021 sem gefur þeirri stjórn sem yfir hann verður sett og skipuð rúman möguleika til að undirbúa starfrækslu hans. Virðulegi forseti, ég vil að öðru leyti vísa til þeirra athugasemda sem fylgja frumvarpinu en þar ítarlega fjallað og gerð grein fyrir efni þess. Og að lokinni þeirri umræðu sem hér stendur legg ég til að frumvarpinu verði vísað til 2. umræðu og hæstvirtrar atvinnuveganefndar.
Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti. Ég vil byrja á að fagna því að þetta frumvarp sé komið fram, enda mikilvægt að við ræðum þetta samhliða breytingum á lögum um fiskeldi. Þó að það þurfi auðvitað að ræða upphæðir og annað slíkt í vinnunni við frumvarpið, þá í grunninn mikilvægt að þetta gjald sé lagt á. Mér finnst hins vegar mikilvægt að það renni til sveitarfélaganna með sanngjörnum hætti, sérstaklega þar sem þau fá ekki aðrar tekjur eins og frárennslisgjald eða fasteignagjald eða slíkt líkt og í Noregi. Þó að þessi leið að stofna fiskeldissjóð sé góðra gjalda verð, þá hins vegar umhugsunarefni að það renni ekki beint til sveitarfélaganna. Mig langar því að spyrja hæstv. sjávarútvegsráðherra, af hverju var sú leið ekki valin hér sem var nefnd í skýrslu starfshópsins og Samband íslenskra sveitarfélaga bendir á í umsögn sinni, sérstaklega þar sem mín tilfinning að það væri mun gagnlegra að gjaldið rynni til sveitarfélaganna beint, helst á fyrirsjáanlegan hátt, þannig að þau geti reiknað með þessari innkomu í sinni uppbyggingu og starfsemi, þó auðvitað eðli málsins samkvæmt geti verið sveiflur á milli ára. Þá svarar andsvari hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég tel að sú tillaga sem hér lögð til samræmist ágætlega þeirri stöðu sem uppi í málaflokknum, því að þegar maður ræðir við sveitarfélögin hvert og eitt sem svo háttar til að tengjast með einhverjum hætti fiskeldi, þá þeim sameiginlegt að eiga öll landað sjó, en það liggur ekkert fyrir það með hvaða hætti þau kæmu til með að skipta tekjum sem rynnu af þessari starfsemi og þessu gjaldi á milli sín. Það eru mjög breytilegar aðstæður í því. Ef við værum að ræða stóru myndina sem snýr að því hvort að ríkið eigi að leggja á gjald sem rennur síðan að stærstum hluta til sveitarfélaga, þá erum við komin inn á svið sem tilheyrir allt öðru málefnasviði heldur en því sem sá ráðherra sem hér stendur sinnir. Þá erum við farin að ræða tekju- og verkaskipti ríkis og sveitarfélaga. Og þá þarf fjármálaráðuneytið á grundvelli samtals og samráðs við sveitarfélögin taka slíkt mál upp í Jónsmessunefndinni, en allt að einu stærsta vandamáli við þetta og meginástæðan fyrir því að sú leið farin sem hér í frumvarpinu sú að við vitum í rauninni ekki enn þann dag í dag hvernig við ættum að skipta þessu gjald á milli ólíkra sveitarfélaga. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Ég er nú reyndar nokkuð viss að sveitarfélögin væru til viðræðu það að finna sanngjarna leið til þess að skipta þessu á milli sín. En uppbygging atvinnugreinar eins og fiskeldis hefur sannarlega mikil áhrif í öllum skilningi, hefur samfélagsleg áhrif, efnahagsleg áhrif og áhrif ekki síst í umhverfislegum skilningi. Og við hljótum því í vinnunni fram undan við bæði frumvörpin að leitast til þess að gæta sjálfbærni í öllum skilningi þess orðs og gæta því að ekki halla á neitt þessara þátta. En það því annar þáttur varðandi gjaldið sem ég langaði að koma hér inn á, sem hvaða forsendur liggja að baki gjaldinu. Ég tek undir það að mikilvægt að gjaldið sé ekki það háttað að gera greinina óhagkvæma, en ég velti fyrir mig hvort einhver greining á framleiðslukostnaði mismunandi framleiðsluaðferða eða sviðsmyndir markaðsverð til lengri tíma litið hafi verið unnar til þess að hafa til hliðsjónar við ákvörðun gjaldsins. Einnig velti ég fyrir mig hvort að kostnaður ríkisins vegna þjónustu við greinina hafi verið metinn og hafði til hliðsjónar við ákvörðun þess. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Fyrst til að svara þeim grunni sem lagður fyrir þessari gjaldtöku. Upphaflega hugsunin sem við rekjum gjaldtökuna til kemur fram í niðurstöðu starfshópsins sem skilaði 2017. Þar voru ákveðnar stærðir nefndar. Við erum ekki að fylgja þeirri leið sem þar sett og við vinnuna frekar áfram horfðum við og enduðum á því að horfa til nágranna okkar í Færeyjum sem hafa núna sérstaklega á síðustu 6 árum tekið ákveðin skref í þessu efni og eins og kemur fram í frumvarpinu þá erum við í rauninni að endurgera það módel sem þar nýtt við gjaldtöku og styðjumst þar við markaðsvirði á Atlantshafslaxi samkvæmt ákveðinni formúlu
og það leggur grunninn að þeirri gjaldtöku sem við erum að setja hér. Þó hún lægri heldur en í Færeyjum af þeim ástæðum sem ég greindi einnig frá í minni framsögu. Meðal annars tekjutenging hér hjá sveitarfélögum eða hafnarsjóðum sem ekki hvorki í Noregi eða Færeyjum. Það ýmsir þættir í þessu sem skýrast þá þegar menn fara betur í gegnum greinargerð frumvarpsins og sjá forsendurnar fyrir gjaldtöku. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra kynningu á frumvarpinu og fagna því að við séum hér að ræða og móta framtíðarfyrirkomulag gjaldtöku vegna fiskeldis í sjó og þar sem við veltum fyrir verið að leggja til ákveðinn aðlögunartíma og hvata. Ég nú á svipuðum stað í umræðunni og sá þingmaður sem hér spurði á undan, en telur hæstv. Ráðherra að þetta fyrirkomulag sem þarna verið að leggja til mæti þeim áskorunum sem sveitarfélögin standa frammi fyrir, bæði varðandi þessa skiptingu teknanna á milli sveitarfélaga og þessarar áhættu og uppbyggingu innviða sem óhjákvæmilega fylgir, eða þarf samhliða að velta fyrir sér þessu sem var nú komið inn á hér áðan, gjaldtökuheimildir sveitarfélaga, af því að það þarf að gera það kannski á öðrum stöðum? Þá svarar andsvari hæstv. Landbúnaðar- og sjávarútvegsráðherra Kristján Þór Júlíusson. Já, virðulegi forseti, ég efast að hugmyndir fiskeldissjóðinn mæti ýtrustu kröfum í það minnsta sem ég hef heyrt frá sveitarfélögum hlutdeild þeirra í þessu gjaldi. Sveitarfélögin fá tekjur af fiskeldi hér á Íslandi, hafnarsjóði sérstaklega, fasteignagjöld af byggingum, laun af útsvari og svo framvegis. Það sem ég með öðrum orðum að segja, ég tel að það eigi eftir að þroska þá umræðu miklu meira hvernig ætti að skipta gjaldinu á milli ríkis og sveitarfélaga sem innheimt yrði að þeirri starfsemi sem við erum að leggja undir í þessu máli. Sveitarfélögin vilja eðlilega fá hlutdeild í tekjuöfluninni, en eins og ég hef sagt og sagði hér í fyrra andsvari að það skynsamlegast að ræða þetta þá í stærra samhengi, í tekjus- og verkaskiptingum ríkis og sveitarfélaga. Ef að gjaldið á til dæmis að fara til einhverra annarra þátta heldur en sveitarfélögin hafa eðli málsins samkvæmt tekjustofnum til að sinna, þá kallar það umræðu í Ósmessnefnd og í viðræðunefnd ríkis- og sveitarfélaga verkaskipta. Þá veitir andsvar síðra sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og skil það sem svo að það sé einmitt hér erum við að taka ákveðin skref og við þurfum að velta öðrum leiðum fyrir okkur en ekki kannski rasum ráð fram í að komast að niðurstöðu. En aðeins varðandi þann hluta gjaldsins sem á að ganga til ríkisins til að standa undir rannsóknum, eftirlitskostnaði, stjórnsýslu. Væntanlega þarf ríkið að fjárfesta í rannsóknum nú þegar, en sjóðurinn fer ekki að skila inn verulegum tekjum fyrir aðlögunartímanum liðnum og náttúrulega byggir á því að greininni gangi vel, að það skili sér tekjur. Þannig að verðum við ekki að gera ráð fyrir því að í fjárlögum og fjármálaáætlun þá ætlum við sérstakt fjármagn til þessa verkefnis, rannsóknar tengdu fiskeldi. Þá svarar andsvari síðra sinni hæstv. Landbúnaðar- og sjávarútvegsráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, jú, að sjálfsögðu þurfum að gera ráð fyrir því. Ég minni á það að fyrra frumvarpið breyting á lögum fiskeldi gerir ráð fyrir því að gjald í umhverfissjóð sjókvíaeldis hækki úr 100 milljónum í 200 milljónir. Það fyrst og fremst ætlað til rannsókna tengdum fiskeldinu. Þannig að það umtalsverð hækkun þar á. Ef ég man rétt í prósentum þá þetta 67%, þannig að krónutalan sem ég nefndi ekki fullkomlega rétt, en það liggur á því bili.
Sömuleiðis gert ráð fyrir því að hluta þeirri gjaldtöku sem hér að koma inn, sem að ráðgert samkvæmt frumvarpinu eða greinargerðinni verði einhvers staðar í kringum 130 milljónir á fyrsta ári, að því verði að stærstum hluta varið til þess að byggja upp eftirlit og vöktun, en ekki síður vil ég nefna það verkefni sem að ég tel að þurfi að leggja í og sé mjög brýnt, það að efla rannsóknir á villtum laxi í hafinu, þar sem við vitum nánast minna en ekki neitt, sáralítið raunar. Það afar brýnt í mínum huga, ekki síst í ljósi þess með hvaða hætti við sjáum bara afföll í góðum laxveiði hafa orðið á síðustu árum. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Já, við erum að ræða hérna frumvarp til laga töku gjalds vegna fiskeldis í sjó og ágætt að fá þetta inn til meðferðar samhliða því frumvarpi sem við ætlum að setja umgjörð þetta. En í leið bendi ég á það að það nokkuð sérstakt að við séum að byrja á því að leggja umframgjald á nýja og unga atvinnugrein sem við erum ekki einu sinni búin að móta reglur utan um. Þá erum við strax farin að ákveða það að leggja aukagjald sem ekki svo víða í samfélaginu, en það nú bara þannig. En mig langar til þess að spyrja því nú lítinn tíma, þetta með hlutfallið í fiskeldissjóðinn, hvernig getum við tryggt þetta hlutfall 1/3 því að það segir sem bara svari til þriðjungstekna af gjaldi, hvernig getum við tryggt þetta að þetta renni inn í þennan sjóð? Þá svarar andsvari hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Forseti, það Alþingis við fjárlagagerð hvers árs að tryggja það að 1/3 af því gjaldi sem innheimt verði renni til þessa sjóðs. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þarf að tala minna og spyrja meira. En við erum að tala um að þetta hlutfall tryggir okkur 263 milljónir árið 2023. Fór fram eitthvað mat á því hvort að þetta sé jafnvel nægilegt og af hverju var sú ráðstöfun tekin? Ákvörðun tekin. Það líka varðandi önnur lög og með gjaldtökur. Sveitarfélög hafa verið svolítið óljós hvernig að beita, eins og til dæmis hafnalögum í varðandi gjaldtöku við bryggju. Hvort að hafin einhver vinna í þessu sambandi vegna þessarar atvinnugreinar inn í öðrum lögum sem þetta snertir. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, það verkefni samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins að fara með málefni hafna og gjaldtöku þar, þannig að ég þekki það ekki. Ég veit að því að þetta hefur verið svona ásteytingarsteinn í þeim sveitarfélögum þar sem laxeldi hafið og milli þeirra og fyrirtækjanna sem að þar að koma sér fyrir. Ég bara þekki það ekki nákvæmlega, ég þekki það bara á samtölum við sveitarstjórnarmenn að það þetta gengur heldur skrykkjótt sem ekki æskilegt þegar menn að byggja sig upp, langur öður frá. Ég bara minni á það þegar menn að ræða gjaldtökuna hérna að eins og þetta hugsað, þá þetta nokkuð út frá þeim áherslum í orðum sem komu fram í þessari samstarfsnefnd. Fjárhæðir, álagningin önnur en þar var talað að gjaldið yrði framleiðslutengt og það yrði lagt í áföngum og hér í þessu frumvarpi gert ráð fyrir því að full gjaldtaka eigi sér ekki stað fyrr en eftir 7 ár. Þannig að það verið að reyna að mæta þeim óskum með þeim hætti. Að lokum veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég vil nú hefja mál mitt á að þakka ráðherra fyrir hans framsögu og greinargóð svör hér. Við erum að ræða hérna atvinnugrein sem á frumstigi en gæti orðið mikilvægur þáttur í íslensku efnahags- og atvinnulífi. Þegar við ræðum gjaldtöku þá verður manni hugsað til þess að þarna að ræða hagnýtingu á því sem við getum kallað takmarkað auðlind og sú hugsun vissulega fyrir hendi í greinargerð með frumvarpinu. Þess vegna langar mig til að spyrja ráðherra hvort að það hefði ekki kannski verið æskilegt og sé kannski eitthvað sem við getum gert í framhaldinu að skoða nánar þær
tekjur sem falla ríkissjóði í skaut í Færeyjum annars vegar, í Noregi hins vegar. Við erum nú nýkomin hérna atvinnuveganefnd frá Noregi og fengum þar upplýsingar að það væri mikil skoðun í gangi á vettvangi fjármálaráðuneytisins þar í landi á gjaldtöku af greininni. Ég vil taka undir með ráðherra að fyrir grein sem er í frumbernsku að þá er það ekki eitthvað sem er kannski á við í upphafi, en við verðum líka að líta til framtíðar. Þá svarar andsvari hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég geri ráð fyrir því að eins og ég held meira að segja að það sé undirstrikað í greinargerðinni með frumvarpinu að þessi gjaldtaka hún hljóti að koma til skoðunar í bara samræmi við það hvernig atvinnugreinin kann að byggjast upp á komandi árum. Ég veit að því að Norðmenn eru að horfa meðal annars til Færeyja varðandi gjaldtöku af fiskeldinu, þó nýlega hafi komið fram yfirlýsingar frá forsætisráðherra Noregs um það að þeir ætli ekki að leggja sérstakt gjald á atvinnureksturinn. Það var engu að síður verið að leggja gjald á leyfisveitingarnar, verulega fjárhæðir, og ég setti frumvarpið þannig inn í samráðsgáttina með gjaldtöku fyrir magn í leyfi, en viðtökurnar við því voru vægast sagt fremur dræmar, svo ekki sem er að sagt, þannig að það voru flestar umsagnir sem koma á þann veg að framleiðslu tengja þetta, og það má segja að samráðsgáttin hafi þannig gegnt hlutverki sínu að leiða fram mikla andstöðu, og þá tekur frumvarpið tillit til þeirra sjónarmið sem þar kemur fram og koma fram frá ótal umsagnaraðilum, og við breyttum verkinu með þeim hætti sem raun ber vitni. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Já, frú forseti, ég þakka ráðherra svarið. Við horfum hér á þessi mál bæði í bráð og lengd, og ég var kannski að spyrja hið síðarnefnda, ekki síst, en í bráð og þá langar mig til þess að spyrja ráðherra að því hvort að hann sjái það fyrir sér að sá aukni kostnaður sem fellur á hið opinbera vegna þessarar starfsemi, til að mynda hjá Matvælastofnun sem falið mjög mikilvægt og hugsanlega viðamikið eftirlitshlutverk af stjórnsýslutagi, og ég leyfi mér að segja að það mátti skilja af forstjóra þeirra stofnunanna á fundi atvinnuveganefndar að þar á bæ sæi menn fyrir sér jafnvel umtalsverðan kostnað vegna þessa. Er gert ráð fyrir því, hæstv. Ráðherra, að atvinnugreinin standi undir þessum kostnaði? Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, stutta svarið við þessu er já. Að hugsunin í þessu er á þann veg að gjaldtakan standi undir nauðsynlegu eftirliti og vöktun, eins og ég gat í minni framsögu. Og þegar að framlíða stundir að þá mun gjaldtakan skila umtalsvert hærri fjárhæðum en þörf er á til eftirlits og vöktunar og rannsókna og fleiri þátta. Að því gefnu, segi ég, að þessi atvinnurekstur byggist upp með skynsamlegum og ábyrgum góðum hætti, eins og vonir standa svo rækilega til, svo sem sjá má af viðtöli við forsvarsmann einn í Fiskifréttum dagsins sem birtist í dag, þar sem hann ber mjög miklar og sterkar væntingar til þess að fiskeldi hér á Íslandi muni skila svipuðum afrakstri eins og fiskeldi í Noregi best gerist, sérstaklega í Finnmörku. Og það er ánægjulegt að heyra þá trú sem þar endurspeglast í þeim orðum sem þarna eru lögð, og til lengdar segi ég að sjálfsögðu munum við líta til Færeyja og Noregs varðandi gjaldtöku og hvernig henni er háttað og svo framvegis. Það verðum við að gera. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. Ráðherra fyrir að geta framsögu í þessu máli og fagna framkomu þess. Ég held að umræðan sem er nú kannski kjarni málsins, sem kjarni máls snýr að, gjaldtaka á fiskeldi,
sé mjög mikilvæg umræða og mikilvægt að þingið gefi sér góðan tíma og atvinnuveganefnd eftir atvikum að skoða heppilegustu leiðirnar í þeim efnum. Ég hlýt náttúrulega að byrja á því að fagna því sérstaklega að hæstv. Ráðherra hafi valið traustan og góðan gjaldmiðil sem viðmiðið í gjaldtökunni, sem að gert ráð fyrir því að gjaldtakan fari fram í evrum. Það hlýtur að vera, ég hlýt að byggja vonir til þess að þetta sé fyrsta skref stjórnvalda í að taka hér upp alvöru gjaldmiðil í þjóðfélaginu og fagna því mjög þessu skrefi þó lítið sé. En það sem má velta fyrir sér má velta ýmsum þáttum í þessu fyrir sér og mér finnst nálgunin á gjaldtökunni að mörgu leyti áhugaverð. Hún þá með einhverjum hætti afkomutengd eða tengd verðþróun á mörkuðum að færeysku fordæmi eins og ráðherra kom inn á. Hún tiltölulega einföld og skýr og þess ber að geta auðvitað í þessu samhengi að það mjög eðlilegt og raunar mikilvægt í mínum huga að það sé gjaldtaka á fiskeldinu. Þetta á endanum nýting á takmarkaðri en sameiginlegri auðlind, þó vissulega sé með aðeins öðruvísi hætti heldur en í sjávarútvegi að því leytinu til að þetta auðvitað meira skylt við landbúnað. Hér er fiskeldi, ræktun að ræða. En engu að síður það nýting á takmarkaðri og sameiginlegri auðlind landsmanna sem auðvitað þau hafsvæði sem að henta til eldis. Það ber líka auðvitað að hafa í huga að rekstrarleyfi fiskeldisfyrirtæki eru tímabundin til hámarki 10 ára í senn og það auðvitað áleitin sú hugsun og hlýtur að koma til skoðunar í meðhöndlun nefndarinnar hvort heppilegt gæti verið að þróa þetta gjaldtökukerfi yfir í einhvers konar útboðsfyrirkomulag, að aðilum sé heimilt að bjóða í rekstrarleyfi þá sjálft, bjóða að það sé þá ekki bara fyrstur kemur fyrstur fær eins og í raun og veru núverandi fyrirkomulag heldur sem sagt að gjaldtaka og rekstrarleyfi geti með einhverjum hætti farið saman og runnið þá til hæstbjóðanda. Gæti verið álitlegt að skoða og auðvitað í takt við meginniðurstöður auðlindanefndar á sínum tíma að nýtingarleyfi sem þessi séu tímabundin og gjald komi fyrir sem meðal annars geti þá verið í formi markaðslausnar líkt og geti verið heppilegt í sjávarútvegi. Ég staldra aðeins við þennan langa tíma sem að tekin í innleiðinguna að gjaldtakan þrepuð inn á 7 árum og ætla svo sem ekki að leggja neitt dóm á það. Þetta eitt af því sem hlýtur að koma bara til vandaðrar skoðunar í meðhöndlun nefndar, hvort að það sé nauðsynlegt að gera þetta yfir þetta langt tímabil eða ekki. Það alveg rétt, við erum skammt á veg komin í samanburði við frændur okkar Færeyinga enn sem komið en reynsla Færeyinga hins vegar sýnir okkur líka að arðsemi fiskeldisins þegar það kemst á legg virðist vera allnokkurt, fyrirmyndar arðsemi fiskeldis þar í landi og ekkert óeðlilegt að innþrepun sem þessi taki þá eitthvert mið fram á veginn af því hvernig eldinu hér vindur fram þegar kemur og snýr að afkomu þess. Mér finnst líka áhugaverð nálgunin varðandi fiskeldissjóðinn og þetta í takt við hugmyndir okkar í Viðreisn auðlindagjöld almennt, að þau nýtist með einhverjum hætti til uppbyggingar í heimabyggð og hér vísir að slíku kerfi og vafalítið full ástæða til að skoða vandlega með hvaða hætti það útfært, hvernig tryggt sé að þau sveitarfélög sem fyrir mestum áhrifum verða af eldinu njóti stuðnings og svo framvegis og ýmist álitaefni þar uppi. En ég fagna skrefinu sem í þessu felst. Það sé mjög jákvætt og mjög mikilvægt að nágranna byggðarlög sem verða óhjákvæmilega fyrir miklum áhrifum af hraðri uppbyggingu atvinnustarfsemi sem þessarar njóti með einhverjum hætti hlutdeildar í þeim tekjum sem af þeim hljótast. En
Í sjálfu sér ætla ég ekki að hafa þessa ræðu mjög langa. Ég hlakka eins og til áframhaldandi umfjöllunar þingsins þetta. Þetta er í mínum huga grundvallaratriði þegar kemur að gjaldtöku af auðlindanýtingu sem þessari. Ég fagna því að hér séum við, getum sagt tiltölulega snemma í ferlinu, að taka þessa umræðu af alvöru og ég held að sé mjög mikilvægt að við vörumst þau mistök sem við höfum áður gert í þessum efnum að detta strax í einhverjar skotgrafir með umræðuna hvernig þetta eigi eða megi alls ekki vera og svo framvegis, heldur tökum höndum saman hér að finna góða leið sem geti staðist hér tímastönd til lengdar. En auðvitað má ekki hrófla við því að gjaldið verið tekið í evrum. Það er mjög traustur og góður gjaldmiðill. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti. Ég vil fagna því að þetta frumvarp sé hér framkomið, bæði vegna þess að ég tel að það sé mjög mikilvægt að ræða það eða koma sem fyrst á gjaldtöku í líkingu við það sem fyrirhugað er hér, en ekki síður því að vegna þess að ég tel að það sé mikilvægt að skoða málefni fiskeldis í heild sinni. Það er að segja annars vegar frumvarp lög fiskeldi og hins vegar gjaldtökuna. Það er engum blöðum það að fletta að það hefur verið mikill ágreiningur uppbyggingu þessar atvinnugreinar. Hún er umdeild og sérstaklega í því ljósi finnst mér að okkur sem hér stöndum og munum þetta mál véla verið skylda til að stíga varlega til jarðar, hlusta á öll sjónarmið, sjá að það vinnist ekki allt í einu. Enginn mun fá öllum helstu kröfum sínum fullnægt. Heldur snýst þetta að ná sem mestri sátt þessa atvinnugrein. Og atvinnugreinin er til staðar. Umræðan fiskeldi er stundum þannig að fólk lætur eins og hér sé ekki fiskeldi. Það eru útgefin leyfi fyrir 45.200 tonnum, ef maður rétt, og töluverð framleiðsla í gangi. Það sem hefur skortað þrátt fyrir umbætur Alþingis á löggjöf fyrir nokkrum árum er skýrari og skilmerkari löggjöf. Og það sem mér hefur þótt skort á eru hvatar til umhverfisvænni framleiðslu. Það er að finna hér. Það er ég alveg sérstaklega ánægður með. Það hefur legið fyrir frá því þessi ríkisstjórn var stofnuð að hún lítur á fiskeldi sem vaxandi atvinnugrein. Í stjórnarsáttmálanum er komið inn á það, hún feli sér tækifæri til atvinnuuppbyggingar, en, með leyfi forseta, þarf að byggja upp með ýtrustu varúð í samræmi við ráðgjöf vísindamanna þannig að líffræðilegri fjölbreytni verði ekki ógnað. Samhliða vexti greinarinnar þarf að tryggja nauðsynlegar rannsóknir og eðlilega vöktun áhrifa á lífríkið. Eftir því sem fiskeldinu vex fiskur hrygg þarf að ræða framtíðarfyrirkomulag gjaldtöku vegna leyfisveitinga. Og hér erum við stödd að ræða þetta fyrirkomulag. Mig langar að því að, forseti, það hefur lengi verið mín skoðun allt og sjaldan sé lesið upp úr stefnu Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs í þessari pontu. Þá langar mig aðeins að bæta úr þeirri vöntun. Því ég sem stjórnarþingmaður vinn að sjálfsögðu eftir þeim stjórnarsáttmála sem samþykktur hefur verið, en lít líka einnig til stefnu míns eigin flokks eða hreyfingar. Og hver er stefna Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs í fiskeldismálum og hefur verið
hríð. Jú, með leyfi forseta. Í fiskeldi eru miklir vaxtar og framtíðarmöguleikar víða um land. Þeir felast í frekari þróun á umhverfisvænu fiskeldi, eldi sjávardýra og þörungaeldi. Styðja þarf vel við þróunarstarf og rannsóknir og skapa stranga lagaumgjörð og reglur fyrir greinina. Eldi sjávardýra þarf að koma í kjölfar stefnumótunar og regluverks framkvæmd slíks. Tryggja þarf rétt sveitarfélaga til að skipuleggja haf- og strandsvæði og efnahags- og samfélagsleg áhrif eldis skulu metin á líkan hátt og áhrif á náttúruna. Stjórnvöld ættu að hvetja til framþróunar og nýsköpunar í eldislausnum sem miða að hámarksnýtingu hliðarafurða, verndun villtra stofna og viðkvæmrar náttúru ásamt því að hámarka dýravelferð og gæði afurða. Taka skal mið af viðmiðum sjálfbærrar þróunar, vísindalegu mati á áhættu og gera kröfur til fyrirtækja hverjar þær mótvægisaðgerðir sem nauðsynlegar eru svo að eldi geti verið stundað í sátt við umhverfi og samfélag. Hér erum við, forseti, að stíga einhver af þeim skrefum sem hér kallað eftir í stefnu Vinstri grænna. Hér verið að hvetja til framþróunar og nýsköpunar í eldislausnum með því að veita þessa hagrænu hvata þar í átt eins og ég talaði hér áðan. Hér verið að horfa líka til sveitarfélaganna eins og hér minnt á. Raunar það mín persónulega skoðun þegar ég að blanda hér saman annars vegar umræðu gjaldtökuna og hins vegar fiskeldi að þriðja hliðin á þeim, eða þriðja hornið á þeim þríðningi sé skipulag haf- og strandsvæða. Það frumvarp eða þau mál vissulega snerta fiskeldi og erfitt að neita því, þannig að en það líka vantilegt mál og við munum fjalla þau mál hér vonandi sem fyrst. En þetta frumvarp hæstv. Ráðherra var kynnt í samráðsgáttinni og þar var kynnt ákveðin útfærsla og svo var tekið tillit til athugasemda sem þar voru. Og nú kynnt hér önnur útfærsla. Ég hef haft á skoðun varðandi gjald fyrir fiskeldi að það eigi að horfa á það sem mest eins og auðlindagjald af því að þetta gjald af nýtingu sameiginlegrar auðlindar í mínum huga. Það hvernig reiknistofninn mér fannst ágætt við tillögunum sem fóru í samráðsgáttina að þar var hugað sérstaklega að því að það var reiknað gjald á hvert útgefið leyfi en ég finnst mjög skynsamleg rök farið fyrir því að gjaldið sé reiknað á framleiðslu. Margt hefur verið sagt nágrannalöndin okkar. Sennilega hefur engin ferð í sögu utanlandsferða verið rifið jafn oft upp hér í þessum þingsal og ferð hv. atvinnuveganefndar til Noregs á dögunum, enda var hún mjög gagnleg okkur öllum sem þangað fórum, þar sem við hittum bæði hallframa andstæðinga fiskeldis, en einnig fólk sem vinnur í fiskeldi og ekki síst vísindafólk. En það má horfa til þess og margir hafa nefnt það í umræðunni hve mikill munur hefur verið á gjaldtöku á Íslandi og í Noregi og það má til sanns vegar færa. En þess ber þó að geta í Noregi á sér stað endurskoðun á því hvernig gjaldstofninn eigi að vera þar í fiskeldi. Þar verið að huga að breytingum, verið að ræða í það minnsta breytingar í þá átt sem ekki ósvipað átt og hér lögð til, einhvers konar auðlindagjald sem að jafnvel má reikna á framleiðslu. Þannig að þetta í raun og veru skynsamleg leið að reikna fjárhæð gjaldsins á hvert kíló af slátruðum ófrjóum eða slátruðum laxi. Hagrænu hvatarnir í átt til umhverfisátt sem ég hef hér minnst á felast fyrst og fremst í því að það lægra gjald fyrir ófrjóan lax og lax sem alinn í sjó með lokuðum eldisbúnaði. Það finnst mér gott. Ég velti því samt fyrir mér hvort að jafnvel ætti að ganga enn lengra og einfaldlega fyrsta kasti vera ekkert gjald til að vera með enn meiri hvata í þátt, en það eru ýmis sjónarmið upp það, eins og til dæmis að það þarf að greiða í fiskeldissjóð og fleira slíkt. En hugsunin lauk, kór og hárrétt
svo ég vitni nú í skilaboðaskjóðuna. En það er það sem ég fagna hér fyrst og fremst. Og svo kemur hér nýbreytnin inn í þetta líka sem snýr að sveitarfélögum og uppbyggingu þar. Og það er kannski umræða sem við eigum eftir að ræða við öll, ekki bara þau okkar sem eru í hv. atvinnuveganefnd. Hvernig lítum við á fiskeldi? Er þetta sameiginleg auðlind þjóðarinnar og á nýting af þeirri sameiginlegu auðlindi þjóðarinnar að renna til þjóðarinnar allrar? Eða er þetta nýting á svæðum innan og aðstöðu innan einstaka sveitarfélaga? Það er umræða sem býður okkur að fara í. Hvaða sveitarfélög munu njóta góðs af umræddum sjóði? Eru það aðeins sveitarfélög hvar fiskeldi er stundað? Eða eru það öll sveitarfélög sem eiga rétt á því? Eins og öll sveitarfélög, eins og við tökum til dæmis auðlindagjald af nýtingu orkuauðlinda, sama í hvaða sveitarfélagi þær eiga heimilisvesti. En eins og ég segi, forseti, þá finnst mér mjög gott að þetta mál sé hér framkomið. Mér finnst góð sú hugsun sem er hér yfir og allt kring, að það sé hugað sérstaklega að því að það verði lægra gjald á framleiðslu sem er umhverfisvænni. Og mér finnst góð sú hugsun sem hér kemur skýrt fram að gjaldið er hugsað til að standa undir kostnaði við þessa nýtingu. Það leyfir mér að vitna hér í greinargerðina, forseti. Tilgangur þessa frumvarps er að tryggja ríkissjóði beint endurgjald vegna nýtingar hafsvæða í íslenskri lögsögu sem geti jafnframt staðið móti kostnaði ríkisins við stjórnsýslu. Að auki verði með því forsendur til starfrækslu sérstaks sjóðs, fiskeldissjóðs, sem gert er ráð fyrir að munu njóta framlaga af fjárlögum sem svari til þriðjungstekna gjaldi því sem ráðgert er að heimtist í ríkissjóð verði frumvarpið að lögum. Þetta eru góð og gild markmið og það verður verk fyrir okkur í atvinnuveganefnd að vinna þetta frumvarp áfram, en eins og ég segi, ég fagna því að það sé framkomið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég ætla nú ekkert að lengja þessa umræðu mikið. Það er annað mál á dagskrá hérna klukkan 3, en langaði bara aðeins til að koma hérna upp til að ræða þetta frumvarp til laga gjaldtöku vegna fiskeldis í sjó og fiskeldissjóð. Leið og ég fagna þessu, þá verðum við að fara varlega í lagasetningu á svona í þessum geira, og eins og hefur nú komið fram í máli bæði ráðherra og fleiri sem hafa tekið til máls hérna, þá er framleiðslutenging nauðsynleg og þar sem að greinin getur staðið undir gjaldtökunni. Og frumvarp fiskeldi er ennþá inn í atvinnuveganefnd og er ekki orðið að lögum, þannig að þetta er svona einhvers konar, ég lít á þetta sem einhvers konar þreifingu að við tökum hérna þetta fyrir með þroskaðri og góðri umræðu. Það sem ég ætlaði nú að koma hérna í andsvari við hæstv. sjávarútvegsráðherra en var of seinn, og þar sem var töluvert verið að ræða gjaldtökuhliðina og þá þann hlut sem hugsanlega rynni til sveitarfélaga. Og eins og við vitum þá var þessi umræða mikið á sínum tíma og hefur stundum komið fram hlut sveitarfélaga til auðlindagjalds sjávarútvegsins, og það stoppar á því að það geti átt sér stað vegna laga opinber fjármál. Og þess vegna hefði ég
vilja fá að vita hvort að við megum vona því að lenda á einhverjum slíkum þröskuldi með þessa gjaldtöku þá til það sem hrynni til sveitarfélaganna. Þessi grein, þessi starfsemi þarf að geta staðið undir sér og hún þarf líka að geta staðið straum af því sem ófyrirsjáanlegt og því sem kemur upp á. Ég myndi segja að það væri hlutverk greinarinnar eins og með slysasleppingar og annað slíkt sem kemur upp og þá er sjóður sem hægt að fara í, sem sameiginlegur sjóður sveitarfélaga og þá kannski fiskeldisstöðva sem væri gott að geta farið í, sem hérna nú talað fiskisjóð og þyrfti að útfæra það á þann hátt að það væri gerlegt. Og hér hefur verið minnst á gjaldtöku í Noregi og í Færeyjum og það hefur komið fram hérna í málum manna að frekari gjaldtaka í Noregi ennþá á umræðustigi og þeir eru að vinna að því að komast að einhverri lendingu þar og þar nú laxeldið með 50 ára sögu. Þannig að þeir stíga varlega til jarðar í þessum efnum en einhvers konar gjaldtaka hefur verið af leyfum hingað til. En við þurfum að vinna þessu, stíga varlega til jarðar og þannig að það sé ekki greininni til hnignunar að sé gengið og nærri rekstrinum. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra núna en í raun og veru eins og ég sagði í upphafi, ég fagna því að þetta mál sé komið fram. Það segir mér það að við ætlum að vinna hérna vel að þessu máli svo við getum landað á farsælan hátt fyrir alla aðila. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti. Ég fagna því að þetta frumvarp sé komið fram svo við getum rætt það svona samhliða inn í atvinnuveganefnd við það frumvarp sem komið fram varðandi lagaumgjörð fiskeldi og mjög gott að fá þetta frumvarp sem snýr að gjaldtökunni svona sameiginlega inn í þá vinnu og það farið inn í þetta frumvarp kannski með svolítið líkum hætti að mörgu leyti og varðandi veiðileyfagjöldin. Það horft til þess að það sé verið að afkomutengja afraksturinn af fiskeldi og ég tel það gott og líka það að leyfa greininni að þróast og spjara sig. Þetta ung grein hér á Íslandi og við þurfum að horfa til þess að fara ekki á bratt í gjaldtöku og það held ég bara mjög gott að við séum að trappa þetta upp á 7 árum gjaldtökuna almennt og að sé horft til framleiðslu tengingar þar og líka það að það sé gjaldfrítt fyrstu árin allt til 2026 varðandi gjaldtöku fyrir ófrjóan lax og lax sem alinn upp í lokuðum eldisbúnaði. Að við erum auðvitað öll að horfa til þess að þróa þetta áfram og geta í framtíðinni haft hagnað og tekjur af því að vera með lokaðar kvíar og ófrjóan lax í eldi til þess að takmarka áhættuna á erfðablöndun. Og hér erum við með líka nýjungus- og fiskeldissjóð sem hluti af tekjunum á að renna í 1/3 og til að byggja upp innviði í þeim sveitarfélögum sem fiskeldi eða sjókvíaeldi stundað í og hægt að sækja í þann sjóð. Ég held að það sé mjög góð viðbót og ákall eftir því held ég hjá sveitarfélögunum einmitt að hafa aðgang að slíkum sjóð og það líka verið að efla umhverfissjóð sjókvíaeldis og það líka mikilvægt til þess að standa straum af því sem hugsanlega gæti farið úrskeiðis varðandi umhverfismál og rannsóknir og annað því um líkt. Svo að ég tel að þetta frumvarp sé gott til þess að stíga þessi skref að greinin greiði fyrir þá auðlind sem
hafið að geta nýtt hafið í eins konar landbúnaði af rakstri og eldi á sjó en ekki upp á landi, og við ræðum þetta vel saman og horfum til þess sem gert í Noregi og í Færeyjum og tökum það besta sem hentar okkar aðstæðum í þeim efnum. Í Noregi greitt fyrir rekstrarleyfi og ekki fyrir framleiðslutengingu eins og hjá okkur, og þar hafa farið miklar tekjur til sveitarfélaganna vissulega, en þeir eru búin að þróa þetta í 50 ár og við þurfum að horfa til þess að sveitarfélög geti líka haft sem mestan hag í því þegar fiskeldið eflist og styrkist og veitir vonandi miklar tekjur inn í þjóðarbúið og til þeirra sem koma til með að vinna við þessa atvinnugrein í framtíðinni. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið, sérstök umræða, loftslagsmál. Málshefjandi hv. þingmaður Smári McCarthy. Hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Frú forseti, við áttum gott samtal hér á Alþingi loftslagsmál 25. október síðastliðinn fyrir 147 dögum síðan. Og á þessum 147 dögum hafa það bil 29.400 tegundir dýra og plantna dáið út. Á þessum 147 dögum hefur magn koltvísýrings í andrúmsloftinu aukist úr 406 parta af milljón í 415 parta af milljón. Og á þessum 147 dögum hefur 3,5% alls tíma sem við höfum fram að skuldadögum gagnvart Kyoto-sáttmálanum árið 2030 liðið. Það auðvitað ekki nóg fyrir Ísland að leysa annan vanda, en við verðum að standa okkur plikt og ég trúi því að það séu tækifæri fólkin í því fyrir Ísland að leysa vandann sín megin og aðstoða svo önnur ríki við að uppfylla sínar skyldur gagnvart náttúrunni. Það þarf ekki að minna á að lífvænleiki plánetunnar í hættu. Ágangur manna á náttúruna að keyra hana að þolmörkum og það deilir svo sem enginn þessu sannindi lengur en opnar spurningar snúa að því hversu langan tíma við höfum og hvort og þá hvernig sé hægt að bregðast við. Nú veit ég að hæstv. Umhverfisráðherra ötull baráttumaður fyrir því að bjarga jörðinni, en við verðum að spyrja okkur reglulega að því hvort aðgerðir ríkisstjórnarinnar í þessum málaflokki séu fullnægjandi og til fyrirmyndar. Ég vil því nota þessi sérstöku umræðu til þess að fá stöðu uppfærslu frá umhverfisráðherra hæstv. Það hvað hefur gerst frá því í október. Erum við að ná einhverjum árangri? Munum við ná markmiðunum? Eða þetta allt bara einhvers konar leikrit á meðan að heimurinn brennur? Samkvæmt loftslagsáætlun ríkisstjórnarinnar eru nokkrar aðgerðir sem áttu að fara til framkvæmda í fyrra. Útfösun svartolíu, rafvæðing hafna, orkuskipti í ferjum, reglur fyrir rafbíla í byggingarreglugerð, ívilnanir fyrir loftslagsvæna bíla og eldsneyti, átak í endurheimt votlendis og fleira. Og þá eru ónefndar ótal aðgerðir sem eiga að fara af stað í ár. Eins og ég hef gagnrýnt áður vandamál að þessar aðgerðir séu ekki markmiðsettar upp á umfang samdráttar og losun. En ég hef samt trú á því að flest af þessum markmiðum muni í það minnsta hjálpa eitthvað. Og þá lykilatriði að þau séu farin af stað. En hvað hefur klárast og hvenær búist við því að við sjáum árangur af því að þær aðgerðir hafi klárast? Enn fremur, verðum við ekki líka að líta til annarra skuldbindinga, til dæmis í Parísarsáttmálanum varðandi til að mynda tæknilegan stuðning við þróun tækni til úrlausnar loftslagsvandans. En forseti, ég vil líka óska eftir því að við ræðum og fáum svör við nokkrum öðrum spurningum. Til dæmis umhverfisráðherra tilbúinn til þess að taka á skarið lagalega vernd 50% yfirborðs Íslands til verndar og eflingar líffræðilegs fjölbreytileika og stuðla að alþjóðlegu samstarfi að hálft yfirborð jarðar verði tekið frá fyrir náttúruna. Umhverfisráðherra tilbúinn til þess að óska eftir aukalegum milljarði króna í næstu fjárlögum vegna framræsts votlendis á ríkisjörðum, ónotuðu landi og í yfirgefnum fjörðum og endurheimta það votlendi fyrir lok næsta árs. Og umhverfisráðherra tilbúinn til þess að stíga fast til jarðar á komandi mánuðum með róttækari aðgerðir til samdráttar og losun koltvísýrings, til dæmis með herðingu á loftslagsáætlun ríkisstjórnarinnar. Allt þetta skiptir máli vegna þess að
þær aðgerðir sem hafa verið lagðar til, þær einu og sér eru líklega ekki nóg til þess að leysa vandann. Og ef við getum ekki bæði leyst vandann hér heima og komið á mun víðtækari og öflugri alþjóðlegri samvinnu að leysa vandann á heimsvísu, helst með í forsvari Íslendinga, þá hætt við því að við náum ekki að leysa vandann sem við stöndum frammi fyrir í tæka tíð. En undanfarnar vikur hafa börn landsins komið saman á hverjum föstudegi til að mótmæla aðgerðaleysi bæði ríkisstjórnar Íslands og ríkisstjórna alls heimsins í loftslagsmálum, og börnin hafa rétt fyrir sér. Við þurfum mun meiri og róttækari aðgerðir en ríkisstjórnar heimsins hafa boðað, og það ekki síst pólitískt mikilvægt að fólk í samfélaginu sjái að tilteknar aðgerðir séu að virka. Samtakamáttur mannkynsins mjög mikill þegar við tökum okkur til, og það má ekki vanmeta hann. En mikilvægi þess að ríki heimsins sameinist að leiða þessa baráttu má heldur ekki vanmeta. Við erum, eins og hefur verið sagt áður, á ákveðinni örlagastundu, en ég hef mikla trú á því að við getum leyst það ef við vinnum saman, og ég hlakka til að heyra frá öðrum í þessari umræðu og ekki síst hæstv. Umhverfisráðherra hvað hefur gerst og hvernig við ætlum að stíga áfram. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég vil byrja á því að þakka málshefjanda þingmanninum hv. Smára McCarthy fyrir að taka loftslagsmálin til umræðu hér á Alþingi. Í mínu fyrra starfi hafði ég lengi kallað eftir að sett yrði fram aðgerðaáætlun í loftslagsmálum sem væri fjármögnuð. Eitt af megin áhersluverkefnum mínum strax í byrjun sem ráðherra var að láta vinna slíka áætlun sem síðan var kynnt síðastliðið haust. Nú hafa komið fram fjölmargar umsagnir við þessa áætlun með góðum ábendingum sem nýtast vel við gerð annarar útgáfu áætlunarinnar sem gefin verður út síðar á árinu. Stjórnvöld vinna nú markvisst og ötullega á loftslagsmálum. Starfshópur skipaður fulltrúum 4 ráðuneyta undir forystu Sigurðar Inga Friðleifssonar hjá Orkusetri hefur unnið á útfærslu á öðrum meginþætti aðgerðaáætlunar ríkisstjórnarinnar, þar að segja orkuskiptum í samgöngum. Hópurinn hefur unnið greiningu á stöðu innviða vegna orkuskipta og fyrstu verkefni sem byggður á vinnu hópsins verða sett af stað nú í apríl. Landgræðslunni og skógræktinni var falið að útfæra í samstarfi við umhverfis- og auðlindaráðuneytið hinn meginþátt áætlunarinnar, kolefnisbindingu, og nú í vor verður sú vinna einnig kynnt, þar með talið endurheimt votlendis. Almenningssamgöngur og breyttar ferðavenjur skipta miklu máli í loftslagsmálum. Í febrúar kynnti samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra grunn að fyrstu heildarstefnu ríkisins almenningssamgöngur fyrir allt landið. Starfshópur hefur skilað tillögum uppbyggingu samgangna á höfuðborgarsvæðinu, þar með talið hjólreiðastíga og borgarlínu, og ríkið samþykkt að veita 800 milljónum króna í undirbúning borgarlínunnar. Hvað varðar aðrar aðgerðir í áætluninni einnig margt að gerast. Ég get nefnt að kolefnisgjald hefur verið hækkað í áföngum síðan ríkisstjórnin tók við, vinna stendur yfir vegna svartolíu, framundan vinna við reglugerð bann við urðun á lífrænum úrgangi og reglugerð hefur verið sett varðandi hleðslu rafbíla við nýbyggt atvinnu- og íbúðarhúsnæði. Þar með höfum við tryggt að gert ráð fyrir hleðslu við allt nýbyggt húsnæði á landinu. Undirritaður hefur verið samningur viðamikla umhverfisfræðslu í skólum með áherslu á loftslagsbreytingar og vinna hafin við breytingar á landsskipulagsstefnu með áherslu á loftslagsmál í skipulagi. Ég vil einnig nefna að vinna við loftslagssjóð í fullum gangi og samstarf hefur verið tekið upp við Rannís vegna hans. Líkt og kveðið á í aðgerðaáætluninni skal Stjórnarráðið setja sér loftslagsstefnu og verið að leggja lokahönd á gerð hennar. Gripið verður til aðgerða til að draga úr losun og Stjórnarráðið kolefnisjafnað. Fjölmörg önnur verkefni sem varða loftslagsmál eru auk þess í vinnslu án þess að vera undir hatti aðgerðaáætlunar í loftslagsmálum. Stefna innkaup hins opinbera á matvælum sem dæmi á lokametrunum, vinna loftslagsráðs í fullum gangi og á morgun mun ég kynna í ríkisstjórn frumvarp breytingar á loftslagslögum þar sem meðal annars lagt til að skylda allar stofnanir ríkisins og fyrirtæki í meirihlutaeigu ríkisins til að setja sér loftslagsstefnu og draga úr losun. Síðastliðna mánuði hefur ennfremur verið unnið að því að koma á fót samstarfsvettvangi stjórnvalda og atvinnulífs loftslagsmál og grænar lausnir og gert ráð fyrir formlegri stofnun hans innan skamms. Markmið samstarfsvettvangsins í fyrsta lagi að bæta árangur Íslands í loftslagsmálum og miðla fjölbreyttu framlagi okkar til þeirra, til dæmis varðandi endurnýjanlega orku,
Í öðru lagi að stjórnvöld og atvinnulíf vinni í sameiningu að metnaðarfullum aðgerðum í loftslagsmálum í samræmi við markmið stjórnvalda, þar með talið kolefnishlutleysi árið 2040. Ég hef auk þess fundað með fulltrúum þeirra fyrirtækja hér á landi sem ábyrg eru fyrir mestri losun gróðurhús- og lofttegunda hérlendis. Hef ég leitað eftir upplýsingum til hvaða aðgerða þau hyggjast grípa og hvatt þau til að koma í þá vegferð með okkur að ná kolefnishlutleysi. Þau hafa tekið vel í það málaleitan. 6,8 milljarðar króna munu sérstaklega renna til margvíslegra aðgerða í loftslagsmálum hér á landi næstu árin. Þetta er gjörbreyting frá því sem var áður og markar straumhvörf í umhverfisvernd á Íslandi. Á sama tíma vil ég nefna að heildarfjárhæð ríkisins til aðgerða sem tengjast loftslagsmálum er auðvitað hærri. Þannig fer til dæmis árlega 1,8 milljarður króna til almenningssamgangna á landi á höfuðborgarsvæðinu og landsbyggðinni og margvíslegra aðrar aðgerðir eru fjármagnaðar með öðrum hætti en af þessum 6,8 milljörðum. Í umræðunni hefur verið haldið fram að IPCC telji að 2,5% af vergri þjóðarframleiðslu ætti að renna til loftslagsmála. Ég vil taka fram að sú tala á við verga þjóðarframleiðslu alls heimsins og hvað varðar umbreytingu á orkukerfum. Þessi prósentutala nær yfir fjárfestingar sem að IPCC telur nauðsynlegar, ekki bara frá opinberum aðilum, heldur einmitt og ekki síður frá fyrirtækjum. Virðulegi forseti, það hefur verið einstakt að fylgjast með þeirri fjöldahreyfingu sem farin af stað og breiðist nú út alla heimsbyggðina, þar sem ungt fólk krefst stóraukinna aðgerða í loftslagsmálum. Daginn hitti ég skipuleggjendur loftslagsverkfallanna hér á landi og þar sem við ræddum þessi mál. Það var mjög góður fundur. Loftslagsmálin eru stóra mál okkar tíma og samstaða á sviði stjórnmálanna og í samfélaginu öllu er grundvallaratriði til að ná árangri. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. málshefjanda fyrir að opna þessa umræðu. Það nú oft þannig, það blasir oft þannig við mér að við setjum fókusinn á hluti sem eru kannski ekki að skila mjög miklum árangri í þessum efnum. Á sama tíma og umræðan á köflum á skjön við raunveruleikann sem við okkur blasir. Hér heima fyrir þá í gangi álitleg verkefni sem snúa að orkuskiptum í samgöngum, svo dæmi sé tekið, og margt fleira mætti tína til. Á sama tíma þá verið að hv. þingmaður Hanna Katrín hló svo að ég fipaðist aðeins, en það sem ég vildi sagt hafa að nú liggur fyrir að samkvæmt spá Orkuseturs að ef ég man rétt þá til ársins 2050 þá þurfum við viðbótarorku sem nemur 3 Búðarhálsvirkjunum uppsafnað án þess að nein stóriðja bætist við hér heima fyrir. Þetta á sama tíma og allt umhverfi orkunýtingar í þessu landi þar sem við eigum reginnar býsn af ónýttum, endurnýtanlegum grænum orkuauðlindum, að þar má helst ekkert nýta. Ég held að við ættum að setja nokkra orku í það að skoða þessa hluti í samhengi, hvað við teljum orkuþörfina vera, nokkur misseri héðan í frá, samanborið við það hvað þetta mál að skila okkur. Þessi mál öll og áætlun í heild, því að jafn ágæt og hún þá liggur það fyrir að orkuþörfin mjög vaxandi, jafnvel þó að ekkert komi til sem snýr að aukinni stóriðju hvar á landinu sem Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Herra forseti, við Íslendingar stærum okkur af því að vera með sjálfbæra orkunotkun, en samt losum við tvöfalt meira af gróðurhúsalofttegundum en aðrar Evrópuþjóðir. Jafnvel þótt við notum meiri vatnsorku og jarðvarmaorku en þær flestar gera. Okkur tókst ekki að standa við skuldbindingar Kyoto-bókunarinnar á tímabilinu 2013 til 2020 og þá horfir illa með Parísarsáttmála. Það gengur hægt að skipta út óhreinni orku fyrir hreina í vélknúnum tækjum
tryggja að landnotkun sé sjálfbær og draga úr því magni af úrgangi sem verður til í neyslusamfélaginu. Bæði vilja sterk öfl viðhalda óbreyttu ástandi og eins hafa stjórnvöld látið hjá líða í mörg ár að skapa forsendur fyrir breyttum lífsstíl hvað varðar samgöngur og annað í daglegu lífi okkar. Ýmsir harðneita að koma auga á samhengi milli hins risastóra sótspors okkar og stórfelldrar einkabílanotkunar hér og berjast gegn uppbyggingu á almenningssamgöngum eins og þær tíðkast í öllum siðmenntuðum löndum. Fleira má nefna, fullkomlega hugsunarlaust dekur stjórnvalda við stóriðju og bílafyrirtæki sem ekki bjóða sparneytna bíla, lágt verð á mengandi eldsneyti, notkun okkar á flugsamgöngum sem heimsendingarþjónustu og alls konar varningi sem að haldið er ódýrum með smánarlaunum og óvistvænni landnotkun, hirðuleysislegt neyslumynstur og frumstæðar samgöngur. Hvað getum við gert, virðulegi forseti? Svo margt. Hugviti mannsins eru næstum því engin takmörk sett þegar hann hefur einsett sér að því að beina því í átt að lausn vandamála. Þannig er það líka þegar kemur að loftslagsbreytingum þó að nóg sé auðvitað úrtölumenn og strútskýrendur sem vilja skoða hlutina í samhengi, eins og þeir segja. En við þurfum, eins og Samfylkingin samþykkti síðustu helgi í stjórnmálaályktun, við þurfum nýjan grænan sáttmála. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka sömuleiðis hv. málshefjanda þessari umræðu fyrir og ágætt innleggi hæstv. Umhverfisráðherra hér, því að ég held að meginmarkmiðið og lykillinn að því að ná árangri í þessu er að temja sér þá hugsun að við stefnum hér algjöru kolefnishlutleysi. Og hvort að við leggjum augað eða setjum augað á endurnýtt votlendis eða aðra þætti, endurnýjun eldsneytisgjafa í samgöngum eða slíka hluti, þá vinnur þetta allt saman í ágætu samkomulagi með hvað öðru og við getum unnið með alla þessa þætti. Það er margt að gerast í þessum efnum sem ég tel að við eigum að setja auga okkur á. Ég naut það að svo ég leyfi mér, virðulegi forseti, að tala þann atvinnuveg sem mér hvað kærastur, sem landbúnaður og sjávarútvegur, að við erum kannski ekki nógu upptekin að muna eftir því hvaða stórkostlegum árangri sjávarútvegur hefur náð í orkusparnað og þar af leiðandi minni losun. Minna hefur farið fram fyrir því að segja frá því hvað til dæmis íslensk mjólkurframleiðsla út í gegnum það framleiðslustýringakerfi sem við höfum haft á undanförnum árum hefur minnkað orkunotkun eða olíunotkun í mjólkurframleiðslu 40% á hvern framleiddan mjólkurlítra á síðustu 15–20 árum. Það er mikill árangur. Ég hnaut það líka að danskir bændur hafa sett sér það markmið að ná kolefnishlutleysi árið 2050. Og þar eru menn að vinna með marga þætti sem að eiga ágæta samleið og ágæta samsvörun hér heima líka og ég minni á það að við eigum mikið af landi sem að við getum endurheimt gróðurþekjun á, við eigum mikið af tækifærum í landgræðslu og skógrækt. Þar eru menn til dæmis að vinna að rannsóknum og segja frá rannsóknum og því að nota íblöndun í fóður jórturdýra þar sem að unnið að þeim rannsóknum og þróun og slíku íblöndunarefni eins og Suður- og Nýja-Sjálandi sem að nánast eyðir þá losun metans úr meltingu jórturdýra eða kúa og við höfum á sjóndeildarhringnum möguleika og tækni til þess að hreinlega eyða þeim neikvæða þætti sem að allt saman getur unnið með okkur að ná þessu kolefnishlutleysi sem við stefnum að. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Forseti, ég þakka sömuleiðis málshefjanda og hæstv. ráðherra líka fyrir sín innlegg og hv. þingmanni fyrir að setja málið yfir höfuð á dagskrá. Mig langar til þess að koma með mín 2 cent hérna og nálgast sérstaklega 2 fyrstu spurningarnar sem að málshefjandi leggur fram. Það er í fyrsta lagi hvaða árangur hefur náðst hingað til og hvers má vænta á árinu 2019. Og mig langar að þrengja þetta svolítið niður og segja frá mínu bæði til 7, þá er eitt af því sem að
ég tel að megi vænta og sé mikilvægt að atvinnulífið komi inn í þessa umræðu og komi inn með aðgerðir af fullum þunga. Og ég nefni þar sem dæmi umhverfishóp Viðskiptaráðs sem ég skilst að sé nýtekið til starfa. Það er fjölmennasti málefnahópur ráðsins til þessa. Og síðan þegar talað aðkomu atvinnulífsins, atvinnuvegana, þá náttúrulega ekki hægt annað en nefna sérstaklega sjávarútveginn sem hefur náð frábærum árangri á undanförnum árum og áratugum varðandi losun og orkusparnað og auðvitað margt gott í gangi í landbúnaðinum líka. En þegar síðan kemur að því með hvaða hætti hægt að virkja einkaaðila, þá langar mig að segja tvennt. Annars vegar að loftslagsráðið sem stjórnvöld stofnuðu til mitt síðasta ár vel skipað, margskipað en ansi þröngt skipað. En þar vantar að mínum mati tiltölulega fleiri fulltrúar, vissulega fulltrúi Samtaka atvinnulífsins, en fleiri fulltrúar atvinnulífsins myndi ég vilja sjá þar inni, mögulega á kostnað akademíunnar mikilla sérfræðinga sem þar eru ef ekki má fjölga í hópnum. Síðan langar maður lokum að koma inn á það hvað hægt að gera í samvinnu atvinnulífs og stjórnvalda og eða bara með aðkomu atvinnulífsins. Við tökum íslenska grænmetið okkar sem pakkað inn í plast til þess að það sé auðkennt, svo menn áttu sá því að mann að kaupa íslensk grænmeti en ekki þetta erlenda. Við vitum það hefur komið fram í skýrslum að kolefnisspor þessa innlenda mun minna en þess innflutta. Við vitum það líka að kolefnisspor af plastpökkunni þrefalt meiri en að pappaskjóðum. Og ég trúi ekki að þegar okkar besta fólk í stjórnsýslunni og atvinnulífinu leggur nú saman árar sínar og finnur leið til þess að tryggja það að við neytendur sem viljum gjarnan kaupa dýrara grænmeti hið íslenska, því við teljum það betra, að við getum þekkt það úr hillum verslana án þess að þurfa að pakka hverju einasta stykki úr vakúmpakningu. Það hlýtur að vera til betri lausn við óskapræðinni. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu hér í dag því það vel við hæfi að ræða loftslagsmál á alþjóðlegum degi skóga. Því varðveisla, endurheimt og uppbygging skóga allan heim meðal þeirra viðfangsefna sem skipta hvað mestu máli við bindingu og geymslu kolefnis í gróðri og jarðvegi. Það líka gaman að segja frá því að í dag afgreiddi umhverfis- og samgöngunefnd frumvarp til laga skóga og skógrækt til 2. umræðu og fyrr í vetur voru hér samþykkt ný landgræðslulög. Hvoru tveggja löngu tímabær skref sem stuðla að bættum árangri í loftslagsmálum. Gert ráð fyrir að verkefnisstjórnir vinni landsáætlanir í landgræðslu og skógrækt sem ráðherra samræmi og nú lagt til að þessar áætlanir verði kynntar umhverfis- og samgöngunefnd áður en þær taki gildi. Við gerð þessara landsáætlana tel ég mikilvægt að forgangsraðað verði þannig að verkefni þessi næst að flétta saman sem flest markmið aðgerða í loftslagsmálum, skógræktar, gróður og jarðvegsvernd og sjálfbæra nytja hafi forgang. Þannig verður árangurinn í loftslagsmálum bestur og á sem flestum sviðum. Miklar framfarir eru að verða og hafa orðið í samþættingu í stefnu og áætlanagerð ríkisins, svo sem í samgöngum og loftslagsmálum. En ég tel að löngum höfum við vanmetið fræðslu sem leið til aðgerða í loftslagsmálum því að þekking einstaklinga ræður mestu hvaða ákvarðanir heimili, fyrirtæki og stofnanir eða hvernig heimili, fyrirtæki og stofnanir bregðast við áskorunum í loftslagsmálum. Ég fagna þess vegna mjög aukinni fræðslu í skólum, nýlegri þáttaröð RÚV og vitundavakningunni sem fylgir loftslagsverkföllunum. Nýtni, hagsýni og nýsköpun hafa í gegnum tíðina oft verið talin andstæður í umræðunni en raunin að nýtni og nýsköpun grundvöllur árangurs í loftslagsmálum. Það þess vegna mikilvægt að við mótum nýsköpunarstefnu sem nú stendur yfir sé horft til þessa sviðs sem og í vinnu framtíðarnefndar stjórnvalda. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Smára Mar Karni fyrir þessa umræðu og hæstv. umhverfisráðherra. Helgina horfði ég á Silfur Egils
og þar var verið að ræða við Guðna Elísson prófessor. Og það var eiginlega sláandi það sem kom þar fram og með leyfi forseta að vitna orðrétt í það sem þar fór fram. Við erum að veðja á það að framtíðarkynslóðin dragi kolvetnissýringuna úr andrúmsloftinu og dæli henni niður í jörðina til dæmis. Það að mínu mati makalaust að halda sig innan 1,5% markana hækkun hitastig jarðar. Nánast útiloka að ná 2% mörkunum. Staðan sé miklu verri en talað og ef við ætlum að halda okkur innan þeirra þurfum við að endurmóta hagkerfið allri innanstruktúra og þurfum að gera það mjög hratt. Síðan segir hann líka aukin velmegun, aukin hagvöxtur, aukin kaupmáttur. Allt í einu er aukin kaupmáttur orðin vesinn því alla vörur sem við geta keypt hafa kolefnisbindingu. Við þurfum að einhvern veginn að snúa við þessu hugsunarhætti og það er flókið, segir Guðni og tekur sjálfa sig og kollega sína sem dæmi og fæstir þeirra hafa umbreytt lífsnærháttum sínum. En höfum við sjálf umbreytt okkar lífsnærháttum að einhverju marki? Og ég held því miður ekki. Og hann segir líka að Guðni orðrétt ef fram heldur sem horfir og 3 til 4 gráðu hækkun verður á hitastigi jarðar, verður miklar breytingar og marka nánast endi á þeim heimi sem við þekkjum í dag. Risastór svæði muni fara undir vatn, eyðimerk myndast, gífurlegar fólksflutningar. Og er þetta ekki heimi sem við viljum fara í? Við þurfum að berjast gegn þessu og leggja allt í það. En erum við orðin of sein? Það er spurningin. Erum við orðin allt of sein? Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ríkisstjórnin hefur lagt fram aðgerðaáætlun í loftslagsmálum til ársins 2030. Þessi aðgerðaáætlun er ekki bara ónæg til að bregðast við þeim vandamálum sem blasa við, heldur er á henni grundvallargalli. Hún ræðst að einkennunum í stað þess að leysa rót vandans. Hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra hefur skrifað stansleysa og ósjálfbæra neyslu sem hjarta vandans og að einstaklingar og fyrirtæki allan heim þurfa að taka til í sínum ranni. Þetta er gott og vel, en er hægt að ætlast til þess að hegðun einstaklinga og fyrirtækja verði hreinlega í andstöðu við þá hvata og þá hugmyndafræði sem liggja að baki og drífa áfram núverandi efnahagskerfi. Það er að segja linnulaus vöxtur hagkerfisins út í hið óendanlega á kostnað alls annars. Linnulaus hagvöxtur krefst nefnilega linnulausra neyslu og að hagnaði stórfyrirtæki sem forgangsraða framar en lífvænleika plánetunnar. Guðni Elísson var mjög afdráttarlaus í Silfrinu helgina í lýsingum sínum og þeim hörmungum sem við stöndum fyrir ef við grípum ekki til róttækra aðgerða strax. Og sagði hann meðal annars með leyfi forseta: við þurfum að endurmóta hagkerfið, alla innviði og það er mjög flókið og við þurfum að gera það hratt. Undanfarnar vikur hafa staðið yfir mótmæli ungmenna á Austurvelli þar sem ungu kynslóðirnar krefjast þess að valdhafar grípi til aðgerða. Þar hef ég séð skilti á borð við breytum kerfinu, ekki loftslaginu. Okkur ber að hlusta á raddir þessa barna og ungmenna því við erum nefnilega að stela framtíð þeirra og komandi kynslóða. Réttindi komandi kynslóða er stærsta mannréttindamál okkar tíma. Markmið efnahagsstefnu 21. aldarinnar þarf að vera að mæta þörfum allra innan marka nýtanlegra auðlinda með hliðsjón af lífvænleika plánetunnar. Við þurfum að útrýma fátækt og tryggja vistvæna og sjálfbæra efnahagsstarfsemi til langrar framtíðar. Við þurfum nýjar áherslur, forseti, nýja sýn, nýja hugmyndafræði. Þetta er flókið verkefni, já, en við þurfum bókstaflega að bjarga heiminum. Þetta er ekkert flókið. Við verðum að taka til róttækra aðgerða. Við verðum að breyta kerfunum okkar. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, síðast þegar við héldum hér sérstaka umræðu loftslagsmál var það í október síðastliðnum skýrslu milliríkjanefndar Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar. Sú skýrsla er svartari en nokkur þorði að ímynda sér. Og hvað hefur gerst síðan við stóðum hér síðast og ræddum loftslagsmálin? Fleiri skýrslur hafa komið fram sem sýna svarta stöðu. Það hefur komið í ljós í nýjustu tölum frá Eurostat að Íslendingar losa mest af koltvísýringi á mann af öllum ríkjum innan ESB og EFTA-svæðisins
og hefur losun aukist verulega vegna aukins flugreksturs og skipaflutninga frá árinu 2012. Sú þróun á losun í hagkerfi Íslands á hvern einstakling er á skjön við þróunina á hinum Norðurlöndunum. Og hvað er það sem veldur helstu losuninni hér á landi? Jú, flug og framleiðsla málma, öðru nafni stóriðja. Flugrekstur hefur vaxið gríðarlega síðustu árin og vinnsla á kísilmálmi telur hátt í losun og framleiðslu málma. Við reynum stöðugt að undanskilja þessa þætti þegar kemur að talnaefni losun koltvísýrings Íslendinga og í alþjóðlegum stöðlum losun. En hvernig væri nú að taka þessa veigamiklu þætti með? Það er hægt að draga úr losun og almennt hefur losun á einstakling lækkað innan ESB og flest lönd eru komin niður í 9 tonn á einstakling. Árið 2016 var Ísland hins vegar með hæsta gildið sem var 16,9 tonn á einstakling. Það er óboðlegt. En það sem hefur gerst síðan, við ræddum loftslagsmálin hér síðast, er að fram hefur sprottið von og ljós mitt í þessu loftslagssvartnætti og sú von birtist á hverjum föstudegi víða um heim, sem á hér á Austurvelli. Unga kynslóðin segir hingað og ekki lengra og fylgja þar með 16 ára Gretu Thunberg frá Svíþjóð sem leiðir þessa alþjóðlegu mótmælabylgju. Og krafa unga fólks er skýr að grípa til enn róttækari aðgerða til að sporna við loftslagsbreytingum. Krafa unga fólks er að verja 2,5% af heimsframleiðslu á ári til ársins 2035 til að halda hlýnun loftslags innan 1,5 gráðu. Hæstv. Umhverfisráðherra vill vel og er að gera mjög góða hluti eins og hann rakti hér í ræðu sinni. Aðgerðaáætlunin er frábært skref og önnur verkefni líka, en við verðum að taka stærri skref og labba miklu hraðar. Betur má ef duga skal, hlustum á kynslóðir framtíðarinnar sem eru að ganga um götur heimsins, kalla á að við stóraukum fé til raunverulega aðgerða í baráttunni gegn loftslagsbreytingum, kalla á að við bregðumst við af alvöru. Og nú hafa 12.000 vísinda- og fræðimenn í Þýskalandi, Austurríki og í Sviss tekið undir kröfur loftslagsverkfallanna og við eigum að gera það líka. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil þakka málshefjanda og hæstv. Ráðherra fyrir þeirra framlag hér og skólabörnum þessa lands fyrir að halda okkur við efnið. Flestir vísindamenn telja hlýnun jarðar af mannavöldum vera óumdeilanlega staðreynd. Breytingarnar hafi hafist fyrir 100 árum og farið stigvaxandi, verði ekkert að gert. Við erum rétt að byrja að sjá upphaf þess. Hörmungar sem dunið hafi við jarðarbúa eða einstök svæði, jarðar á umliðnum áratugum eða árhundruðum hafa yfirleitt komið næsta fyrirvaralaust. Nú höfum við ekki þá afsökun. Aðgerðir stjórnvalda allan heim virðast máttlítil, enda snerta allar raunverulegar breytingar til að taka á vandanum sjálfa ímynd okkar lífsgæði og lífshamingju og meðan svo þarf ekki bara aðgerðir, heldur einnig víðtæka viðhorfsbreytingu allan heim. Lyfta þarf grettistökum. Ég fagna þeim aðgerðum sem íslensk stjórnvöld hyggjast grípa til í þessum málum. Rafbílavæðing einkabifreiðaflota landsmanna á 10–15 árum þó einungis hænufet miðað við heildarlosun hér á landi. Herra forseti, súrnun sjávar nærtækt vandamál sem við eigum að láta okkur varða. Hlýnun sjávar verður til þess að fiskistofnar færa set þótt nýir komi væntanlega í staðinn. Og þó að það sé ekki loftslagsmál, þá geislamengun í sjó eftir kalda stríðið lítt kannað og óþekkt vandamál sem lítill gaumur verið skefinn þótt vitað sé að í upphafi kjarnorkualdar hafi stórveldin varpað úrgangi af þessu tagi lítt vörðum á haf út. Þessi 3 síðastnefndu atriði snúa beint að lífæð okkar Íslendinga sem sjávarútvegurinn og okkur ber skylda til að leitast við að beita áhrifum okkar svo til gagna aðgerða sé gripið sem allra fyrst. Herra forseti, aðgerð þörf og hér eigum við Íslendingar að skipa okkur í fremstu röð. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Forseti, eins og hefur komið svo skýrt fram í umræðunni í dag, þá þetta málefni sem snertir okkur öll og við verðum að axla ábyrgð og því miður, þrátt fyrir að vera svo heppin að vera með græna raforkuframleiðslu,
þá erum við Íslendingar ekki til fyrirmyndar þegar kemur á loftslagsmálum, heldur losum við að meðaltali nær tvöfalt meira en íbúar ESB af gróðurhúsalofttegundum út í andrúmsloftið á ári hverju. Staðreyndin er að við þurfum að stíga mun þyngri skref í viðbrögðum okkar við loftslagsbreytingum. Við þurfum að minnka neyslu og þar þarf ríkið að ganga undan með góðu fordæmi. Og við þurfum að gera meira og við þurfum að gera það fyrr. Af hverju ekki til dæmis að banna nýskráningu bensín- og dísilbíla fyrir árið 2030, til dæmis 2025 eins og Norðmenn stefnað, og höfum þá í huga þá staðreynd sem kom fram meðal annars í þættinum Hvað höfum við gert á RÚV, að bílarnir okkar losa það bil 1 milljón tonn á ári af gróðurhúsalofttegundum sem er svipað og stóriðjan að losa. Af hverju ekki búið að setja kolefnisgjald á aðra losun líka, eins og til dæmis urðun? Forseti, við þekkjum staðreyndirnar, við þekkjum stöðuna. Loftslagsvísindamenn, bæði íslenskir og erlendir, eru sammála það og því kemur á óvart að enn í dag séu aðilar sem að tala gegn hörðum aðgerðum. Mig langar því að varpa því fram þeirri spurningu hér í umræðunni, hvaða tölur eru þessir aðilar tilbúnir til þess að leggja fram sem að sýna aðra leið til þess að standast beinar skuldbindingar Íslands í Parísarsamkomulaginu, svo við tölum bara harða peninga, eða það kemur á jörðinni, hvað erum við tilbúin til að leggja mörkum til þess að bjarga jörðinni? Herra forseti, það þarf að gera breytingar á skattkerfinu, samgöngu- og húsnæðismálum, matvælaframleiðslu og auðlindanýtingu með sjálfbærni að leiðarljósi. Ríkið ætti til að mynda að vera á fullu í að fjárfesta í endurnýjanlegri orku og vera með hvata í því samhengi. Við þurfum að virkja hugvit og vera fyrirmyndir í baráttunni gegn hlýnun jarðar á alþjóðavettvangi. Við höfum allt til þess að svo geti verið. Til máls tekur hv. annar þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, tikk-takk. Loftslagsmálin eru ekki bara risamál, heldur langstærsta áskorunin sem við stöndum frammi fyrir. Við erum með metnaðarfulla aðgerðaáætlun í loftslagsmálum. En það breytir því ekki að skýrsla vísindanefndar og aðrar erlendar skýrslur vísindamanna sýna okkur að við þurfum að sýna enn meiri metnað og við þurfum að ganga enn lengra. Mikilvægi þess að lönd og ríki komi sér saman, eins og til að mynda í Parísarsáttmálanum, en ekki síður mikilvægi þess að atvinnulífið, sveitarfélögin, félagasamtök og einstaklingar vinni saman að þessu mikilvæga máli. Sú vitundarvakning sem hefur átt sér stað á undanförnu er frábær og mig langar að hrósa sérstaklega þáttunum á RÚV Hvað höfum við gert og þessu frábæra framtaki ungs fólks hér úti á Austurvelli á föstudögum. En við þurfum jú að bregðast við hratt. Við þurfum að draga úr mengun, útblæstri og vinna saman að þeim efnum. En við megum ekki gleyma því að við þurfum líka að búa okkur undir þær breytingar sem óhjákvæmilega hafa orðið og munu verða á næstu árum. Þá er ég að vísa til þess þegar kemur að skipulagi, uppbyggingu alls konar innviða. Hvernig taka þessi mannvirki okkar og skipulag ráð fyrir því að við lifum í breyttum heimi og við sjáum fram á enn frekari breytingar á næstu árum, því miður. Hvað vitum við mikið hafið í kringum okkur og norðurslóðir? Hvaða áhrif það mun hafa á okkar helsta atvinnugrein sem sjávarútvegurinn er? Ég held nefnilega að við vitum því miður ekki nógu mikið þessa þætti og þess vegna langar mér að enda á að segja að við þurfum að rannsaka það í drasl, en við þurfum að byrja strax á aðgerðum sem lúta að því að minnka mengun og útblástur. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það er ánægjulegt að hlusta á umræðuna og þann samhljóm sem kemur fram í orðum þingmannum, hversu mikilvægt er að við tökum á þeirri vá sem að okkur steðjar í loftslagsmálum og sýnum raunverulegan metnað. Og við eins og allar aðrar þjóðir heims eigum hér gríðarlega mikla hagsmuni undir. Það sem að mér er hins vegar alltaf meira og meira að huga til í þessu er að þrátt fyrir öll fögur orð, þrátt fyrir að við séum hætt að rífast í sjálfu sér hlýnun jarðar, allavega svona megin straumar umræðunnar, að þá eru umhverfismálin alltaf víkjandi í umræðunni.
þau eru aldrei í fyrsta sæti. Þegar við ræðum kolefnisgjöld til að ýta undir orkuskipti þá er ráðist á þau hér í þessum sal af því að hér séum að ræða einhvers konar landsbyggðarskatt. Samt er verðlagsuppfærslan okkar á eldsneytisgjöldum oft hærri heldur en hækkunin okkar á kolefnisgjöldunum. Okkur er sjaldnast alvara með þeim orðum sem við látum falla mikilvægi umhverfis- og loftslagsmála þegar kemur að efndunum, þegar kemur að því að grípa til þeirra aðgerða sem nauðsynlegt er að grípa til. Og það verður ekkert undan því vikist að ef við ætlum að sýna raunverulegan metnað í umhverfismálum þá þurfum við að breyta neyslumynstrinu okkar. Við þurfum að skattleggja mengun, líka þegar snertir okkur persónulega sem neytendur. Við þurfum að umbreyta skattkerfinu okkar, kannski ættum við að umbreyta virðisaukaskattskerfinu okkar í kolefnisskatt að stórum hluta á alla neyslu. Það má líka velta fyrir sér umræðuna eins og í kringum ferðaþjónustuna sem við höfum lagt höfuðáherslu á gríðarlegu uppbyggingu ferðaþjónustu hér og maður veltir fyrir sér langtíma sjálfbærni þeirrar atvinnugreinar þegar við horfum á það kolefnisspor sem hún veldur. Og hvað verður þegar verður á alþjóðavísu farið að taka á losun í flugi? Hvað mun það þýða fyrir ferðaþjónustuna hér heima fyrir? Hvað mun það þýða fyrir ferðavenjur okkar sjálfa en ekki síður þeirra sem hingað koma? Lykillinn að þessu er, og ég vona að þessi umræða verði okkur hér í þessum sal hvatning til þess við verðum að gera umhverfisumræðuna leiðandi, setja hana í fyrsta sæti og hætta að hafa hana víkjandi eins og hún hefur alltaf verið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka málshefjanda fyrir þessa þörfu umræðu og hæstv. Umhverfisráðherra fyrir hans yfirgripsmiklu ræðu og þessar umræður sem þingmenn hafa verið með hér í dag. Á síðustu árum hefur orðið mikil vakning meðal einkaaðila og þar með talið einstaklinga varðandi þá loftslagsógn sem steðjar að með aukinni losun gróðurhúsalofttegunda út í andrúmsloftið. Þar sem ég bý í sveitarfélaginu Hornafirði horfum við hreinlega á áhrifin á náttúruna með hopun skriðjökla ár frá ári. Umhverfis- og auðlindaráðuneytið hefur gefið út metnaðarfulla aðgerðaáætlun í loftslagsmálum sem hér hefur verið komið inn á. Í áætluninni eru tillögur að 34 aðgerðum sem eiga að stuðla að minnkun losunar og aukinni kolefnisbindingu. Aðgerðirnar eru stjórnvalsaðgerðir en jafnframt er ljóst að fyrirtæki, sveitarfélög og einstaklingar geta nýtt sér og tekið áætlunina og tekið þátt í að minnka losun. Ég vil beina athyglinni að aðgerð 26 og 27 en þar er verið að ræða fræðslu bæði í skólum og til almennings. Fræðslan er mjög mikilvæg og eins og kom fram í máli ráðherra er unga fólkið orðið leiðandi afl í þessu tilliti sem er frábært og við þurfum að nýta. Liður 28 fjallar urðunarskatt og bann við urðun lífræns úrgangs. Skatturinn er hugsaður sem hvati til að minnka urðun lífræns úrgangs þar til því verður hætt með öllu. En varðandi úrgang og meðferð hans þá er það mjög mismunandi hvernig það er á milli sveitarfélaga landsins og það er eitt af því sem þarf að samræma því að misræmið veldur óöryggi og dregur úr flokkun einstaklinga sem fara á milli sveitarfélaga. Nauðsynlegt er að draga úr neyslu og sóun, ekki aðeins sóun matvæla heldur almennri sóun. Og þá vil ég benda á viðburð til dæmis sem Kvenfélagasamband Íslands og Leiðbeiningastöð heimilanna stendur fyrir næstkomandi laugardag undir yfirskriftinni Umhverfisdagurinn minnkun fatasóun. Þar verður leiðbeint við viðgerðir og lagfæringar á fatnaði, auk þess sem er fatamarkaður og fataskipti. Þarna er fyrirmyndar viðburðir sem félagasamtök standa fyrir. Grasrótin er virk með verkefnum sem þessum, pokasaumi, pokastöðvum og öðru sem svo dæmi séu tekin. Við verðum öll að stökkva á vagninn, taka ábyrgð og gera það sem í okkar valdi stendur til að róa að settu loftslagsmarkmiði. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég öllum kannski til furðu, þá dáist ég á mótmælendum og þess vegna dáist ég sérstaklega henni 16 ára gömlu Gretu Thunberg sem settist að fyrir utan þinghúsið í Svíþjóð til að mótmæla loftslagsbreytingum. Í síðustu viku þá hvatti hún til og bað að fá 1300 mótmælendur í 98 löndum en niðurstaðan varð 1700 mótmælendur í 100 löndum. Börnin að kenna okkur og segja okkur að við séum umhverfissóðar. Og því miður staðreyndin sú að ef við ætlum ekki að kæfa okkur í mengun lofts, þá sennilega drekkjum við okkur í eigin úrgangi. Loðnan horfin og spurningin
hvarf hún vegna þess að við ofveiddum hana, útrýmdum henni, eða hvarf hún vegna þess að við erum að menga svo mikið og hlýnun jarðar að valda því. Hvort sem okkur að kenna. Við erum að útrýma þúsundir dýra og því miður virðist vera í þessu þingsal að við virðumst ekki geta ráðið við hvernig við ætlum að fara að þessu. Og það ekki neinu blöðum að frétta að mesta mengunin á Íslandi kemur út frá fiskiskipum, ferðaiðnaðinum, skemmtiferðaskipum og þar virðist vera ganga mjög hægt að gera nokkuð skapaðan hlut. Við erum voða stolt af því að setja niður eitt tré, en sennilega á sama tíma erum við að menga og eyðileggja ekki bara 100, heldur þúsundir, andrið þúsundir trjáa. Við erum alltaf að bíta í skottið af sjálfum okkur og þess vegna það alveg á hreinu, eins og unga fólki segir, þau munu halda áfram að efna þeir verkfalls og mótmæla á föstudögum þangað til stjórnvöld taka til sín og gera eitthvað í málum. Það við eigum að gera eitthvað í málum. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, þessi umræða alltaf að dýpka og það gott. Við stöndum sameinuð á Alþingi loftslagsmálin. Það gott. Ég ætla að halda áfram að hvetja til umræðuna af þessu tagi og óska eftir stöðuferðslum frá hæstv. Umhverfisráðherra þangað til að við förum að sjá saxast allverulega á þær milljónir tonna sem við losum árlega á Íslandi, bæði innan og utan ETS-kerfisins. Það rétt sem kom fram í umræðunni að raforkunotkun aukist töluvert þegar við til dæmis færum sig í rafbíla. En þessi sama orka í notkun í dag og ekki í formi rafmagns heldur í formi efnahvarfa sem koma til vegna bruna jarðefnaeldsneytis. Og það orka sem hefur verið föst ofan í jörðinni í tugir milljóna ára. Jörðin þolir ekki að við losum þetta. Það forvitnilegt að hugsa til þess að það auðveldara að hugsa umfang orku sem þarf að nýta þegar virkja þarf fyrir því en þegar við dælum því bara hreinlega á bensínstöð. Það komið fram mjög góðar ábendingar lífríkið landbúnað, sjávarútveg, atvinnulífið og samgöngumál og líka góð gagnrýni á grundvöll hagkerfisins. Ég vona að ríkisstjórnin taki þetta allt til sín og vinni með þær hugmyndir sem fram komu. En forseti, Píratar hafa undanfarið unnið að tillögum að grænum sáttmála eða með leyfi forseta Green New Deal. Og það heyrist að Samfylkingin hefur líka gert það og eflaust fleiri flokkar. Það eru allir að hugsa á þessum nótum þessar myndir og það líka bara sem betur fer. Og sumir hafa líka rambað á sama nafn, græni sáttmálinn, mér finnst þetta flott nafn. En nú kannski orðið tækifæri sem við kannski vorum ekki búin að gera okkur grein fyrir til þess að búa til djúpstæðari pólitískan sáttmála en nokkur hafði grunað. Og ég vona að við getum átt frekara samtal það. Til lengri tíma litið þá erum við ekki bara að keppast við að ná alþjóðlega pólitískt þolanlegu markmiðum, heldur að núlla út koltvísýringslosun okkar annars vegar, að ná koltvísýringsmagni í andrúmsloftinu niður fyrir 300 ppm aftur og að tryggja líffræðilegan fjölbreytileika. Heimsbyggðin þarfnast það að sameinast að taka frá helminginu yfirborðið jarðar fyrir náttúruna. Ég hlakka til að takast á við þetta með ykkur og ég þakka fyrir góð umræðu. Að lokum tekur til máls hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég vil líka taka undir með hv. þingmanni varðandi þessa umræðu. Hún búin að vera mjög góð, upplýsandi, hún djúp og alltaf að verða dýpri umræðan loftslagsmálin, hvort sem það hér á Alþingi eða annars staðar. Mig langar aðeins að nefna það hér að þær aðgerðir sem að gripið hefur verið til, nú eftir að þessi ríkisstjórn tók til starfa og verið að grípa til, munu ekki allar skila árangri 1, 2 og 3. Því eðli þeirra ekki slíkt. En sumar gera það. Og þær sem að meðal annars gera það eins og það að moka ofan í skurði eða að minnka matarsóun. Svo eru aðrar aðgerðir sem eru til mun lengri tíma eins og orkuskiptin sem gerast kannski yfir lengri tíma og minni skref í einu, fræðsla og svo framvegis. Þetta eitthvað sem við verðum að hafa í huga, líka þegar við horfum til þess að nýjustu gögnin okkar eru frá 2016 losun og ég veit að þau munu eitthvað halda áfram að minnsta kosti í sumum geirum að vaxa. Málið að við verðum að ná
þeim toppi eins og fyrir vegasamgöngur vonandi í allra síðasta lagi á þessu ári, en það munum við ekki vita strax. Þannig að það er mikilvægt að hafa þetta í huga. Nú, kerfisbreytingar eru nauðsynlegar eins og hér hefur komið fram og ég tek innilega undir það. Við vinnum að því samkvæmt aðgerðaáætlunum á sömu sviðum eins og varðandi orkuskiptin. Við vinnum að því varðandi endurheimt náttúrunnar, af því að hv. þingmaður kom inn á það, Smári McCarthy, með kolefnisbindingarátakinu, því að það felst í því að endurheimta votlendi, það felst í því að endurheimta land og svo framvegis. Þannig að það eru nokkur meginatriði sem við verðum að hafa áfram í huga. Það eru orkuskiptin, kolefnisbindingin eða endurheimt náttúrunnar, neyslan sem er stórt loftslagsmál og við gleymum heldur ekki atvinnulífinu sem utanum er heilt kerfi á Evrópuvísu fyrir þau fyrirtæki sem menga hvað mest og er þetta svokallaða ETS-kerfi sem meðal annars stóriðjan okkar er inn í. En það er líka mikilvægt að þau fyrirtæki geri ennþá betur heldur en þar eru gerðar kröfur um. Og ég vil að lokum bara þakka kærlega aftur fyrir umræðuna og ég kem með hv. þingmanni Ásgerði til Kvenfélagasambandsins á laugardaginn. Umræðum 6. dagskrármálið lokið. Tekið fyrir 7. dagskrármálið. Stjórn fiskveiða, frumvarp, 724. mál, þingskjal 1152. Fyrsta umræða. Til máls tekur formaður atvinnuveganefndar, hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, það mér mikil ánægja að mæla fyrir þessu frumvarpi strandveiðar. Hér liggur fyrir frumvarp til laga breytingu á lögum stjórn fiskveiða nr. 116/2006 með síðari breytingum frá atvinnuveganefnd. Eftirfarandi breytingar verða á 6. grein A laganna. A. Orðin og aflaheimild á tímabili á landsvæði í öðrum málslið 2. málsgreinar falla brott. B. 3. málsliður 2. málsgreinar orðast svo: Þá skal Fiskistofa með auglýsingu í Stjórnartíðindum stöðva strandveiðar þegar sýnt að leyfilegum heildarafla að ufsa undanskildum verður náð samkvæmt reglugerð sem ráðherra setur strandveiðar fyrir hvert ár. C. Við 3. málslið 4. málsgreinar bætist samanber þá 9. málsgrein. D. Og eftir 6. málsgrein koma 3 nýjar málsgreinar svohljóðandi: Heimilt hverju skipi að stunda strandveiðar í 12 veiðidaga innan hvers mánaðar, mánuðina maí, júní, júlí og ágúst. Fiskistofa skal auglýsa árlega eftir umsóknum leyfi til strandveiða. Heimilt hverju strandveiðiskipi að landa ufsa í því magni sem ráðherra ákveður með reglugerð ár hvert, án þess að sá afli teljist til hámarksafla samkvæmt 5. tölulið 5. málsgreinar. Ufsa sem ekki reiknast til heimilaðs afla í hverri veiðiferð strandveiðiskips gilda eftirtalin skilyrði: A. Að aflanum sé haldið aðskildum frá öðrum afla skipsins og hann veginn sérstaklega og skráður. B. Að aflinn sé seldur á viðurkenndum uppboðsmarkaði fyrir sjávarafurðir og andvirði hans renni til sjóðs, samanber 3. málsgrein 1. greinar laga nr. 37/1992 sérstakt gjald vegna ólögmæts sjávarafla með síðari breytingum, samanber þá 2. málslið 9. málsgreinar. Sé heimild samkvæmt 8. málsgrein nýtt skulu forráðamenn uppboðsmarkaðarins þar sem aflinn seldur standa skil á andvirði hins selda afla að frádregnum hafnargjöldum og kostnaði við uppboðið. Þá skal útgerð skips fá 80% af andvirði selds afla sem skiptist á milli útgerðar og áhafnar samkvæmt samningum þar Og 2. grein hljóðar svo: Lög þessi öðlast þegar gildi. Og með þessu frumvarpi fylgir greinargerð. Með þessu frumvarpi
eru lagðar til tilteknar breytingar á lögum nr. 116/2006 um stjórn fiskveiða með síðari breytingum, það er ákvæði laganna um strandveiðar. Strandveiðar hafa verið stundaðar frá júní 2009. Kerfið hefur gengið upp eins og lagt var upp með og reynst nýbreytni innan stjórnkerfis fiskveiða. Frá árinu 2010 hafa að meðaltali 674 bátar stundað strandveiðar ár hvert. Samkvæmt gildandi fyrirkomulagi hafa veiðarnar verið það sem kallað er ólympískar veiðar, sem birtist í því að sjómenn hafa keppst að ná þeim afla sem heimilt er á sem skemmstum tíma þar til leyfilegum heildarafla á viðkomandi svæði hefur verið náð. Talið hefur verið að af þessu hafi getað stafað aukin slysahætta. Við gerð þessa frumvarps hefur verið leitast við að nýta þá reynslu sem skapaðist við tímabundna breytingar á ákvæði laga nr. 116/2006 um stjórn fiskveiða og gerðar voru á vorþingi 2018. Sú tímabundna breyting fól í sér að hver bátur gat stundað strandveiðar í 12 daga í hverjum mánuði, svo lengi sem ráðstöfuðum heildarafla var ekki náð samkvæmt reglugerð sem ráðherra setti strandveiðar fyrir árið 2018. En með þessu frumvarpi er áformað að taka mið af þeirri reynslu og lögfesta ákvæðið með svipuðum efni varanlega með það að markmiði að bæta umhverfi strandveiða og auka öryggi sjómanna á strandveiðum. Með frumvarpinu er lagt til að breytt verði ákvæði 6. gr. laga nr. 116/2006 sem fjallar strandveiðar á þann veg að það verði með svipuðu sniði á ákvæði til bráðabirgða sem var lögfest á síðastliðnu sumri. En helstu efnisatriði frumvarpsins er að, eins og áður segir, það eru 12 dagar innan hvers mánaðar í 4 mánuði á ári, mánuðina maí, júní, júlí og ágúst. Strandveiðarnar verða háðar sérstöku leyfi Fiskistofu með sama hætti og verið hefur. Það verða engar breytingar gerðar á svæðaskiptingu og ráðherra mun áfram kveða nánar á skiptingu landsvæða með reglugerð og við þessi svæði miðast skráning skipa. Sú breyting verður gerð að aflaheimildum verður ekki lengur skipt á landsvæðin eða tímabil heldur miðað við að heimilt verði að stunda veiðar frá öllum landsvæðum þar til veitt hefur verið það heildarmagn sem ráðstafað er til strandveiða samkvæmt reglugerð sem ráðherra setur strandveiðar fyrir hvert ár. Ekki er gert ráð fyrir að ráðherra geti stöðvað veiðar þegar áætlaður aflamagn er náð eins og var samkvæmt umræddu bráðabirgðaákvæði sem lögfest var með lögum nr. 19/2018 og heldur ekki að Fiskistofa geti stöðvað veiðar á einstökum svæðum þegar áætluðu aflamagn er náð eins og var samkvæmt eldri reglum. Samkvæmt frumvarpinu er gert ráð fyrir að Fiskistofa skuli stöðva strandveiðar þegar sýnt er að heildarafli strandveiðiskipa að frátöldum ufsa fari umfram það magn sem ráðstafað er til strandveiða samkvæmt reglugerð sem ráðherra setur fyrir hvert ár og áfram verða í gildi sömu reglur að sama fiskiskip verður aðeins veitt leyfi til strandveiða frá einu landsvæði á hverju veiðitímabili. Einnig er miðað við að reglur heimilisvestu verði óbreyttar eins og þær voru fyrir gildistöku laga nr. 19/2018. Það er að leyfi skuli veitt á því svæði þar sem heimilisvesta útgerðar viðkomandi fiskiskips er skráð samkvæmt þjóðskrá eða fyrirtækjaskrá ríkisskattstjóra. Enn fremur er gert ráð fyrir að umsóknarferli leyfi til veiðanna verði með þeim hætti að Fiskistofa auglýsi árlega eftir umsóknum með svipuðum hætti og verið hefur. Þá er í frumvarpinu svipaðar reglur og voru í áðurnefndu ákvæði til bráðabirgða sem lögfest var með lögum nr. 19/2018 að hverju strandveiðiskipi sé heimilt að landa ufsa í því magni sem ráðherra ákveður með reglugerð ár hvert
án þess að sá afli teljist til heildarafla eða hámarksafla hverrar veiðiferðar. Ufsa sem ekki reiknast til heimilaðs afla í hverri veiðiferð strandveiðiskips skuli gilda eftirtalin skilyrði: að aflanum sé haldið aðskildum frá öðrum afla skipsins og hann sé veginn sérstaklega og skráður, aflinn sé seldur á viðurkenndum uppboðsmarkaði fyrir sjávarafurðir og andvirði hans renni til sjóðs samanber 3. málsgrein 1. gr. laga nr. 37/1992 sérstakt gjald vegna ólögmæts sjávarafla með síðari breytingum. Sé heimild þessi nýtt skulu forráðamenn uppboðsmarkaðarins þar sem aflinn er seldur standa skil á andvirði hins selda afla frádregnum hafnargjöldum og kostnaði við uppboðið. Þá skal útgerð skipsins fá 80% af andvirði selds afla sem skiptist á milli útgerðar og áhafnar samkvæmt samningu þarum. Með frumvarpinu er því gert ráð fyrir að andvirði selds ufsa skiptist á milli útgerðar og sjóðs samkvæmt lögum sérstakt gjald vegna ólögmæts sjávarafla í hlutfallinu 80/20. Og það er ekkert hámarksaflamagn á ufsa sem heimilt er að veiða á strandveiðitímabilinu án þess að sá afli reiknast til aflamarks miðað við að ráðherra ákveði það með reglugerð fyrir hvert ár. Gera má ráð fyrir að ráðherra ákveði það með reglugerð veiðar í atvinnuskyni sem sett er fyrir hvert fiskveiðiár. Og nefndin telur brýnt að málið verði afgreitt fyrir nýtt strandveiðitímabil sem hefst næstkomandi 1. maí næstkomandi. Frumvarpið kemur til nánari umfjöllunar í nefndinni eftir 1. umræðu og gefst þar svigrúm til að skoða þar einstaka þætti þess betur. En ég vil aðeins til þess að glöggva menn á því sem hefur verið í strandveiðum undanfarin ár að sumarið 2018 að það var 10. sumarið sem strandveiðar voru heimilaðar og þá var þessi breyting gerð frá árinu 2017 að það mátti veiða 10.200 tonn af óslagðum kvótabundnum botnfiski fyrir allt landið og hver bátur fékk 12 veiðiferðir í mánuði og á síðasta ári mátti veiða 700 tonn af óslagðum ufsa og þá fengu útgerðarnir 80% af sölunni og VFS-sjóðurinn 20%. Og breytt fyrirkomulag að heimila 12 veiðiferðir á mánuði í 4 daga í viku féllu almennt mjög vel í sjómenn og það voru alls 9 bátar sem náðu því að fara í 48 róðra sem þessi 12 dagar sinnum 4 mánuður gáfu möguleika á. En strandveiðiflotinn á síðasta ári náði ekki að fullnýta heimildir sínar. Aflinn var 9.380 tonn eða 820 tonnum undir heimildum og heimildir til að veiða ufsa í svokallaðan VFS-sjóð voru heldur ekki fullnýttar. Það voru veidd 390 tonn og á síðasta ári voru gefin út 558 leyfi til strandveiða sem 46 leyfum færra en árið 2017 og þess má geta að af þeim lönduðu 548 bátar afla. Flestir voru strandveiðibátar á einni vertíð árið 2012. Þá náðu þeir hámarki í fjölda 761 bátur. Bátunum á strandveiðum hefur því fækkað 16,7% á síðastliðnum 2 vertíðum. Flest leyfi voru gefin út á A-svæði í fyrra, þá voru þau 205. Á svæði B voru gefin út 109 leyfi, á svæði C voru gefin út 121 leyfi og á svæði D voru gefin út 123 leyfi. Og alls voru strandveiðibátar í fyrra sumar í 15.000 róðra, þar sem aflinn var að meðaltali 655 kíló á dag.
Frá upphafi strandveiða hefur dagsafli ekki verið meiri. Afli strandveiðibáta í fyrra var að meðaltali 17,8 sem var 1,3 tonnum meira en árið 2017. Fjöldi báta þar sem afli var umfram 20 tonn var 229 sem var 24 bátum fleiri en árinu undan. En ég tel að við séum að þróa strandveiðikerfið í rétta átt með þessu frumvarpi og festa það til ótímabundins tíma í lögum og það sé mikil framför fyrir þessa grein í sjávarútvegi, smábáta vítt og breitt í kringum landið og mikið öryggismál fyrir sjómenn að geta valið daga innan hvers mánaðar þegar að gættir eru góðar, veður góð og líka til þess að dreifa hráefninu með sem bestum hætti inn á fiskmarkaði og í vinnslu. Að þetta hefur allt reynst vera með jákvæðum formerkjum svo að ég tel að þetta fyrirkomulag hafi sýnt svo sannarlega að það sé komið til að vera þó að ég sé alls ekki að segja það að það megi ekki gera bætur á því og þróa það. Þetta eins og margt annað sem við fjöllum hér á Alþingi lifandi plagg og það eru ýmsar hugmyndir uppi að skoða möguleika á því að færa til tímabil eftir svæðum. Hvað hentar betur að byrja á einu svæði frekar en öðru og enda þá fyrr og öfugt. Svo að það er margt í þessu sem ég held að við höldum bara áfram að ræða og velta fyrir okkur. En mér finnst líka mjög ánægjulegt hversu breið pólitísk samstaða hefur náðst þetta mál og skilningur á því að gera breytingar á kerfinu sem hefur vissulega sýnt sig og sannað að það var eftirspurn eftir því þegar það var sett á laggirnar árið 2009 og vissulega teljum við Vinstri græn að þetta sé barnið okkar þó að núna eigi allir flokkar þetta barn og haldi áfram að horfa það vaxa og dafna inn í fullorðinsár og hafa lagt sitt af mörkum að þróa þetta kerfi sem ekki bara gott fyrir sjávarútveginn að hafa fjölbreytni í greininni, heldur þetta líka ákveðin menningararfur að gera út á minni bátum í sjávarplássum vítt og breitt landið. Og ég held að við höfum að gera allt til þess að ýta undir það að ungt fólk máti sig við sjómennsku með því að geta byrjað að róa á strandveiðum með minni tilkostnaði heldur en að fara að kaupa sér aflaheimildir dýru verði eins og veruleikinn í dag ef menn ætla að fara að kaupa bát og kaupa sér aflaheimildir til að standa undir rekstri og atvinnu. En ég segi að lokum að ég vísa þessu máli til umfjöllunar í atvinnuveganefnd og þar munum við kalla inn gesti og vonandi heldur þessi góða samstaða áfram að geta afgreitt málið tímalega fyrir strandveiðitímabilið sem hefst 1. maí næstkomandi. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Lilju Rafney Magnúsdóttur fyrir framsögu frumvarp atvinnuveganefndar til breytinga á lögum stjórn fiskveiða, sem sagt breytingar á strandveiðum. Fyrir ári síðan fór hv. þingmaður vel yfir hvernig ætti að meta árangurinn af þeirri tilraun sem gerð var á síðasta ári. Ég vil því spyrja hvar finn ég þá skýrslu, það mat hvernig til tókst. Það er fyrsta spurningin. Ég hef ákveðinn fyrirvara við það að við séum að festa þetta fyrirkomulag í sessi með þessum hætti til frambúðar.
Ég sé hins vegar líka ákveðna kosti í því. 12 dagar til veiða í mánuði eru kostur. Það skiptir máli að það sé meiri fyrirsjáanleiki heldur en við höfum haft allavega síðasta árið og ég tek undir það að það er brýnt að málið verði afgreitt sem fyrst, það er að segja hvernig fyrirkomulag strandveiða í ár verður. Það má nú ekki mikið seinna vera. En það eru ýmsar ytri aðstæður sem geta haft áhrif á strandveiðar. Það er til dæmis samdráttur í heildaraflaheimildum, getur haft áhrif á hvert hámarkið á aflaheimildum til veiðan er. Breytingar á vinnumarkaði geta haft áhrif á ásóknina í veiðarnar. Veðurfar, fiskverð, fiskgengd og fleira mætti telja. Og þess vegna vil ég aðeins fara tilbaka í það sem einmitt ég sagði hér fyrir ári síðan, að það liggur fyrir að það er viðbótaraflaheimildir sem kom inn í kerfið fyrra og væntanlega líka í ár, fara allar inn á svæði A og það sýnir sig að það gerði það. Niðurstaðan varð sú. Þess vegna vil ég spyrja, ef að síðan ytri aðstæður breyta kerfinu, þurfið það ekki að huga að einhverjum girðingum, mörkum milli svæða? Þá svarar andsvari hv. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti. Það er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni að við í atvinnuveganefnd lögðum upp með það eftir að þetta frumvarp var samþykkt síðastliðið vor að gera góða úttekt á hvernig til hefði tekist eftir sumarið og það gæti legið fyrir tímalega svo að við gætum metið framhaldið í því ljósi. Því miður varð ekki af þeirri úttekt en ég held að það sé ekkert of seint að gera slíka úttekt því eins og hv. þingmaður segir að þá eru í öllum atvinnuvegum sjómennsku sérstaklega að þá eru miklir óvissuþættir, ekki bara mannavöldum, heldur líka veðurfarslega og hvernig fiskistofnarnir haga sér og svo ótal margt sem aldrei verður hægt að girða fyrir og geirnegla að allt verði eins og við hér alþingismenn viljum að það verði nákvæmlega. Það er nú bara veruleikinn í þessari atvinnugrein sjómennsku eins og menn hafa þekkt frá aldaöðli. En á síðasta ári höfðu menn áhyggjur af því að hafa einn pott og að það myndi vera ákveðin svæði þar sem væri kannski betri og meiri sjósókn síðar hluta tímabils, að þá stæðu menn frammi fyrir því að heildarmagnið að það væri búið. En við horfum upp á það í fyrra að það náðist ekki það magn sem var til strandveiða og nú erum við að bæta enn betur. Ráðherra mun gefa út reglugerð upp á 11.000 tonn og var gefin út reglugerð upp á 10.200 tonn sem náðist ekki á síðasta ári og var þó nokkuð langt í það eins og kom hér fram í máli mínu. Svo ég tel að við getum verið mjög örugg að allir fái sína 12 daga og ánægja hjá greininni hefur verið heilt yfir mjög mikil með þetta fyrirkomulag. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 9. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og vil þá hvetja til þess að atvinnuveganefnd beiti sér fyrir því að það verði unnin skýrsla og jafnvel þá ekki fyrir eftir komandi vertíð, strandveiðivertíð, sumarið og eins að það verði búið einhvern veginn þannig hlutina í frumvarpinu að það verði eitthvað kerfi sem taki stöðuna reglulega, jafnvel árlega, því að ég get alveg tekið undir með hv. þingmanni eins og ytri aðstæður eru núna, þá hef ég engar áhyggjur af því að aflaheimildirnar klárist áður en allir hafa nýtt sína 12 daga, en það þarf ekki svo mikla breytingar á ytra umhverfinu til þess að þær verði og þess vegna vil ég hvetja nefndina til þess að huga að því hvort það eru einhverjar leiðir til þess að tryggja lágmarkshlutdeild allra svæða.
prósentu af heimildum hvers árs. Þannig eða það að eitt svæði gæti til dæmis ekki farið umfram 50% af öllum heimildum eða eitthvað svæði ekki undir 15. Þetta eru bara tölur algjörlega úr lausu lofti gripnar. Að það verði farið yfir þessa möguleika. Ég átta mig ekkert á því hvort að þeir eru miklir eða litlir möguleika til að setja svona reglur sem að raunverulega ganga upp. Þetta því að auðvitað eru miklir hagsmunir einstaklinga en stærstu hagsmunirnir í strandveiðikerfinu eru hagsmunir byggðarlaga, smærri byggðarlaga, margra brothættra byggða og ég held að það séu þeir hagsmunir sem þurfi dálítið að vega og meta í útfærsluna á kerfinu. Og svo langaði mig að spyrja hv. þingmann hvort að hvaða áhrif sú breyting að nú stöðvunarheimildin hjá Fiskistofu en ekki ráðherra, hvaða áhrif sú breyting hefur? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti. Ég byrja á síðustu spurningunni. Ég tel að sú breyting að heimildin sé á Fiskistofu en ekki ráðherra breyti litlu málið í heild. Við vitum að ráðherra hefur alltaf heimild ef að svo ólíklega vildi til að það væri farið upp í þak á 11.000 tonnum. Þá hefur hann alltaf heimild að gefa út reglugerð ef að ónýttar heimildir eru í 5,3% félagslega hlutanum og það hefur verið undanfarið að aflaheimildir í línu ívilnun hafa ekki nýst og ráðherra 2017 gaf út í ágúst á þeim tíma út reglugerð í ágúst 500 tonn til viðbótar og ég tel að ráðherra hverju sinni hafi auðvitað þessa heimild með því það að leiðarljósi að horfa til ónýttra heimilda í félagslega hlutunum sem nota bene getur ekki nýst, fellur niður dautt nema hægt sé að nýta þetta til strandveiða. Svo að þeir sem hafa verið á strandveiðum hafa auðvitað hort upp á það svona með vonaraugum að fá meira í sinn hlut þegar að ljóst að það að falla niður dauðar heimildir eins og línuívilnun á milli fiskveiðiára. En ég tel að það sé mikil búbót líka að fá auknar heimildir í ufsa sem eru þá utan hámarksafla hverjum degi. Það skiptir miklu máli og þær fara upp í 1000 tonn úr 700 og ég tel að það sé ekki þörf á því á þessu stigi að fara að setja einhverjar girðingar eða eitthvað sambandi við og eyrnamerkja hlutfall. Ég tel þetta vera það mikið magn sem þarna undir að það eigi að vera meira en ríflegt til að öll svæði fái 12 daga. En svo vitum við það auðvitað að það er mismunandi kannski mikil hefð fyrir því og mikil sókn í að róa á strandveiðibátum hvar sem er á landinu og vissulega í A-hólfi meiri hefð og lengri hefð fyrir því, alveg eins og á austurhluta landsins er löngu mikil hefð fyrir því að vera á uppsjávarveiðum sem segir sig auðvitað sjálft því þar eru stutt á miðin og að sækja á þær slóðir. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég vil leyfa mér að þakka hv. Formanni atvinnuveganefndar, Lilju Rafneyju Magnúsdóttur, þingmanni, fyrir það að flytja okkur þessar fréttir og þessar fregnir og frumvarp til laga breytingar á lögum stjórn fiskveiða sem lúta að strandveiðum. Og þetta er nú að færast í varanlegri búning. Við í mínum flokki fögnum auðvitað þessari breytingu og öllum þeim skrefum sem stigin eru út úr núverandi kerfi. Og þetta er lítið lóð en ég veit að þetta er dýrmætt sjávarbyggðunum sem að eiga aldagamla hefð, atvinnuhefð á þessu sviði. Það er að segja sjávarútvegi en hafa farið mjög halloka í núverandi kerfi. Ég vil leyfa mér að spyrja hv. þingmann, framsögumann. Hér segir í greinargerð að aflaheimildum verði ekki lengur skipt á landsvæði eða tímabil heldur miðað við að heimild
heimilt verði að stunda veiðar frá öllum landsvæðum þar til veitt hefur verið það heildarmagn sem ráðstafað er til strandveiða samkvæmt reglugerð sem ráðherra setur strandveiðar fyrir hvert ár, með leyfi forseta. Mig langar að spyrja hv. þingmann Lilju Rafney Magnúsdóttur hvaða áhrif hún telji, hvort þetta hafi fengið umfjöllun í nefndinni og hvaða áhrif þetta muni hafa á þessar veiðar, þessi strandveiðarnar. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti. Við höfum rætt þessi mál og við greinina sjálfa eins og síðasta ári varðandi það að halda svæðaskiptingunni áfram. Að það sé mikið svona byggðasjónarmið líka að hafa þessa svæðaskiptingu til þess að bátar þurfa í upphafi strandveiða að ákveða sig hvar þeir ætla að vera og geti ekki flakka á milli svæða síðan í framhaldinu. Og það sé svona ákveðin byggðafestu í því að flestir strandveiðimenn vilja nú vera næst sínu heimili. Og það hefur held ég verið raunin. Menn höfðu áhyggjur af því fyrra að menn myndu færa sig mikið á A-svæði þar sem væri bara einn pottur og menn töldu að menn gætu aflað betur þar eða þar væri betra veður sem reyndist nú langt í frá ekki vera. Og þess vegna var sett í fyrra inn í frumvarpið að menn þyrftu að vera skráðir, vera þar sem þau voru skráðir nokkrum dögum áður en að strandveiðitímabilið hófst. Það var metið þannig að það þyrfti ekki núna. Þetta væri bara með sama hætti og þetta hefur verið frá árinu 2009. Að menn væru á því svæði þar sem þau væru með lögheimili og þyrftu þá að ákveða það í upphafi tímabilsins. Svo að ég tel að innan greinarinnar séu menn alveg í jafnvægi með þessa hluti og telji að það verði ekki einhvað ójafnvægi milli svæða, það sé komin ákveðin svona, eins og maður segir á sjómannamáli, ballast í lestina í þessu að menn sækja fyrst og fremst á það staði sem þeir eru kunnugir og hafa verið og halda því áfram í trausti þess að þeir hafi 12 daga, hvað sem er. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir skýr og greinargóð svör sem hún veitir fúslega og einbeitt. Ég held nú að það eigi nú við sjómenn eins og aðra að þeir vilja ekki fyrir sér fjarlægðir og þeir munu leita þangað þar sem aflamöguleikinn er bestur. Og þess vegna er þetta kannski örlítið áhyggjuefni þó þetta hafi sloppið ágætlega til í fyrra. Það eru kannski tvær spurningar. Það er þetta með veiðidagar. Nú er heimilt að fara að sækja 4 daga. Var eitthvað rætt það í atvinnuveganefnd eða metið hvort það væri ástæða til að hreyfa til eitthvað þessa daga? Umræða var á einhverju stigi að heimila hugsanlega sunnudagana eða með tillit til markaða og markaðsins í komandi viku. Var það eitthvað rætt í þessu tilliti og síðan kannski að fá viðhorf formanns atvinnuveganefndar á því hvort að nú sóttu færri bátar strandveiðarnar í fyrra en áður og ástæðurnar fyrir því vita menn svo sem ekki en er það mat nefndarinnar eða mat formanns að hin nýja löggjöf muni geta haft hvetjandi áhrif á það að fleiri bátar sæki inn í þennan flokk veiða? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti.
Ég vonast til þess að þetta hafi þau áhrif að það sé fyrirsjáanleiki og sé komin ákveðin festa og að menn telji að þetta geti staðið þokkalega undir rekstri þessara veiðitegundar þó að það sé ekki nema þessir 4 mánuðir. Margir af þessum bátum eru kannski líka með einhverjar litlar aflaheimildir og eru að reyna að róa á þær hinn hluta ársins. En ég tel þetta muni styrkja menn í trúnni að fara á strandveiðar. Ég veit að margir bátar völdu það til dæmis í fyrra að fara frekar í viðskipti við einhver fyrirtæki og leigja af fyrirtækjunum aflaheimildir og leggja á móti. En ég tel að þetta skapi festu og menn sjá þá þennan fyrirsjáanleika að lögin séu komin til að vera, þá að löggjafinn geti þetta með þessi lög eins og öll önnur endurskoðað ýmsa þætti í framhaldinu. En varðandi einhverja hugmyndir eins og að taka sunnudagana inn í, vissulega hefur það verið rætt. Það voru svona deildar meiningar það mál á sínum tíma þegar við ræddum þetta í fyrra og ég tel alveg eðlilegt að við ræðum það áfram og skoðum. Menn höfðu svona sérhverja skoðunar á því hvort að það hentaði að vera að kalla út mannskap til þess að taka á móti þessum bátum á sunnudögum og hvernig það hentaði vinnslunni. Það var ýmis sjónarmið, en öll svona mál sem kannski náðist ekki alveg utanum á síðasta ári töldum við í nefndinni að væri ekki rétt að fara að henda upp í loftið þeim boltum núna. Það væri mikilvægara fyrir strandveiðarnar og að ná þessu í varanleg lög að fara með frumvarpið að mestu leyti óbreytt, bæta í það pottana og skoða svo framhaldið miðað við þá reynslu áfram, en fara ekki að rugga bátnum og taka áhættu á því að missa samstöðuna. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Hér til umræðu frumvarp til laga um breytingar á lögum um stjórn fiskveiða með síðari breytingum, strandveiðar. Ég ætla bara aðeins að koma hérna upp. Ég þakka hv. formanni atvinnuveganefndar Lilju Rafney Magnúsdóttur fyrir hennar framsögu í þessu máli og yfirferð. Og við erum á þessu máli allir í atvinnuveganefnd og svo allra sanngirni sé mætt. Það sem að ég vildi segja í þessu sambandi er það að ég hefði viljað, eins og við töluðum í fyrra þegar að þetta frumvarp fór í gegn til 1 árs sem tilraunaverkefni, töluðum hér í ræðum hvað eftir annað að við myndum svo taka til endurskoðunar í vetur og slípa af því einhverja agnúa, bæta við og þar fram eftir götunum. Og hef ég saknað þess að þetta hafi ekki komið inn fyrr og spurt það og fengið lítið svör, en nú er þetta komið og það er ekki nema 40 og eitthvað dagar til strandveiðitímabilsins að það hefjist. Þannig það er bara þannig að ef við ætlum ekki að missa þetta þannig að þetta fari inn í bara gamla kerfið sem var þar áður, þá þurfum við að hraða þessu gegn og ég er alveg sammála því. En af þessu sögðu að þetta, ég finn að því að við höfum ekki fengið þetta fyrir inn til þess að vinna í því til lagfæringar. Þetta kom ágætlega út síðasta sumar og ég hef nefnt það við formann og fleiri að við ættum þá eftir sumarvertíðina, strandveiðivertíðina, að fá þetta aftur til umræðu eða til vinnslu og skoða. Þá getum við séð 2 ár aftur í tímann
og kannski komið þá með betri reynslu og annað sem gæti komið upp á í sumar sem kom ekki upp á síðasta sumar að taka þetta til endurskoðunar næsta haust og vonast ég bara eftir því að það verði hægt. Það ýmislegt sem að menn hafa rætt í þessu sambandi. Auðvitað vilja menn alltaf fá lagfæringar á ýmsu og ég nú í ágætis sambandi við Tryllukalla vítt og breitt og við vitum það sem að höfum verið í þessum bransa og þeir sem hafa fjallað málið að það misjöfn aðstaða á fiskirí og öðru slíku hringinn í kringum landið. Það veiðist oft best á norðvesturhorninu á fyrri part sumars á vorin. Sums staðar eða hér á suðvesturhorninu kringum Reykjanes, Faxaflói, þar byrjar veiðin jafnvel í mars og góð í apríl og hafa menn kallað eftir því að það væri skoðað að opna fyrir veiðar í apríl. Síðan ef við förum hringinn austur fyrir og Norðurland og austur- og suðausturland þá oft ágætis veiði síðsumars. Þar hafa menn nefnt jafnvel að lengja þetta fram í september. Þannig að það svolítið misjöfn aðstaða hringinn í kringum landið og mér finnst alveg þess virði að athuga hvort það sé ekki hægt að nálgast það í fyllingu tímans. Við náum þeirri umræðu ekki núna, tíminn of knappur og svo þetta eru svona helstu þættirnir sem að svona kæmi til endurskoðunar. Potturinn sem við köllum í fyrra var 10.200 tonn, hann kláraðist ekki, það voru 900 og eitthvað tonn sem að veiddust og eru 700 tonn eftir að honum og hann 11.000 tonn og einhver cirka bát 1.000 tonn sem út af stendur í sambandi við línuívilnun og jafnvel eitthvað annar staðar inn í 5,3% bygginu eins og maður segir á vondumáli. Þannig að ég óttast ekki að þetta dugi ekki, ég tel þetta muni duga í sumar. Það er ekki, eins og kom fram í ræðu formanns nefndarinnar, þá hefur orðið fækkun á bátum síðustu ár, sjálfsagt af ýmsum ástæðum. Það nú kannski voru lág fiskverð og alls konar ástæður. Flestir bátarnir voru 2012 og hefur farið fækkandi síðan eitthvað og ég hef svona haft þá tilfinningu og skoðun að þetta kerfi sé komið til að vera. Það er búið að sanna sig þó að ég hafi ekki sérstaklega verið hrifinn af því þegar það kom á. En þetta er bara prýðiskerfi til hliðar við hitt sem kvótakerfið, þó þetta sé í raun og veru inn í kvótakerfinu, það er allavega potturinn er tekinn út úr sameiginlegri auðlind. Og það er inn í þessu að þegar hefur orðið fækkun þá held ég líka að það séu spámenn séu farnir úr greininni. Ekki svona meiri svona bara orginalar eftir og þegar ég tala um það þá eru það kannski ungir menn sem að vilja fara í útgerð og eru með blóð á tönnunum eins og maður segir stundum. Og síðan eru kennarar, lögfræðingar, listamenn og ýmsir aðrir sem eru þarna líka yfir sumarið og svo eldri kallar, gamlir sjómenn sem eru svona að sigla inn í sólarlagið og þannig að þetta hentar ansi mörgum aðilum og er bara hið besta mál. Og eins og kom hérna fram áðan þá er þetta svona bara góður skóli fyrir nýliða. Við þurfum á því að halda að ungir menn geti
fundið sig í sjómennsku og fundið fyrir ykkur sjálfstæði og áhuga og öðru slíku. Það hefur nú verið þannig í gegnum áratugina og hundruðin jafnvel að menn þurfa að byrja eitthvað staðar. En já, ég ætlaði líka að nefna þetta með ufsann og það var ágætis viðbót að ufsinn kom þarna inn í sem svona aukategund. Ég nú á þeirri skoðun eins og staðan í dag og hefur verið undanfarin árin og þá verður ufsinn mjög vannýtt tegund í fiskveiðiauðlindin okkar. Honum er ekki mikið landað. Það er alltaf einhver töluverður slatti af ufsa sem bara dettur upp fyrir við hver kvótaáramót og það mætti skoða það betur að nýta það með einhverjum ráðum. Það kæmi ekki við nokkurn einasta aðila. En þá náttúrulega þarf sá fisktegund að vera þannig að það sé eitthvað fyrir hann að hafa, eitthvað verð og veiðigjaldið og annað slíkt sé þannig að menn sjá sér hag í því að landa þessu. Þetta er svona sú vinna sem ég hefði viljað fara í vetur en eins og ég sagði það, við hefum knappan tíma núna og ég bara mæli með því að þetta fá að fara í gegn. Og ætla kannski ekki að lengja málið mikið meira en já, eins og kom fram þá er þetta bara nánast eins og var með smá breytingum þá. Nú fer þetta inn í nefndin aftur og til umræðu og umsagnar. Þá eru kallaðir inn umsagnaraðilar en það verður ekki mikið tækt að vinna úr því nema bara til umhugsunar og kannski framtíðar. Tíminn er knappur. En góðir hlutir gerast hægt, eigum við ekki bara að segja það. Þannig að ég ætla ekki að hafa þetta lengra. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Frú forseti, ég þakka fyrir þá umræðu sem hefur verið hér varðandi þetta frumvarp. Mér leikur forvitni aðeins á að þegar maður blaðar hér í gegnum greinargerð að hér kemur fram að það hefur nú til dæmis á meðaltali frá árinu 2010 hefur verið einhverjir 674 bátar stunda strandveiðar ár hvert. En síðan þegar maður fer nú að svona blaða meira gegnum þessa greinargerð þá eru allt í einu þessi strandveiðibátar orðnir að strandveiðiskipum. Þetta hlýtur nú að vera einhver mistök en mér leikur einnig forvitni líka að vita stærðarmörkin á strandveiðibátunum. Ég held að þetta sé nú allt bátar en ekki skip. Allavega á þeim stað þar sem ég kem frá þá er það svona einhver mörk þar á milli. Mig grunar það að hv. þingmaður Sigurður Páll viti nú svona meira heldur en flestir það, þannig að það verður gott að fá svar við því svona í fyrra svari. Þannig að ég ætla ekki að hafa þetta lengra allavega í bílinn. Mér leikur forvitni á að vita hvað þetta er varðandi þessa báta og þessi skip og þetta hlýtur nú að vera einhver vitleysa með þessi strandveiðiskip. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Hvenær er bátur skip og hvenær er það ekki? Nú göngum við til skips, segir einhvers staðar.
Ég reikna með þetta sé prentvilla. Ég held að þetta sé ekki frágangssök í greinargerðinni. Í sambandi við stærðartakmarkanir þá er það bara, held ég, opið hverjir mega fara á strandveiðar. Þetta er svona mál að sá sem fer að gera út á þennan veiðiskap, hann verður kannski aðeins að setja niður fyrir sig hvort það borgi sig fyrir sig að fara að veiða 700 kíló á dag í 12 daga í mánuði ef Guð lofar góðu veðri. Og það tel ég til efs þegar að bátar eru komnir yfir þessa stærð bara út af útgerðarkostnaði. Sjálfur á ég 12 tonna bát sem ég pröfaði að fara á strandveiðar og ég sagði eftir það síðan að ég hefði gert með þessu. Þannig að ég held að það er bara opið þetta með stærðar takmarkun. Hún er takmarkalaus. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Frú forseti, það er kannski leið fyrir trilukalla sem að geta ekki haft sér fram úr í strandveiði að skella sér á þing, en ég held að það hafi nú kannski ekki verið tilgangurinn. En einnig langar mig svona að koma hér inn í umræðinu með og varðandi þann afla, og það hefur komið hér fram fyrr í umræðunni varðandi svæðaskiptingu og áhyggjur annarra þingmanna sem búa kannski á öðrum svæðum heldur en á norðvestursvæðinu. Það er ansi fróðlegt að sjá hérna að sá bátur sem að veiði mest á svæði A, hann veiðir tæp 50 tonn, 48 daga, sá sem er á svæði B veiðir 36 tonn og er í 46 daga, sá sem er á svæði C er 48 tonn og er í 48 daga og sá sem er á svæði D er 40 tonn og er í 41 dag. Nú held ég að við tekið rétt eftir að menn mættu nú bara veiða 700 kíló á dag, þannig að sums staðar eru menn greinilega að fara yfir það, en heildaraflinn þá 2018 og 2017 eru þarna við svipaðir 9.800 tonn. Þannig að ég bara lýsi þessum áhyggjum mínum svona til hv. þingmanns varðandi það og ég beini því til nefndarinnar að menn velti þessu fyrir sér eins og hv. þingmenn hafa aðrir hér komið inn á varðandi þessa svæðaskiptingu, hvort að menn sé nauðsynlegt að hafa eitthvað þak á svæðunum og það geta veðurfar og annað og fiskgengd getur náttúrulega haft veruleg áhrif, en samt sem áður þá benda nú tölurnar til þess að þeir sem eru að róa á þessum svæðum séu nú með svipað hámark allavega en ekki fleiri bíli. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum fyrir þetta andsvar. Í sambandi við stærðartakmarkanirnar áðan þá náttúrulega minntist ég ekki á það er hámark 4 rúllur á hvern bát líka, þannig að það náttúrulega takmarkar veiðarfæra magnið. Út af áhyggjum vegna skiptingar svæða og þá væntanlega þess líka að sé bara einn pottur, þá hef ég heyrt þetta og ég get alveg skilið það. Það var nú mikið til umræðu fyrir vorið í fyrra að svæði A myndi taka lungann af pottinum áður en að hin svæðin færu að komast almennilega í fiskirí, en reynslan sýnir það að þetta gekk alveg upp og þingmaðurinn taldi þarna upp þá sem voru aflahæstir og virtust vera að fá að jafnaði upp undir tonn í róðri. Þá náttúrulega ufsinn færri þorskígildi. Væntanlega hafa þeir verið með einhvern ufsa í bland eða í sumum róðurum alveg, ég veit það ekki. Þannig að þorskígildi ufsa það lítið að þá landar fleiri kílóum í staðinn. Ég tel að það sé svarið. Þannig að ég man ekki hvort að spurningarnar voru fleiri.
Nei, þá er þetta bara klappað og klárt. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Frú forseti. Ég þakka hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni sína góðu ræðu. Mig langar þó að spyrja hann að einu. Telur þingmaðurinn að fiskistofni landsins væri hætt ef allir bátar fengju bara sína 48 daga óháð mánuðum eða vikudögum eða þannig að það væri á svipuðum forsendum og er núna, þannig að menn gætu raunverulega bara valið sér dagana sjálfir og þannig að það væri aflaþak á dag en ekkert aflaþak á landsvísu og enga svæðisskiptingu. Telur hv. þingmaður Sigurður Páll að þetta væri einhvers konar lausn við því sem hann var að tala í sambandi við veiðitímabilið? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, þakka þingmannum fyrir þetta andsvar. Ég tel nú alveg öruggt að það er ekki fiskistofnurinn til hættu að útfæra þetta á þennan hátt, en ef ég skil þingmanninn rétt þá var þingmanninn að meina að það þá ekki pottur eða eitthvað slíkt. Já, fiskistofnunin væri ekki hætt. Við erum með aflareglu sem er 20% af mældum hrygningarstofn er þá veiðistofn og við höfum nú ekki einu sinni náð honum undanfarin ár, þannig að fiskistofnunum væri ekki til hættu út af þessu. En ég held að þetta þyrfti bara að komast til umræðu inn á þingi og kannski leggur hv. þingmaður bara fram frumvarp þess efnis í komandi framtíð. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni greinargóð svör við spurningu minni og hver veit nema ég bara taki hann á orðinu. Fellur frá seinna andsvari. Þá er andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, við erum hérna að ræða frumvarp til laga um breytingu á lögum um stjórn fiskveiða strandveiðar sem frá atvinnuveganefnd sem við leggjum fram hér öll í nefndinni, eða nefndin leggur fram í heild sinni. Það var í fyrra að við samþykktum hér á þingi umdeilt frumvarp þess efnis sem var samþykkt hérna strandveiðar með þessum breytingum sem á að halda áfram samkvæmt þessari tillögu. Og helstu breytingar urðu að veiðidagarnir voru bundnir við 12 daga hvers báts í hverjum mánuði þessa 4 mánuði strandveiðitímabilsins og gilti meðan hámarksafla væri náð. Einnig var ákvæði sem heimaleið strandveiðibátum að landa ufsa sem VFS-afla og sá afli myndi þá ekki teljast til viðmiðunar innan hámarksafla. Það er svona uppleggið í þessu frumvarpi að við skulum fara bara halda áfram með þetta og reyna þetta annað ári til viðbótar, en með þeirri viðbót að við bætum við 800 tonnum í hámarksaflann pluss og við bætum við líka við hámarksafla í ufsa og þetta gerum við með þeirri vissu að við teljum að árið í fyrra hafi komið nokkuð vel út. Vissulega er þetta alltaf áhætta og það svona kannski helsta sú gagnrýni sem kom fram sem sterkust í fyrra væri það að strandveiðimenn á B-, C- og D-svæði óttuðust að þetta væri dauðadómur yfir kerfinu þar sem bátar myndi flykkjast yfir á A-svæðið og af því að það gæfi meira af sér og heimildir tímabilsins myndu nást strax á fyrstu 2 mánuðunum og þeir myndu brenna þá inni á þeim tíma þar sem
fiskurinn væri að gefa sig á þeim mánuðum fyrir austan og fyrir suðurundan landinu. En ytri aðstæður, hvað má segja, það kannski ýmsar aðstæður voru til þess að þetta náðist ekki, þessi heildarpottur. Það voru að veiðast 9.700 tonn og heildaraflinn var 10.200. Þannig að sú raunin var svo að þetta gekk mjög vel. Kannski voru einhverjar aðstæður sem urðu til þess að það var bæði verri veður og annað sem síðasta sumar var nú ekki svo bjartasta í manna minnum. En síðan var líka fækkun báta í heild sinni og mesta fækkun báta var á vatnssvæðinu og jöfnuður daga varð á milli svæða. Þetta var nú kannski það helsta sem stóð upp úr. En ég tek undir með hv. þingmanni Líneik Önnu Sævarsdóttur þegar hún talar að mikilvægi þess að þetta verði tekið út sem tilraun og sérstaklega það var nú reyndar við lögðum upp með það í atvinnuveganefnd fyrir að það yrði gert en það hefur nú sú skýrsla hefur ekki komið út þannig að það er mjög mikilvægt að sú vinna fari strax í gang eftir þetta tímabil ef að þetta verði samþykkt að hvernig þetta verði tekið út og það er til skýrsla sem að Sjávarútvegsmiðstöð Háskólans á Akureyri gerði fyrir þróun strandveiða á tímabilinu 2009–17 og framgangur veiðanna fyrir árið 2017. Þessi skýrsla er mjög athyglisverð og gaman að lesa og margt sem kemur fram í henni og það er tekið á ýmsum þáttum, bæði hvernig þetta hefur gengið og hver uppruninn var og hvernig þetta hefur komið út. Þar kemur nú meðal annars fram að hlutur kvenna hefur nú aukist eða þeir sem eru á strandveiðum að það eru fleiri konur sem eru núna þó að þær séu nú ekki margar. Þess vegna það er mjög mikilvægt að taka það fram, finnst mér. En ég held að af því að við höfum af því að við ætluðum að halda þessum sömu svæðum þó að sé einn pottur yfir heild og við séum að breyta kerfinu örlítið hér, þá skiptir þessi 2 ár sem í 2018 og svo aftur núna í sumar, þá skiptir það gríðarlega miklu máli með framhaldið að við tökum stöðuna og kannski verði einhverjar aðrar ytri ástæður núna sem þarf að taka tillit til. En vissulega er þetta alltaf áhætta og það er áhætta að þetta kerfi geri sig á komandi sumri. Ytri aðstæður er líkt hægt að við getum ekki fest þau í lög, gæftir, veðurfar og fiskgengd. Það verður gott að geta stýrt þessu en það er bara ekki í boði. Reyndin í fyrra var svo að fiskverð fór upp hjá þeim, hjá strandveiðibátunum og það var kannski vegna þess að þeir höfðu þá val svo 12 daga innan mánaðarins og gátu þá stýrt í svolítið hvenær er færi, bæði var náttúrulega að vera veðrið sem stýrði aðalega en þeir gátu líka svolítið miða við þá daga sem að þeir vissu að þeir fengju betri verð fyrir aflann þegar í land var komið og gátu þá svona haft betur upp úr hverju tonni heldur en áður var þegar kapphlaupið var að ná bara þessum tíma að hvernig sem viðraði, það var kannski fór niður í alltaf 4 daga, veit ég, á svæði A, þar sem voru margir bátar og það kappið var mikið að komast á stað og veiða kannski bæði lélegri afla og minni fyrir vikið. Og síðan er náttúrulega misjafnt hvernig fiskurinn er að gefa sig á milli svæða og ég held að allavega hef ég talað við nokkra fyrir vestan og þeir voru að tala það að fiskurinn hefði verið að gefa sig mjög nálægt landi. Aftur á móti í Húnaflóanum talaður að fiskurinn gefi sig, þau þurfa að stíma langt til þess að ná í fisk og eru jafnvel svolítið svartsýnir fyrir komandi sumar þegar að loðnan er ekki að gefa sig. Ef hún kemur ekki inn á Húnaflóana þá komi fiskurinn ekki þar eins og hefur verið. Þannig að áfram verður svo áhætta og við getum ekki fest hana niður til þess að bregðast við henni nema kannski að taka út 2 tímabil. En vissulega er þetta vonandi að þetta gangi og ég hef fulla trú á því
Ég var svolítið stressuð í fyrra þegar við vorum búin að koma þessu frá okkur, hvernig myndi ganga, en það var strax ljóst þegar leið á tímabilið að þetta væri bara mjög gott og það hafa tekið, þeir sem hafa gagnrýnt þetta mest hafa jafnvel tekið undir það að það væri ávinnandi að reyna þetta annað ár. En það gott að líta tilbaka hvernig hefur til tekist síðast ár og í heild voru færri bátar sem fóru á strandveiðar. Nokkrar skýringar voru á því, það var fiskverð í lágmarki og í upphafi, betri atvinnustig almennt í landinu og því engin hvati að hverfa frá öðru í það sem ekki gæfi betur af sér. Í heild voru 50 bátar færri í kerfinu. Auðvitað, eins og ég sagði áðan, að þá ekki vitað þegar lagt er af stað hvort einhverjar breytingar sé að vænta, hvort það sé von á fjölgun báta og ef svo væri á hvaða svæði verður það. Aðrir þættir eins og fiskverð og fleira vissulega óvissu þáttur. En það hefur líka verið óvissu þáttur þessi 10 ár sem að þetta hefur verið stundað. Síðustu 10 ár hefur potturinn farið vaxandi. Árið 2009 voru 3.400 tonnur landað og allt upp í 9.700 tonnir fyrra. En þá var ekki farið upp í þakið og var veiðin á árinu 2018 sama á árinu áður, þrátt fyrir að heimildin hafi verið hækkuð. Svo það má segja að strandveiðikerfið hefur verið að vaxa, hvernig og hvort sem hægt verði að gera betur eða jafna aðstöðu milli landsvæða og báta. En þess vegna svo mikilvægt að fá þetta ár líka til þess að sjá hvernig til tekst. Og eins og hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir sagði að þá þetta náttúrulega strandveiðarnar eru vissulega barn Vinstri grænna en ég held að allir flokkar geti svo skrifað undir það að við förum svolítið með forræði núna og vonandi bara að þetta takist að þessu sinni og við séum þá tilbúin að taka málið þá upp ef að út af bregður, ef að þetta gefst illa að sníða af þeim vankanta þegar að því kemur. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, fyrst af öllu þá vil ég segja að ég tel þetta strandveiðifrumvarp, ef við köllum það svo, jákvætt skref í þágu líflegra strandveiða og jákvæðra byggðastefnu, svo það sé frá. En mig langar að brydda upp á umtalsefni sem að við getum nefnt umhverfisáhrif strandveiða eða strandveiðar í ljósi loftslagsbreytinga. Ef við skoðum einn og annan þátt þar, byrjum til dæmis á veiðarfærunum sjálfum, þá getum við svo sem sagt að þau krefjist ekki mikillar orku, sjálf veiðarfærin, til dæmis handfærin eða annað slíkt, skyld veiðarfæri og þau hlífa botni, hlífa lífinu á botninum og seti og öðru slíku ólíkt því sem önnur veiðarfæri gera. Við getum horft til bátana sjálfra. Þeir eru tiltölulega smáir og það hægt að hugsa sem svo að þeir henti vel til orkuskipta. Það hefur nú þegar verið prófað að rafvæða báta sem eru þá annaðhvort þannig að þeir hlaða á rafgeyma eða menn stinga þeim í samband eins og bíl. Það líka hægt að hugsa sér að vistvænt eldsneyti henti ágætlega á suma af þessum bátum. Nú ég að tala þá brunavélar eða jafnvel vetni. Þannig að bátarnir sjálfir eru eða geta verið í þágu vistvænna veiða. Og síðan má ekki gleyma því að þessar strandveiðar eru yfirleitt þannig, alls ekki alltaf en svona í kannski meiri hluta tilvika, þannig að það stutt ferð á miðin og þar með hófleg eða lítil notkun eldsneytis og þar með lítil eða hófleg losun gróðurhúsalofttegunda. Það má líka horfa til aflans sjálfs.
við skulum segja að hann sé yfirleitt mjög vel með farinn vegna veiðiaðferðanna sjálfra. Það eru lítil afföll, það verður lítil sóun þegar aflinn er nýttur. Þannig að allt horfir þetta nú til betri vegar í umhverfislegu tilliti eða loftslagstilliti. Og svo má ekki gleyma félagsþættinu sjálfum. Hann er nefnilega umhverfisþáttur í leiðinni og þá á ég við það að byggð sem er dreifð landið, að hún er jákvæð í þágu sjálfbærniðar. Það eru stuttar vegalengdir, hvort sem er á atvinnusvæðin eða til þjónustusvæða. Það er ekki, byggðin ekki samþjöppuð á örfáa kjarna í öllu landinu og menn þurfa að sækja langt til þess að ná í eitthvað eða fara á milli kjarna. Heldur ef að byggðin er dreifð í landinu, þá er þessi umhverfisþáttur býsna skýr og hann byggir að sjálfsögðu að hluta til og mun alltaf byggja á strandveiðum. Við getum svo horft til eins neikvæðs þáttar sem væri þá allur sá flutningur sem á afla eða vöru sem tengist þessum strandveiðum nú til dags, vegna þess að núna er jú þannig háttað að mikið af flutningum á, við skulum segja, fiski fer jú fram á vegum landsins, en það eru auðvitað vonir til þess, bæði með meiri vinnslu heima við og kannski útflutningi frá höfnum sem eru nálægar eða flugvöllum í þeim tilviki, að það mun nú horfa til betri vegar smám saman. Og auðvitað er verið að breyta líka flutningstækjunum sjálfum, það er að segja bílunum, til umhverfisvænni hátta. Og ég spyr það af hverju ég er að fjalla þessa umhverfis- og loftslagslið svona stuttlega hér, strandveiðanna, og þá langar mig að reyna að setja það í stóra samhengið. Þá er ég að tala heildrænt samhengi á heimsvísu. Mig grunar og ég sé þess merki að kröfur lágt vistspor matvæla, þær verða æ háværari. Og ég er ekki að tala það að þetta sé orðið almenn krafa í öllum heiminum, en þetta kemur fram víða í heimi, það kemur fram meðal fyrirtækja, meðal almennings og meðal jafnvel samtaka, félaga, stofnana, að við öflun og við meðhöndlun og við flutninga að þá sé þess gætt að vistsporið sé sem allra lægst. Og það liggur í augum uppi að strandveiðar geta fallið í þennan flokk tiltölulega vistvænna matvælaframleiðslu, getum orðað það þannig, með tiltölulega lágu vistspori. Ég er ekki að segja engu vistspori, en tiltölulega lágu vistspori. Sama má gilda þær kröfur eða þá tilhneigingu, skulum við heldur segja, breytta búsetu, þar sem að viss afmiðjun á sér stað. Fólk er að flytjast úr þéttbýli í dreifbýli af mörgum orsökum og þar verða þá til styttri vegalengdir sem við þurfum að leggja að baki við svona flesta þætti okkar lífshátta. Þannig að breytt búsetumynstur, þessi afmiðjun sem ég er að minnast á, hún fellur líka að strandveiðum ágætlega. Þá má nefna í þriðja lagi að öflugar strandveiðar eru innlegg í matvælastefnu framtíðar á Íslandi. Ég ræddi hana stuttlega hér í pontu fyrir fáeinum dögum og var þá að minnast á sem svo að vaxtarbroddur iðnaðar á Íslandi, einn af þeim og kannski svo allra mikilvægasti til langrar framtíðar, er matvælaframleiðsla. Og ég er alveg sannfærður það að hún byggist að hluta til á hátækni og hluta til að einhvers konar, við getum kallað stórútgerð eða ylrækt í stórum einingum, en hún mun ávallt líka byggjast á matvælaframleiðslu þar sem að framleiðandinn er nálægt náttúrunni og þar sem að neytandinn er nálægt framleiðandanum
og þess vegna tel ég það að strandveiðar, öflugar strandveiðar séu innlegg í matvælastefnu framtíðarinnar og þá náttúrulega líka til þess hluta sem fer til útflutnings. Mig langar svo að nefna að lokum að ég hef alltaf verið talsmaður þess að strandveiðikvóti, byggðakvóti, félagslegur kvóti í fiskveiðum á Íslandi, hann verði stækkaður. Við getum sagt að hann sé núna 5,3% en ég vil sjá hann mun stærri og þá á ég ekki bara við það að það tengist auknum kvóta, það er að segja stækkun kvótans, heldur einfaldlega tilfærslu á milli þess sem við köllum stór fyrirtæki í útgerð og minni og meðalstór. Ég held að það sé kominn tími til og hafi raunverulega alltaf verið tími til þess að endurskoða þetta hlutfall og auðvitað er það sjálfsagt ef að kvótinn stækkar í heild sinni. En ég vil nefna þetta hér vegna þess að þetta er eitt af þeim málum sem að ég sem vinstri maður líti á sem mikilvæg. Ég ætla svo bara að endurtaka það sem ég sagði um frumvarpið. Ég tel að það sé til verulegra bóta og vænti þess að hv. atvinnuveganefnd sýni þessu mikinn skilning og afgreiði þetta fljótt og vel. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, vorum alltaf vel varið tímanum í fundarsal Alþingis þegar að hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson að tala. Það er fróðlegt að hlusta á hann og gaman að hlusta á þá vinkla sem hann fer inn á þó að það sé kannski ekki akkurat nákvæmlega tengt efni frumvarpsins sem við erum að ræða en jú, þetta skiptir það kannski töluverðu máli og matvælastefna framtíðarinnar byggð á vistspori. Við erum að tala um þetta nákvæmlega í garðyrkjunni, í lambakjötinu og því sem við erum að gera hérna innanlands og ég held að við þurfum bara almennt að vera meðvitaðir um það hvað það skiptir miklu máli og við erum öll á þeirri leið. Og það er líka ánægjulegt að segja frá því að þó ég ætla nú ekki lengi þennan fund mikið að ég held að við séum svolítið sammála um þetta mál og við séum á góðri leið. En samkvæmt upplýsingum sem ég sá og við hv. þingmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir og fleiri hér í salnum sáum við í Noregi á ráðstefnu þar sem að Íslendingar voru fremstir í flokki að veiðar íslenskra fiskiskipa eru alltaf að vera vistvænni og vistvænni og núna í dag erum við að eyða svona 45% minni olíu á hvert veitt tonn af fiski. Þannig að við erum að gera fína hluti og ég tek bara undir það. Strandveiðar og krókaveiðar eru bara þetta innlegg í þá umræðu eins og línuveiðar bara almennt og þess vegna er þetta bara mjög skemmtilegt mál að eiga við og mér finnst líka, svo ég taki kannski líka þann vinkil á þessa stuttu ræðu mína, ánægjulegt að það er atvinnuveganefnd sem flytur þetta mál í annað skiptið. Mér finnst það bara vera gott fyrir okkur þingmenn nefndarinnar að þjappa okkur saman og vinna málið í sameiningu, ná það samstöðu, koma hingað með það inn í þingið og sýna fólki að við erum og reynda bara oftast að vinna bara málið mjög vel saman og þetta mál sem er leitt af formanni nefndarinnar er bara eitt af þeim góðu málum og hér er verið að taka líka skref fram á við. Okkur var ekki spáð vel fyrir ári síðan með þessar breytingar. Auðvitað hafði ég sjálfur ákveðnar efasemdir hluta af því. Ég er bara mjög sáttur við hvernig til tókst síðast ári. Hér hefur komið fram í tölvu formannsins og andsvörum hans hér áðan að við ætlum að halda áfram að þróa þetta frumvarp og þróa þessar veiðar, bæta úr og koma til móts við óskir sjómanna. Þær eru ýmsar sem hér hefur verið minnst á. Það er tímasetning veiða í svæðunum og ýmislegt annað sem við ætlum að gera
framtíðinni. Við náðum ekki alveg að klára kvótann á síðasta ári. Við ætlum samt að bæta í núna og við erum að halda áfram að bæta í ufsann sem þá tekin út úr þorskígildis kröfunni í hverri veiðiferð og það finnst mér vera mjög gott mál og við erum þakklát ráðherranum fyrir að koma til móts við okkur þessu og sjómennina. Ég held að þetta sé bara líka í orði tíma töluð. Ufsinn hefur ekkert verið að veiðast vel og það fellur mikið á og niður á hverju ári. Þannig ég held að þetta sé bara hið besta mál. Ég fagna bara þessu frumvarpi, ég fagna þeirri samstöðu sem er það og við ætlum okkur að klára þetta í tíma. Ég tek undir það sem hér kom fram áðan hjá hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni að við þurfum að gefa okkur betri tíma fyrir næsta ár að fara í gegnum þetta eins og við ætlum að gera, skoða þær breytingar sem við enn sjáum að við getum gert til að koma betur til móts við sjómenn. Ég held að, eins og hér er komið fram, þetta frumvarp byggir töluvert á öryggismálum fyrir sjómenn. Það eru þá 12 dagar til að velja Mér finnst að við þurfum að halda áfram að skoða með val á dögum. Það kom fram líka áðan og allavega ekki útilokað neitt í því. Ég veit að sumt af því er kannski ekki mjög gerlegt eins og með laugardag og sunnudag svona yfir sumartímann, en við skulum ekki útiloka neitt, halda áfram að skoða þetta. Ég vil bara þakka félögum mínum í nefndinni fyrir gott samstarf við þetta mál og bara flest önnur. Mér finnst nefndin vera samstíga í gríðarlega mörgum málum og vinna vel. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti. Við ræðum hér frumvarp atvinnuveganefndar breytingu á lögum stjórn fiskveiða nr. 116/2006 með síðari breytingum. Það hvað varðar strandveiðar. Eins og fram hefur komið þá stendur nefndin sameiginlega framlagningu þessa frumvarps en þar sem ekki hefð fyrir því að gera fyrirvara í greinargerð frumvarpa taldi ég rétt að koma hér upp og gera aðeins grein fyrir þeim fyrirvörum sem ég hefði viljað setja ef kostur hefði verið á. Þar sem að þær athugasemdir voru í sjálfu sér ekki efnislegar og ég í grunninn á meðan við náum ekki fram frekari breytingum á kvótakerfinu og öllu því hlynnt strandveiðunum og styð þess vegna málið og gerði það einnig í fyrra þegar nefndin lagði til sambærilegar tímabundnar breytingar á löggjöfinni. Stærsta breytingin núna eins og þá felst í því að hver bátur geti stundað strandveiðar í 12 daga í hverjum mánuði svo lengi sem að ráðstöfun heildarafla ekki náð samkvæmt reglugerð sem að ráðherra setti strandveiðar árið 2018. Ég held að sé vægt til orða tekið þegar ég segi að það hafi ekki verið mikil sátt við breytingarnar í fyrra, það bara mjög vægt til orða tekið held ég. En sem betur fyrr bendir allt til þess að reynsla síðasta sumars hafi verið mjög góð þegar upp var staðið og þess vegna ástæða til þess að festa þær í sessi. Mig langar þó að taka undir með hv. þingmönnum Líneik Önnu og Lilju Rafney með að það væri líklega gagnlegt fyrir okkur að klára þá vinnu að meta árangurinn af þessum breytingum í fyrra og eins og formaður nefndarinnar hv. þingmaður Lilja Rafney kom inn á í sínu máli áðan þá gefst væntanlega tími til þessi vinnunni núna innan atvinnuveganefndar sem bara hið besta mál. En eins og ég sagði áðan þá var reynslan, bendir allt til þess allavega að reynslan hafi verið góð síðasta sumar og það sem að menn óttuðust náttúrulega mest var að potturinn myndi klárast sem að gerðist ekki og eins og hefur komið fram hér þá á að stækka pottinn enn meira þannig að það eru ennþá meiri líkur á að hann dugi til eins og ég sagði hann þótt hann hafi nú gert það síðasta sumar. Frú forseti, það sem ég hef hins vegar verið að velta fyrir mig varðandi þetta frumvarp eru í rauninni hvernig það komið hingað fram. Nú hefur legið fyrir í það bil ár að það væri gagnlegt að breyta löggjöfinni.
Ég átta mig þess vegna ekki alveg á ástæðu þess að við erum að ræða þetta svona seint og geri einnig athugasemdir við að það hafi ekki farið þann farveg sem kannski eðlilegastur, það að frumvarpið kæmi frá sjávarútvegsráðherra. Auðvitað gott og jafnvel mikilvægt að þingið hafi frumkvæði að lagabreytingum, en þegar að ræða breytingu á löggjöfinnar og okkar grundvallar atvinnugreinum þá hefði ég talið æskilegt að frumvarpið færi sína hefðbundnu leið í samráði við önnur ráðuneyti í gegnum ríkisstjórn og þingflokka stjórnarinnar til að fá þá rýni og umfjöllun sem þar fer fram. Frú forseti, málið gengur nú á ný til atvinnuveganefndar eftir að þessari umræðu lýkur hér á eftir og nefndin mun væntanlega byrja á því að óska eftir umsögnum þar til bærra aðila málið og ég vil nýta þessar að lokum hvetja í rauninni alla sem að telja sig hafa einhverja hagsmuna að gæta í þessu máli að senda inn umsagnir til þess að aðstoða nefndina í þeirri vinnu sem er framundan að rýna frumvarpið áfram. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Frú forseti. Já, við ræðum hér frumvarp lagt fram af formanni atvinnuveganefndar Lilju Rafney Magnúsdóttur strandveiðar. Á meðan ég sannarlega styð framgöngu þessa frumvarps og hef því lagt nafn mitt við það, þá hef ég ýmislegt við það sem hef ýmsa gagnrýni við frumvarpið sjálft sem ég ætla að rekja hér á eftir. Virðulegi forseti, mér er fyrirmunað að skilja hvers vegna allar þessar takmarkanir eru til staðar og jafnframt tvöfalt aflaþak í þokkabót. Annars vegar pottur fyrir veiðarnar og hins vegar pottur fyrir hvern bát á dag. Og ekki nóg með það, að þá má bara veiða á sérstökum dögum vikunar. Þannig að ef að veðrið er til dæmis ekki hagstætt til veiða, að þá tapast ef til vill dagar helgar. Já, og það má veiða bara með takmörkuðum fjölda rúlla. Hjá frændum okkar í Noregi eru Íslendingar sem hafa komið sér fyrir, skráð heimilisfesti og flutt búferlum. 7 mánuðum seinna eru landar okkar komnir í blómlega útgerð, eins mikla ýsu og þeir geta í sig látið og ufsa sem meðlæti og svo 40 tonn af þorski sem síðan er bætt við eftir þörfum. En hér á Íslandi mega menn ekki einu sinni flytja sig á milli bæjarfélaga með bátinn. Strandveiðikerfið var sett á fyrst árið 2009 af Jóni Bjarnasyni og Steingrími J. Sigfússyni. Það innihélt leyfi fyrir báta undir 12 metrum að halda til veiða og taka 650 kíló af óslægðum þorskígildum. Þetta var fyrsta skrefið og innihélt 6.000 tonn. Aðrar takmarkanir voru veiðiferðir standa lengur en 14 klukkustundir og jafnframt mátti bara veiða á milli mánudags og fimmtudags. En á því var örlítil klásúla. Það var á meðan birgðir endist og naumlega var skammtað í pottinn. Pottinum var síðan skipt á landsvæði eftir einhverju reiknireglu sem endaði þannig að bátar á svæði C og D gátu að mestu farið flesta daga án þess að það veri stoppað miðjan mánuð. Sama má segja báta á svæði B. Á meðan bátar á svæði A fengu 2 vikur í hverjum mánuði ef þau voru heppnir, þar sem miðin voru gjöful og fjöldinn mestur. Í fyrra var lögunum breytt, þannig að potturinn var gerður landlægur, þannig að allir veiddu úr sama potti. Þetta þýðir í rauninni að svæði A, verandi góð fiskimið, ætti að geta fiskað hina í kaf og klára pottinn. Ástæðan fyrir því að það var ekki raunin er svo að seinasta sumar var það mikið veðravíti að bátar komust hreinlega ekki til þess. Suðurland hins vegar fékk færri daga hlutfallslega þar sem þeir kunnu að venjast áður, þar sem að takmörkunin var 12 dagar í mánuði á hvern bát á meðan birgðir endast. Á meðan bátar á Suðurlandi gátu raunar farið 60 daga sumir hverjir áður fyrr. En breytingin varð 48 núna fyrir alla á meðan birgðir endast. Til þess að bæta gráu á svart var svæðunum haldið þannig að menn geta ekki farið á gjöfulli mið heldur er að keppast landshluta á milli í staðinn fyrir það að elta fiskinn eins og var gert hér áður fyrr.
Eins og staðan í dag þá eru allar forsendur fyrir því að bátar á svæði A taki og hreinsi allan kvótann úr pottinum á undan hinum og því í staðinn fyrir það að allir hafi jöfn tækifæri gæti það svo farið að Suðurland missi dagana sína niður í 40 af því að það gengur svo vel á svæði A. Þess vegna, kæri forseti, krafan í það minnsta að allir bátar fái bara sína 48 daga tryggða og potturinn verði fjarlægður með öllu þar sem að forsendurnar fyrir honum eru bara ekki neinum tengingum við raunveruleikann á þessu landi sem við búum á. Eins og ég kom að áðan, þá í Noregi hefur fólk ótakmarkaðan sókn í ufsa og ýsu og mega síðan taka 40 tonn af þorski og stundum meira. Þetta getur hver sá sem búið hefur í Noregi lengur en 7 mánuði. Á það við bæði línu og handfæraveiðar. En handfæraveiðarbátar eru notaðir sem línubátar á veturna þar sem það er dimmt og því þarf beitu til þess að laða fiskinn að. Sú segð að frjálsar veiðar smábáta eigi eftir að kollvarpa fiskimiðunum eiga við mjög lítil rök að styðjast og höfum við fordæmi í Noregi. Frjálsar í þeim skilningi að þér sé heimilt að veiða, ekki að þú megir veiða allan fiskinn einn og ekki eða allir megi veiða allan fiskinn. Það er miklum erfiðleikum háð að valda skaða með handfæraveiðum. Það sem að veður eiginlega afskrifa veturinn og jafnframt myrkur alla þá daga sem er stórstreymt, alla þá daga þar sem meira en 7 metrar á sekundu. Og eins og við vitum, þá er náttúrulega aldrei rok á Íslandi, kæri forseti. Nei, því ætti stefnan okkar að vera svo að aflétta miðlæga pottinum og bæta við aukategundir til þess að fá þær í land. Þá held ég að sem flestir eru sáttir við sinn hlut. Og þetta er ekkert rosalegt stökk. Eins og alþjóð veit, þá finnst engin loðna. Það vill svo óheppilega til að þetta er aðalfæða þorsks rétt fyrir hrygningu. Eins og góður bakari segir, þá er engin kaka án smjörs. Það væri fásinna að veiða ekki þorsk í meira mæli í þessum aðstæðum. Við höfum ofverndað þorskstofninn í fjölda ára og afleiðingarnar eru sjáanlegar í dvínandi rækjustofnunum, hornu, sandsíli og loðnustofns sem hvergi finnst. Því á það við smánarleg rök að styðjast að hleypa ekki smábátum á veiðar. Veðrið, straumar, kjörhæfni veiðarfæra og myrkur sem kemur í veg fyrir að ofveiði verði. Ef að ofveiði á annað borð er möguleg með veiðarfæri sem veiðir einungis svangan fisk í góðu veðri í birtu og hagstæðum sjávarstraumum, þá, við þurfum að koma þess á. Ég ætla að vera að klippa hérna út aðeins, ég ætla að bæta hérna aðeins, því tíminn rennur óðum frá mér. En mér langar til þess að biðla til ykkar sem bera hjarta til landsbyggðarinnar, ykkar sem telja sig vera vel unnara áframhaldandi búsetu á landinu öllu, dreifðri búsetu á landinu öllu, færum tilbaka hluta af þeim skemmdum sem við höfum valdið byggðum landsins með allt og ströngu fiskveiðistjórnunarkerfi. Færum tilbaka líf í hafnir landsins, færum ungu fólki tækifæri til þess að hasla sér völl við fiskveiðar. Færum eldri sjómönnum leið til þess að klára seinustu árin við það sem þeir kunna og geta. Við þurfum að gera það með því að hafa raunhæft kerfi. Ef við höfum raunhæft kerfi, getum við þetta allt. Án þess getum við nánast ekkert af þessu. Rétt eins og síðastliðin 30 ár. Ekkert. Gefum handfæraveiðar frjálsar fyrir fólkið allt. En nú ég komin yfir í handfæraveiðar og við ræðum hér strandveiðar. Eins og ég minntist á hér í upphafi máls míns, þá var það fyrsta skrefið fyrir öllum þessum árum síðan þegar strandveiðar var komið á hérna á þessu landi. Næsta rökrétta skrefið er það að gefa handfæraveiðar frjálsar. Og þetta er ekki gagnkvæmt útilokað að það frumvarp sem við ræðum hér í dag nái fram að ganga með
Sú sem hér stendur myndi nú auðvitað vilja sjá þessar breytingar sem ég hef verið að ræða hérna, en það vill svo vel til að háttvirtur þingmaður, varaþingmaður okkar Pírata, Álfheiður Einarsdóttir, lagði hér fram frumvarp fyrir örfáum dögum síðan frjálsar handveiðar og handfæra veiðar, afsakið. Þannig að fyrir mér liggur það í augum uppi að næsta rökréttarskref að skoða það frumvarp og færa fiskveiðar á Íslandi inn í nútímann. Þannig ég bara hvet háttvirta þingmenn og allan þingheim allan að skoða það frumvarp og taka það alvarlega vegna þess að það er verið töluvert mikil búbót fyrir þær brothættu byggðir sem við ræðum mjög ótt og títt í þessum sal. Aðeins aftur að svæðaskiptingunni og þeim rökum sem háttvirtur þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir og flutningsmaður frumvarpsins kom inn á að með byggðafestu og slíkt strandveiðimenn vilja vera þar sem fiskurinn eðlilega og hvað varðar festuna sem háttvirtur þingmaður kom inn á þá nú svo að Hornfirðingar búa ennþá á Hornafirði til dæmis og eyða tekjum sínum þar, jafnvel þó að þeir afli á Vesturlandi. Þannig að gjöldin fara þar sem að landað en fiskurinn á mismunandi tímum, á mismunandi stöðum. Og þetta bara sanngirnismál fyrir landið allt, fyrir þjóðina alla. Og ég hvet hérna okkur sem segir störfum til að horfa svolítið meira á landið sem heild og ekki vera að skipta því upp í svona landshluta sem bara býður upp á ríg og einhvers konar samkeppni á milli hluta sem óþörf að mínu mati. En ég ætla að ljúka mínu máli með því að koma aðeins inn á eitt aðeins svona auka atriði í lokin, svona eiginlega bara þankagangur í sambandi við þetta. Að nú það svo að Noregur hefur verið að gera milliríkjasamninga við Grænland. Við ræðum mikið loftslagsmál og við vitum það að súrnun sjávar og hækkað hitastig í sjónum að hafa áhrif á lífríkið og sjávarfangið og allt slíkt. Og kuldi sjávarins kostur í þessu tilliti. Þannig að ég velti því fyrir mér hvort það ekki væri ráð fyrir Ísland og eflaust á þetta kannski heima í öðru ráðuneyti en sjávarútvegsráðuneytinu, kannski meira í utanríkisráðuneytinu. Ég átta mig ekki alveg á hver myndi standa nákvæmlega í slíkum samningaviðræðum. En við þurfum að hugsa fram á veg, við þurfum að hugsa framtíðina, framtíð þessara þjóðar, framtíð þessara atvinnugreinar og það vill svo til að ennþá staðan svo að á Grænlandi, kringum Grænland, sjórinn kaldari. Eins og áður segir, það eru lönd sem að gera samninga, milliríkjasamninga við Grænland í þessu tilliti. Ég sé ekki því til fyrirstöðu að Ísland fari þá leið og tryggi stöðuleika þessara atvinnugreinar fram í tímann fyrir framtíðarkynslóðir og ítreka fyrir landið allt. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti. Þakka hv. þingmanni fyrir góða og yfirgripsmikla ræðu. Það alltaf ánægjulegt að eiga orðastað við fólk og hlusta á mál þess. Hann setur sig vel inn í mál og hefur hugmyndir hvernig það vill sjá málin þróast. Ég og hv. þingmaður erum náttúrulega erum flutningsmenn að þessu máli ásamt öðrum í hv. atvinnuveganefnd. Þannig að við getum haldið þessum viðræðum okkar áfram innan vinnu þeirrar nefndar. En mig langaði engu að síður að spyrja hv. þingmann aðeins út í þennar hugmyndir sem hún kynnti hér svo ágætlega. Það er einhver blöðum það að fletta að strandveiðar þær hefur fráleitt ríkt sátt frá því þeim var komið á. Þvert á móti hefur stór hluti bæði stjórnmála og eins þar utan þessara veggja hér einfaldlega verið á móti
strandveiðum. Hæstv. Sjávarútvegsráðherra lýsti því hér yfir í andsvörum, eða það er að segja óundirbúnum fyrirspurnatíma í morgun, og hann hefði upphaflega verið á móti strandveiðum til dæmis. Þannig að mig langaði að spyrja hv. þingmann í ljósi þessa, og í ljósi þess að við erum að þoka okkur einhvern veginn áfram í að koma á varanlegra kerfi en við höfum því miður búið við hingað til. Hvort að hv. þingmaður telji ekki sigur í því fólginn engu og síður, þó að ekki fáist fram allar þær hugmyndir sem að farið var yfir hér í góðri ræðu hv. þingmanns, að það sé sigur fólginn í því að festa þó þetta í sessi sem hér er lagt til. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé kærlega fyrir þetta andsvar og fyrir falleg orð ræðu mína. Heldur betur er eiginlega mitt stutta svar. Ég fagna því alltaf þegar að hlutirnir fetast í réttar áttir og átta mig jafnframt á því að maður fær ekki öllu sínu fram sem maður vill. Hvorki inn í þessum þingsal né utan hans, en sannarlega þá finnst mér þetta skref í rétta átt og ég fagna því að þetta sé í gangi. Eins vil ég taka undir orð hæstv. þingmanns Ásmundar Friðrikssonar áðan um starf innan nefndarinnar, innan atvinnuveganefndarinnar. Það er rosalega gott og málefnalegt starf sem fer þar fram. Það er mjög ánægjulegt og þannig að ég fagna, eins og ég segi, skrefum í rétta átt og góðu samstarfi, en þó vil ég náttúrulega mikið vill meira. Ég vil samt sem áður fá þessar breytingar sem ég rakti hér áðan. Þá vill andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, að sjálfsögðu, ég myndi ekki endilega segja mikið vill meira, heldur hugsjónafólk vill að vinna áfram að bætingu þeirra mála sem það brennur fyrir. Hv. þingmaður fór ágætlega yfir það í ræðu sinni hvernig sumarið í fyrra hefði gengið. Ég er ekki alveg viss að við getum dregið jafn víðtækar ályktanir og mér fannst hv. þingmaður gera hvernig næsta sumar verði. Það eru ýmsar breytur í því. Veður er vissulega mjög stór þáttur af því. En ég hef í það minnsta sjálfur bind miklar vonir við að þær viðbætur sem við erum að leggja hér til muni, og sú staðreynd að vissulega þráttur veður, en þá náðist ekki allur aflinn í fyrra, gerir það að verkum að áhyggjur hv. þingmanns á því að þetta klárist á einu svæði áður en til annarra komi, það er að segja fjarlægasta svæðisins, verði vonandi áþarfar. Hér er náttúrulega líka gerð sú breyting að strandveiðimenn hafa núna alveg fram til 1. maí til að færa sig á milli svæða ef þeir vilja. Þannig að þeir geta vissulega fært sig á milli bæjarfélaga og innan þess svæðis, en líka einnig sett sig á ákveðið svæði. En langaði kannski einmitt bara að spyrja hv. þingmann út í það að aflinn í fyrra var 9.380 tonn eða 820 undir heimildum. Nú er bætt við heilu 1.000 tonnum. Og svo eins og hv. formaður atvinnuveganefndar fór hér yfir er heimild til að bæta ef það er innan annarra kerfa lausar heimildir. Hvort hún telji ekki að það séu líkur á því að þetta muni duga. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Frú forseti, ég þakka seinna andsvar hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé. Hvort það dugi, eins og ég sagði í ræðunni, ég er eiginlega búin að gefa það út hvað mér finnst duga. Nei, mér finnst frumvarpið í þeirri mynd sem það er núna ekki duga, og ég hef ekki tíma hreinlega til að rekja það aftur, ég þarf ekki að gera það, en
eins og ég sagði hérna áðan, þá erum við Píratar núna með frumvarp handfæraveiðar sem að ég sé sem svona næsta rökrétta skref í átt á því að því að við erum að ræða hérna skref í rétta átt og heildstæðri mynd, þá vil ég bara leggja áherslu á það. Já, og eins og ég sagði hérna áðan, þá auðvitað fagna ég skrefum í rétta átt, en fáist ekki allt sem að við viljum núna, þá náttúrulega höldum áfram að vinna að þeim breytingum sem við viljum sjá í samfélaginu, hvort sem á landi eða láði. Og ég meina, þá bara verðum við að reyna að einhvern veginn að sækjast eftir því að komast í ríkisstjórn næst og þá kannski getum við græðið þetta allt. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Forseti, mér langaði bara til þess að koma eins inn í þessa umræðu til þess að reifa nokkrar hugmyndir og kannski fjalla eins þetta mál vegna þess að nú þetta þess eðlismál að það hafa staðið strandveiðikerfi miklar deilur í langan tíma og breytingarnar sem gerðar voru í fyrra voru ekki alveg í fullkominni sátt en samt virðist þeir hafa skilað ágætis niðurstöðu þrátt fyrir það. Og ástæðunar fyrir því að niðurstaðan var jafn góð og var kannski að hluta til að veðrið í fyrra var með því versta sem við höfum séð í bara áratugum saman. Þetta var sumarið sem aldrei kom og því kannski ástæða til þess að velta því fyrir sér hvort að nálgun okkar við strandveiðakerfið og þróun þess, þetta og hefur verið kallað tilraun mjög lengi, hvort að nálgunin þurfi ekki einmitt að litast bæði af því hvaða skref raunhæft og pólitískt mögulegt að taka hverju sinni og þetta frumvarp ágætis skref í þá átt að því til, þetta bara jákvætt frumvarp. En þurfi líka að taka alltaf til þess hvaða sjónarmið við höfum hvert þetta kerfi á að fara til lengur tíma litið. Og mér finnst það bara að gæta ákveðins svona uppgjafar að hluta til í því að þetta frumvarp sem kemur frá atvinnuveganefnd skuli ekki reyna að stíga töluvert lengra. Í ljósi þess að ég meina eins og hefur komið fram meðal annars hjá hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé hér áðan að sjávarútvegsráðherrann var ekkert alltaf hæstvirtur var ekki alltaf og jafnvel kannski ekki ennþá hlynntur þessu kerfi. Og þá spyrir maður sig, verið að gefa kannski upp meiri hugsjón en þörf væri á fyrir það að það einhver pólitískur ómöguleiki gagnvart þá sjávarútvegsráðherra í þessu máli? Ég veit það ekki, ég ger ekki neinum upp neinar sérstakar afstöðu með það, en maður spyr sig samt hvort að það hefði verið hægt að ganga aðeins lengra. Og ég ætla svo sem ekki að leggja til neinar stórkostlegar breytingar á þessu frumvarpi og ég gerir ráð fyrir því að atvinnuveganefnd vinni þetta mál bara jafnvel og vera ber. En ég gagnrýni það samt að það eingöngu einn pottur og þá í ljósi þess að það var líklega veðrið sem var til þess að það voru ekki nema 800 kíló eða þar bil ónotuð í fyrra. Aukning 1000 tonn ég segi tonn frekar en kíló en sem sagt aukning 1000 tonn frábært skref fram á við. En ef að veðrið verður frábært út allt land í sumar eins og ég vona að það verði svo allir getur notið þess, þá eru líkur til þess að fólk fyrir austan og sunnan muni eiga erfiðara með að veiða hreinlega vegna þess að plottar tæmast. En kemur í ljós, sjáum til. Hitt sem ég vildi nefna og sérstaklega í ljósi góðrar sérstakrar umræðu hér áðan loftslagsmálin, að það vel þekkt staðreynd að smábátar eyða töluvert minni olíu per veitt tonn heldur en til dæmis togarar eða aðrir stærri bátar. Ég ekki með tölur nákvæmlega fyrir því en þetta spurning 100 lítra per tonn af veittum fiski versus lítra af olíu per tonn af veittum fiski. Og það veldur því að maður fer að hugsa,
væri ekki jákvætt fyrir náttúruna einmitt að við bæði horfum til strandveiðikerfisins, til aukningar og uppbyggingar. Það hefur jákvæð áhrif á byggðir, það hefur jákvæð áhrif á umhverfið. Þetta vannýtt tækifæri. Og svo hitt að í dag heildarfjöldi rafmagns fiskveiðibáta 0 á landinu. Og það kannski kemur til með að breytast, það einhverju tækniþróun sem á eftir að eiga sér stað þar. En kannski tækifæri fólki í því og ég beini til atvinnuveganefndar að skoða og ræða sín á milli. Hvort það mætti ekki segja að í tilfelli rafmagns smábáta mætti ekki auka fjölda handfærarúlla upp í 6. Ótrúlega hóflegt, ótrúlega einföld breyting, en myndi búa til jákvæða hvata til þess að þessi minnsti og sparnýtnasti hluti fiskveiðiflotans verði ennþá sparnýtnari inn í framtíðina. Þannig að þetta svona bara nokkrar örfáar vangaveltur og ég ætla ekki að lengja þetta neitt frekar með það, en bara til að ítreka. Við erum með margar hugsjónir hérna á þessu þingi. Þær eru margs konar. Loftslagsmálin eru mjög ofarlega í hugum margra og að gera að nýta okkur það. En líka, mörgum hérna þykir mjög vænt strandveiðikerfið, vegna þess að þetta afskaplega gott kerfi. Við skulum ræða svolítið hvert við viljum fara með það og hvernig við getum þróað áfram og jafnvel reyna að stíga aðeins stærri skref og stundum bakka með það ef það reynir síðan pólitískt ómögulegt að fara all leið, en allavega höfum hugsjónirnar framarlega í höfði okkar. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti. Mér langar bara í lok þessari umræðu þakka fyrir góðar og innihaldsríkar umræður. Þetta hefur verið komið víða við, bæði af nefndarmönnum atvinnuveganefndar sem eru vissulega flutningsmenn þessa frumvarps, við erum það öll, og öðrum þeim sem hafa lagt orð í belg í þessu máli. Allt hefur þetta verið gott til að taka með okkur inn í vinnu nefndarinnar og horfa líka til framtíðar eins og hefur komið hérna fram. Ég ein af þeim sem hefur gengið með kröfuspjöld þar sem hefur staðið frjálsar handfæraveiðar, svo að hjarta mitt slæri í þá áttina að ég vildi svo gjarna að inn í framtíðina væri hægt að stilla kerfinu þannig upp að það væri hægt að hafa frjálsar handfæraveiðar. Og ég veit að pólitískur veruleiki ekki alveg þar staddur í augnablikinu og því mjög ánægð með að okkur hefur tekist að koma hlutunum í þennan farveg sem hann núna. Ég hef líka hugsað oft til Noregs hvað þeir eru að gera og við leituðum þangað í Noregi varðandi fiskeldið og mættum líta til Noregs í þessum efnum líka. Ég bara alveg hjartanlega sammála því. En við skulum glíma við þetta viðfangsefni en hugsa samt að við getum alltaf gert betur í þessu máli sem öðrum. Og ég vil bara þakka fyrir þessu umræðu og undirstrika það að við vinnum þetta vel saman áfram inn í nefndinni og klárum þetta tímalega svo að strandveiðiflotinn geti farið af stað og vonandi fiskað vel í sumar og fleiri bætist við og gættir verða góðar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 8. dagskrármálið, ökutækjatryggingar, stjórnarfrumvarp, mál nr. 436 á þingskjali 596, nefndarálit á þingskjali 1136 og breytingartillögur á þingskjali 1137. 2. umræða. Til máls tekur framsögumaður efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Frú forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti efnahags- og viðskiptanefndar með breytingartillögu við frumvarp til laga ökutækjatryggingar. Mál nr. 436 á þingskjali 1136 og breytingartillaga á þingskjali 1137. Efnahags- og viðskiptanefnd fjallaði málið og kallaði eftir umsögnum.
Umsagnir bárust frá Alþýðusambandi Íslands, Fjármálaeftirlitinu, Landssamtökum hjólreiðamanna, Sambandi íslenskra sveitarfélaga, Samtökum atvinnulífsins, Samtökum ferðaþjónustunnar, Samtökum fjármálafyrirtækja, Slysavarnafélaginu Landsbjörgu og sýslumanninum á Vestfjörðum, auk minnisblaðs frá fjármála- og efnahagsráðuneytinu. Á fund nefndarinnar komu Sóley Ragnarsdóttir frá fjármála- og efnahagsráðuneyti, Vigdís Häsler frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, Gunnar Stefánsson frá Slysavarnafélaginu Landsbjörgu, Gunnar Valur Sveinsson og Þorsteinn Þorgeirsson frá Samtökum ferðaþjónustunnar, Vigdís Halldórsdóttir og Gunnar Pálsson frá Samtökum fjármálafyrirtækja. Með frumvarpinu lagt til að sérlög gildi ökutækjatryggingar og bótaábyrgð vegna tjóns af völdum ökutækja, ólíkt því sem verið hefur, en ákvæði málefnið að finna í 13. kafla gildandi umferðarlaga nr. 50 frá 1987. Ef fyrirhugað er að ný umferðarlög taki gildi og þau eldri falli brott samhliða gildistöku þess frumvarps samanber 219. þingmál á yfirstandandi þingi. Ef frestist gilditaka þeirra laga er sleginn sá varnagli í gildistöku ákvæði frumvarpsins sem hér er til umfjöllunar að 13. kafli laga nr. 50 frá 1987 falli brott við gildistöku þess. Fyrstu lagaákvæði bætur fyrir tjón af notkun bifreiða voru í lögum notkun bifreiða nr. 21 frá 1914. Þannig að nú verða ákveðin tímamót ef samþykkt verða sérlög ökutækjatryggingar árið 2019. Ekki er ætlunin að hverfa frá í meginatriðum þeim réttarreglum sem gilda vátryggingar ökutækja og bótaábyrgðar. Nokkrar breytingar verða þó á gildandi framkvæmd verði frumvarpið að lögum og vísast til þær í 3. kafla greinargerðarinnar, auk þess sem hér fer á eftir. Þær breytingar sem að nefndin leggur til eftir að hafa farið við málið með gestum að fjalla það eru þessar helstar. Það eru ábyrgðarreglur vegna dráttar ökutækis við björgunarstörf. Samkvæmt gildandi reglum umferðarlaga skal ábyrgðarmaður ökutækis sem dregur annað ökutæki vera skaðabótaskyldur vegna tjóns sem af því hlýst, samanber 2. málslið 1. málsgreinar 88. greinar umferðarlaga. Reglan er afdráttarlaus og hefur meðal annars sætt þeirri gagnrýni að vegna hennar veigri björgunaraðilar sér við að draga ökutæki við björgunarstörf. Gert er ráð fyrir að meginreglan verði enn sú sama hvað þetta varðar, samanber 1. málslið 2. málsgreinar 4. greinar, en í 2. málslið ákvæðisins er lögð til sú undantekning að ökutæki í eigu björgunarsveita Slysavarnafélagsins Landsbjargar verði undanþegin skaðabótaábyrgð þegar þau dragi önnur ökutæki í björgunarstarfi með sannanlegu samþykki eiganda eða umráðamanns ökutækisins. Nefndinni bárust þó nokkrar ábendingar að vert væri að rýmka gildissvið þessarar undanþágu þannig að hún næði ekki aðeins til Slysavarnafélagsins Landsbjargar heldur einnig til annarra viðbragðs- og björgunaraðila, svo sem slökkviliða og lögreglu. Nefndin tekur undir sjónarmið í þessa veru og leggur til breytingu á orðalagi 2. málsgreinar 4. greinar frumvarpsins í þá veru að ákvæði nái til þess þegar ökutæki er dregið af öðru ökutæki vegna björgunarstarfa enda liggi fyrir sannanlegt samþykki eiganda eða umráðamanns ökutækis. Lítur nefndin svo á að aðilar á borð við viðurkennda björgunarsveitir og opinbera viðbragðsaðila, svo sem lögreglu, slökkvilið og sjúkraflutningaaðila, sem geta þurft að tryggja vettvang vegna útbreiðslu elds eða annars viðlíka, geti fallið undir undanþáguheimild ákvæðisins. Þess ber að gæta að með þessari undanþágu er ekki ætlunin að ábyrgðaraðili ökutæki sem dregur annað ökutæki verði undanþegin almennu sakareglunni, heldur aðeins hinni hlutlægu ábyrgðarreglu sem kveðið er á í 1. málslið 2. málsgreinar 4. greinar frumvarpsins. Til að mynda er gert ráð fyrir að almennar reglur skaðabótaréttar gildi eftir sem áður tilvik þar sem tjóni er valdið af ásetningi eða stórfelldu gáleysi. Í umsögn Samtaka ferðaþjónustunnar til nefndarinnar kemur fram að sú afstaða að ætti að teljast til stórfellds gáleysis að brjóta gegn lögbundnum kröfum notkun öryggisbúnaðar, með bílbelti í ökutækjum. Og það
nefna þess sem hvatningu til þess að nota slíkan búnað, enda að það verði aukin hvatning, enda félli svo háttsemi þar með undir ákvæði 4. málsgreinar 4. greinar frumvarpsins. Við ræddum þetta og í minnisblaði til nefndarinnar bendir ráðuneyti á að breytingi þessa veru myndi koma í veg fyrir að tjónþolar fengju bætur fyrir líkamstjón eða vegna missis framfæranda ef þeir notuðu ekki bílbelti. Ráðuneyti tók ekki undir sjónarmiðum að það að nota ekki bílbelti skuli lagt að jöfnu við að keyra ölvaður eða undir áhrifum fíkniefna eða viðhafa ofsakstur, sem er þá flokkað sem stórfellt gáleysi, og nefndin tekur undir það, en telur þó vert að skoðaðar verði leiðir til að hvetja til aukinnar notkunar öryggisbúnaðar ökutækja, einkum bílbelta. En bendir á að mikilvægt er að gætt verði meðalhófs við útfærslu þeirra reglna og beinir því til ráðuneytisins að taka málið til skoðunar og móta tillögur í þessa veru í nefndarálitinu. Einnig kom fram ábending frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga hvað varðar hver eigi að vera ábyrgð tryggingafélaga á greiðslu kostnaðar eða aðkomu slökkviliða að umferðaróhöppum. Af hálfu sveitarfélaga er byggt á því sjónarmiði að ef nauðsynlegt er að veita slíka aðstoð er að fella kostnað af þeim sökum undir vátryggingu viðkomandi ökutækis eða eftir atvikum ökutækis tjónvalds. Þessi ábending var ekki sett inn í frumvarpið en eðlilegt væri að ráðuneyti tæki þessa ábendingu einnig til athugunar. Á meðal þess sem bent var á í umsögnum til nefndarinnar sem og fundum nefndarinnar málið var að hér á landi skortir úrræði til að bregðast við vanefndum eigenda eða umráðamanna ökutækja á þeirri skyldu að vátryggja ökutæki. Var meðal annars bent á að reglur vantryggingargjald hefði gefið góða raun á Norðurlöndunum. Nefndin tekur undir að brýnt sé að skoða gaumgæfilega með hvaða hætti taka mætti upp úrræði á borð við vantryggingargjald í því skyni að stemma stigu við óvátryggðum ökutækjum í umferðinni sem valda árlega háu tjóni og þar með hækkun iðgjalda hinna vátryggðu. Í minnisblaði sem nefndinni barst frá fjármála- og efnahagsráðuneyti kemur fram að í ráðuneytinu sé til skoðunar að skipa starfshóp sem hafi þetta hlutverk með höndum og beinir nefndin því til ráðuneytisins að slíkur starfshópur verði skipaður og stefnt verði að því að ráðherra leggi fram frumvarp í þessa veru á næsta löggjafarþingi. Aðrar breytingartillögur til nefndarinnar. Nefndinni var bent á að undanþáguákvæði 3. málsgreinar 4. greinar frumvarpsins þyrfti að umorða þannig að skýrt yrði að það næði til tækja sem fest væri við ökutæki óháð því hvort tæki væri dregið eins og kemur fram í upphaflegri útgáfu frumvarpsins eða hvort það væri fest á. Þannig að það er verið að benda á til dæmis snjótennur, krana og annað slíkt. Að höfðu samráði við ráðuneyti leggur nefndin til að breytingar á orðalagi ákvæðisins í þessu skyni. Bent hefur einnig verið á undanþáguákvæði 2. málsgreinar 11. greinar frumvarpsins að ökutæki sem eingöngu eru ætluð til aksturs utan vegar eða í brautum og skráð eru sem torfærutæki séu undanþegin vátryggingarskyldu og það hefði aðeins átt að ná til ábyrgðartryggingar ökutækis samanber 8. greinar frumvarpsins en ekki til slysatryggingar samanber 9. grein, enda hafi ætlunin ekki verið að falla frá gildandi reglum þetta atriði. Og nefndin leggur því til viðeigandi breytingar á 2. málsgrein 11. greinar frumvarpsins í þessu skyni. Samkvæmt 1. málsgrein 14. greinar frumvarpsins ber vátryggingafélag áfram ábyrgð á tjóni gagnvart þriðja manni sem verður þótt ábyrgðartrygging sé fallin úr gildi þar til 4 vikur eru liðnar frá því að vátryggingafélag sendi Samgöngustofu tilkynningu samkvæmt 1. málsgrein 13. greinar. Samkvæmt 2. málsgrein ákvæðisins ber vátryggingafélag ekki ábyrgð á grundvelli slysatryggingar ökumanns og eiganda samanber 9. grein eftir að tilkynning samkvæmt 1. málsgrein 13. greinar hefur verið send. Samtök fjármálafyrirtækja bentu á í umsögn sinni að sama regla ætti að gilda ef vátrygging fellur niður við innlögn skráningarmerkja til Samgöngustofu og tekur ráðuneytið í sama streng og leggur nefndin til viðeigandi breytingu á 14. grein.
Einnig bendir Fjármálaeftirlitið í sinni umsögn á að það sé óskýrt á hverjum væri endurkrafa samkvæmt 3. málslið 2. málsgreinar 19. greinar frumvarpsins, á hverjum hann geti beinst að, og nefndin leggur til orðalagsbreytingu á því ákvæði þar sem skýrt verður að vátryggingafélag sem greitt hefur bætur eftir að vátrygging var úr gildi fallin samkvæmt 14. grein eignist endurkröfu á hendur þeim sem valdið hefur tjóninu af ásetningu eða stórkostlegu gáleysi. Aðrar breytingartillögur nefndarinnar eru tæknilegs eðlis og ekki ætlað að hafa áhrif á efni frumvarpsins. Að framansögðu leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem lagðar eru fram hér í sérstöku þingskjali nr. 1137. Sú sem hér stendur, Ásgerður Gylfadóttir, framsögumaður, var fjarverandi við afgreiðslu málsins úr nefnd en ritar undir álitið samkvæmt heimild í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fastanefnda. Allir nefndarmenn eru á þessu nefndaráliti. Það eru Óli Björn Kárason formaður, Ásgerður K. Gylfadóttir framsögumaður, Þorsteinn Víglundsson, Brynjar Níelsson, Álfheiður Einarsdóttir, Bryndís Haraldsdóttir, Einar Kárason, Ólafur Þór Gunnarsson og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegi forseti, við erum að tala hér frumvarp til laga ökutækjatryggingar og einhverjar smá breytingar á þeim. Eina breytingunum sem ég er strax augun í er að í 3. lagi, eins og segir orðrétt í frumvarpinu, í 3. lagi er lögð til rýmkun á fyrningarreglum. Nú fyrnast allar kröfur á 4 árum frá lokum þess almanaksárs og kröfu hafi fékk vitneskju kröfu sína og átti þess fyrst kost á að leita fullnustu hennar. Kröfurnar fyrnast þó í síðasta lagi á 10 árum frá tjónsatburði. Í frumvarpinu er lagt til að 4 ára fyrningarfrestur eigi ekki við bætur vegna líkamstjóns heldur að þær kröfur fyrnast á 10 árum. Það er eitt að í þessu frumvarpi og umsögnum er margir taldir upp en það er enginn í sjálfu sér talin upp af þeim sem eiga að gæta hagsmuni tjónþola eða almennings í þessu, til dæmis eins og Neytendasamtökin og Félag íslenskra bifreiðaeigenda. Tortryggni mín gagnvart þessu frumvarpi er líka sú að það stendur að þrátt fyrir þessa breytingu á fyrningarreglum þá segir ekki er gert ráð fyrir að teljandi mælingum áhrifum á greiðsluskyldu vátrygginga vegna þessa tillögu. Sem sagt, það er ekki reiknað með að þessar breytingar skili tjónþolanum nokkuð skapaðan hlut. Heldur ég óttast ég eins og vanalega að þessar breytingar munu skila tryggingafélögunum betri aðkomu. Við að lenda í umferðartjóni ber tryggingafélögum skylda þess að leggja peninga í bótasjóð, svokallaðan vátryggingaskuld, á kennitölu viðkomandi tjónþola og síðan hefst stríðið það að fá bætur. Því miður er staðreyndin sú að það skiptir engu máli hvort að viðkomandi er tryggður í einu sem ökumaður eða tvítryggður sem í 100% rétti. Það virðist alltaf vera tryggingafélagið sem hefur völdin og því er líka svolítið eiginlega að mörgu leyti fyndið þegar maður les það að tryggingafélag hefur sama rétt og sökunautur sjálfur á því að koma vörnum í skaðabótamáli. Að það sé sami réttur tjónþola og tryggingafélagsins
stenst ekki. Það er aldrei nokkuð tímann sambærilegt. Tryggingafélög með alla sína fjármuni og lögfræðinga hefur alltaf yfirburði. Og sérstaklega líka þegar ríkið sér til þess að einstaklingar fá ekki gjafsókn. Þeir fá ekki gjafsókn til að berjast við tryggingafélögin. Og það virðist vera sama hvað yfirleitt reynt að það eiginlega svo til vonlaust að fá gjafsókn í dag. Og án gjafsóknar, eftir kannski 2, 3, 4 ár við að berjast við að ná heilsu eftir að hafa farið illa út úr umferðarslysum, þá fjárhagurinn farinn. Og hjá flestum venjulegu fólki. En þar af leiðandi segir það okkur að þetta svona skaðabótamál og bótaréttur eiginlega ekki fyrir venjulegt fólk, heldur bara fyrir þá sem hafa efni á því að leggja út þeim kostnaði til þess að berjast við tryggingafélögin. Síðan annað í þessu sem líka skrítið og það aðgangur tryggingafélaganna. Þau virðast hafa ótakmarkaðan aðgang að sjúkraupplýsingum og virðast geta verið með lækna á sínu vegum sem geta gengið að sjúkraupplýsingum án þess að biðja það skriflega, án þess að kvitta fyrir þeim og nýta þeir síðan í þeim tilgangi að klekkja á tjónþola. Og síðan þetta alveg með ólíkindum að maður geti lesið í gögnum frá tryggingafélagi að það sem hreinlega verið að segja ranga hluti. Til dæmis eins og að færa viðkomandi úr eigin bíl yfir í annan bíl til að búa til lágorkuáverka. Og þegar bent á að þetta hafi ekki staðist, þá segja þeir að það skiptir bara engu máli hvort þetta var lágorkuáverka eða háorkuáverka. Það bara það sem tryggingafélag segir, það það eina sem skiptir máli. Það til dæmis líka með bílbelti sem var rætt að það var eiginlega verið að setja það í sama hóp á þá sem aka undir ölvun eða eiturlyfjum og meðalhófið eigi að gæta þar. Tryggingafélögin fara ekki eftir meðalhófi. Tryggingafélögin fara eftir því hvernig þeir geta komist hjá því að borga. Og þau munu gera allt sem þau geta til að sjá til þess að borga sem minnst og helst ekki neitt. Og við gleymum oft í þessu umræðu bæði tryggingamál og skaðabótamál í ökumannatryggingum að það líka kostnaðurinn sem viðkomandi verður fyrir vegna sjúkraþjálfunar, læknis og yfirleitt situr fólk uppi með þennan kostnað óbættan þó það eigi fullan rétt á að fá hann greiddan. Vegna þess að það virðist líka vera gjörsamlega miðað við þetta sem þeir segja að fyrning á líkamstjóni sé ekki fyrir eftir 10 ár, það breytir engu. Þegar maður lendir í því að fyrningarreglurnar eru þannig að það er bara geðþóttarákvörðun ákveðinna lækna sem eru valdir oftast af tryggingafélögunum og fólki stillt við vegg. Annaðhvort tekurðu smánarbæturnar eða fær bara ekki neitt. Og það þetta alveg með ólíkindum líka að kostnaður til dæmis vegna sjúkrahúss sem gífurlegur kostnaður út af umferðarslysum og þetta kostnaður sem lendur á samfélaginu, ekki tryggingafélag og samt bólna út bótasjóður og átryggingargjöld tryggingafélaga milljörðum. Og við vitum einn svona sjóð sem hvarf út í hruninu. Hann endaði einhver sem luxusíbúð í einhvers staðar í Kína, kom aftur tilbaka og endaði sem veð í sundlauginni í Álftanesi. Og þessi bótasjóður aldrei gerður upp. Það ekkert í lögum á Íslandi sem gerir skylda tryggingafélaga til að
gera bótasjóðinn upp. Í Evrópu er þetta gert upp sennilega á, eftir því sem mér skildist, á 4 til 10 ára fresti. Og þetta er aðal gróðarlind tryggingafélaga. Þessi bótasjóður er það sem þeir ávaxta og þeir fá að græða á. Því meira sem þeir geta bætt inn í bótasjóðuna, því meira græða þeir. Og þess vegna er þetta líka veldur það að þeir hugsa með sér, ok, fáum allt inn í bótasjóðuna en greiðum ekkert út. Og ég er búinn að vera að berjast við tryggingafélögin undanfarin áratugi og ég hef ekki hitt einn einasta, samt að ég hitt 100 eða ekki, ég vil fara að nálgast 1000 einstaklinga sem hafa lent í umferðarslysum, kynnt með þeirra mál, að ég hef ekki hitt einasta sem hefur verið ánægður með þær bætur sem hann hefur fengið. Og þess vegna segir maður það að það er eiginlega að við verðum og við eigum að sjá til þess að ef við erum að annað borð að vera með skaðabótalög og vera með bætur og vera með það, þannig að fólk sé tryggt og það borgi sína tryggingar og á réttabótum, að það þarf að tryggja það einhvern veginn að þau fái það. Og til þess verðum við líka, og ríkið, stjórnin og allir að sjá til þess að þeir einstaklingar sem fjárhagslega get ekki barið sig tryggingafélagi, að þeir fái gjafsókn. Tryggja það. Og ég segi það þarf að vera í hreint og beint sett í lög. Bara lög. Og það er hægt að nýta þessa bótasjóða hluta á þeim í það. Að sjá til þess, bara í lögum, að það sé skýrt að viðkomandi tjónþoli, hann geti fengið gjafsókn, hann geti beðið dómskattamætsmenn, hann geti beðið réttláta meðferð. Meðan við höfum það ekki inn í þessum málum, þá erum við alltaf að brjóta þeim lítum á hans. Vegna þess að við vitum það og það er bara sparind. Venjulegt fólk getur ekki bara við tryggingafélög sem er með lögfræðing á sínum snærum í kippum og getur borgað hvað sem er. Og það er alveg ömurlegt til þess að vita að maður skuli geta lent í því að það sé hægt að taka sjúkraskrána, falsa það og maður kærir þetta. Maður kærir það til persónuverndar og maður vinnur málið. Vegna þess að það kemur skýrt fram í lögum að það þarf undirskrift mína til þess að fá mína persónulegar upplýsingar úr sjúkraskrá. Það var ekki gert. Til þess að ég fengi samkvæmlega sömu upplýsingar og trúnaðarlæknir tryggingafélags þá þurfti ég að setja sína skilríki. Ég þurfti að biðja skriflega að fá afrit af þessu sem hann var að vitna í. Ég þurfti að bíða í viku eftir því. Ég þurfti að koma og sýna aftur skilríki og kvitta fyrir. Þetta gat viðkomandi læknir rölt úr sinni skrifstofu í Orkuhúsinu yfir á Bæklunardeild Landspítalans, prenta þetta út, nota þetta án þess að nokkur biðja nokkur, hvorki komin í prestum. Persónan sagði þetta fyrir ólöglegt. Hvað gerði viðkomandi? Jú, hann kærði mig og persónu til héraðsdóms. Hvað sagði héraðsdómur? Jú, þetta er ólöglegt. Málið fór síðan til Hæstaréttar. Þar endaði málið á þeirri undarlegu fyrirbæri að það liggur við að Hæstaréttar hefur sagt þetta er í lagi í þetta sinn. Einhvern veginn tókst Hæstaréttar að segja það að því ég hafði skrifað upp á umboð fyrir lögmann minn að gæta hagsmuna mína, þá hefði ég afsalað mér rétt verndun persónuupplýsinga í sjúkraskrá. Og meðan þessi dómur Hæstaréttar er í gildi, þá segi ég bara, Guð hjálpi okkur. Vegna þess að líka annað í þessu málum sem er mjög alvarlegt í gagnvart svona sjúkraskrám er það að þær eru galopnar í dómsmálum. Þar eru mjög viðkvæmar persónuupplýsingar gjörsamlega opnar og fyrir öllum með nafni og kennitölu, heimilisfangi. Og það hlýtur að segja okkur eitthvað að það er meira en lítið að í okkar samfélagi ef við ætlum að hafa hlutina svona. Og
einhvern veginn hef ég það á tilfinningunni að þetta frumvarp, miðað við það sem er verið að gera þarna, að það sé eins og vanlega verið að gera eitthvað fyrir tryggingafélögin. Og þau munu geta nýtt sér þetta á einhvern hátt og þannig komist hjá því að borga það sem þeir eiga að borga löglega miðað við það sem lögin ætti að vera, en því miður, það virðist alltaf vera hægt að einhvern veginn komast fram hjá þeim. Og í eitt í 6. lið segir: lækka má eða fella niður bætur fyrir líkamstjón eða vegna missi framfæranda ef sem sá varð fyrir tjóni eða lést var meðvaldur að tjóni ef ásetning eða stórkostlegu gáleysi. Einnig má lækka eða fella niður bætur vegna tjóns á munum ef tjónþoli var meðvaldur að því að ásetningi eða gáleysi. Auðvitað munu tryggingafélögin nýta sér svona. Þau munu gera allt sem þau geta til þess að benda á það að þetta sé bara einhverju gáleysi á viðkomandi. Og ég hef séð hvernig þeir ganga þannig að það er auðvitað að það snýst oft við í þessu tryggingamálum sönnunarbyrði. Í stað fyrir að þú átt að þeir eru að sanna það að viðkomandi hafi eitthvað gert af sér, þá þarfst þú að fara að sanna sakleysið þitt. Og það hlýtur einhvern tímann, ég vona að verði einhvern tímann þannig að við búum til lög og við förum í endurskoðun á lögum ökutækjatryggingar, skaðabótalögum og lögum þau þannig til að almenningur, venjulegt fólk sem borgar sínar tryggingar, ekur út í umferðinni, er bæði tryggt sem ökumenn og líka tryggt eða verður fyrir tjóni í 100% rétti. Og það virðist ekki skipta neinu máli. Í öllum þeim 3 árekstrum sem ég hef lent í var ég 100% rétti. Það var ekki á bifreiðina mína. En hef ég fengið bætur? Nei. Er ég í skuld? Hef ég tapað á þessu? Já. Alveg stúlla. Og það er það furðulegasta í þessu að það er alveg sama hvað maður gerir. Að með þess að málið geta fyrnst á sama tíma byrjaði að fyrnast þegar þú ert í læknismeðferð. Hvernig í ósköpunum getur eitthvað byrjað að fyrnast þegar viðkomandi er ekki eins og grófur sárasna? En það er hægt. Þetta er gert. Svona vinnaður. Og það er alveg ömurlegt til þess að vita að við skulum vera með þannig kerfi að það sé sett upp að þeir sem eru veikir, þeir sem eru slasaðir, þeir sem geta eiginlega ekki varið sig, þeir geta ekki fengið sér lögfræðing að þeir fá ekki gjafsókn frá ríkinu. Þeir geta ekki fengið bætur að þeir fá ekki gjafsókn frá ríkinu. Þeir geta ekki barist í tryggingafélögin að þeir fá ekki gjafsókn frá ríkinu. Og þeir eiga engan, þeir eru búin að missa allt. Fjárhagslega geta hann farin og ríkið segir nei, tryggingafélagið brosa út í annað, bótasjóðirnir bólna út og hvert skyldu við fara næst? Tortóla. Ég meina við hljótum að hugsa það vegna þess að ég man að Pétur Blöndal heitinn einhvern tímann talaði bótasjóðina og vátryggingaskuldina sem fé án hirðis. Það hlýtur líka að vera stórfurðulegt að ég gerði fyrirspurn það hvað væri á kennitölu minni í vátryggingaskuld eða bótasjóði VÍS, hvort það væri 100, 200, 300 milljónir. En þetta er á minni kennitölu en ég fæ ekki þessar upplýsingar. En á sama tíma þetta læknir þeirra hættin í mína sjúkraskrá án þess að nokkur stoppa hana. Og þetta sýnir að við erum langt frá því að hafa þessi mál í lagi.
Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Útbýtt er á fundinum ríkisstofnanir og hlutafélög í eigu ríkisins. Fyrirspurn flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson. Þingskjal 1179. Áskrift af dagblöðum, tímaritum og öðrum miðlum. Skriflegt svar forseti. Þingskjal 1180. Viðgerð á jarðvegsrofi vegna utanvegaakstur utan þjóðgarða. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson og fleiri. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.